malah ada lima mas kok. Berikut ini. Sweet Arpi! Anjir snjóbolti! Look, I am a robot. Now Windrunner attack. Witchdotterinn að slátra þetta Ultrakill. Það er að prófa sokk upp í okkur hérna sko. Góðan daginn, kæru landsmenn. Það er ég, Fjörulalli og minn ástkæri vinur Alli Ö sem komum til ykkur í beinni hérna á Kópavoginum. Góðan daginn. Þar sem við erum að heldur betur að fara í alvöru station útsendingu af Kraftfélagdeildinni 5 í Dota 2. Við ætlum að byrja á seríu sem er tiebreaker frá groupstagein okkar til að útkljá hver vinnur groupstage, þá þar munum mætast hlutverkasetur og rafíþróttafélagi meira. Þetta var æsi spennandi groupstage þar sem að rafíþróttafélagið byrjaði svona aðeins rólega en eru komnir heldur betur á stað. Það er eiginlega bara Rím 21 Prime mætt aftur í svona seinustu 3-4 seríum mótsins. Gamla góða. Þannig að þetta stefnir í hörku seríu. Og síðan í kjölfari á því munum við spila móti TSR, liði sem að tapar tiebreakernum og lendir þau öðru sæti úr group stage. Þannig að þá eru Brum og félagar sem taka móti þeim. Já. Það er undanúrslitað leikur sem að útkljár annað sætið í final sem verður spilað næstu helgi. Þetta er mikið undir og það er spennandi. mikið undir sko. Það vilja allir auðvitað komast á toppinn. Einmitt. Og hérna sjáum við hérna tréð og við erum að fara að spila hérna fyrir þess að hérna first place groups, second place groups. Þannig að við sjáum að second place groups er þá það sem við tapar tiebreakerum, spila við TSR. Já. Og first place groups var hérna bæ og spila við AHI þá seinni í vikunni. Og það eru upp á sæti í finals. Og það er ekki bara spurning hvort við vindum okkur í draftið. Já. Við myndum sjáum það þetta hérna inn. Hlutverkasetri bannar Lifestealer, Beastmaster, Rím bannar Ringmaster, Marci og Tusk. Þetta eru verið að fókusa svolítið Crazy Leprechaun hérna í sem fyrstu opnunarbönnum hjá rafíþróttafélaginu. Hlutverkasetri strax fara að dífa sér aðeins ofan í reserve-tíman fyrir þetta first phase bans. Já, eitthvað verið að hugsa sér til. Já, taka út Shadowfiend. Þannig að ekki meta hetja. Ég fekk aðeins að finna fyrir nörfhamrunum í seinasta patsi en þetta er greinilega eitthvað sem að rafíþróttafélagið er ennþá að stóla á. Þetta geta að flexa þessu. Atli Icefog getur spilað þetta mitt og Consequence er búin að spila flottan carry á Shadowfiend. Þeir fá eitt banni viðbót áður en að Rím tekur first pick hetjuna. Og það er Slark. Já. Ok, þeir skilja eftir allar support hetjunar fyrir það annarkvort Keistlu eða Moislu en það er tekinn bara Alchemist. Það er ekki lengi hugsað það einu sinni. Nei. Það var bara spurning hver er að spila þennan Alchemist. Já, það er nú alla líkur að Consequence að vera að spila þetta sem carry. Já. Þar sem að þetta er bara með sterkari carry-hetjum í dag en hann líka spilaður og svolítið skemmtilegan hátt sko. Hann er oft tekinn sem svona, þú veist, carry sem að buffa liðið sitt. Er að bilda bara Radiance, Soul Ring og síðan bara er hann að gifta Axe. Já, ég hef verið að fá svona Arca í lið með mér seinustu leiki þar sem þeir gera bara eitt markmið og það er að gefa öllum Axe. Já. Þú veist, þetta getur verið sjúklega sterkt timing og parar honum upp með einhverju góðri hetju sem er með mjög sterkt dagstiming. Já. Eins og á middinu eða jafnvel offline sko. Þeir svara með Ringmaster. Nei, Grimstroke. Já, sorry. Grimstroke. Banna Doom, hann er búinn að vera sterkur líka nýlega. Já, einmitt Doom bannar. Þeir náttúrulega sjá hennan Grimstroke, þeir vilja ekki fá tvöfalt Doom með Fatal Bond, mann ekki hvernig spælinn heitir, ultíinu hjá Grimm. Og Rikki hent út. Uppbólskarriðið þinn, þú farið ekki að sjá hann í dag. Er einhver
Ingmundur er búinn að vera að spila svolítið Rikki nefnilega sko, Já, og búinn að vera að gera mjög góða hluti á honum. Núna fá þeir bætt bann í viðbót til hlutverkasetrinu. Kannski bann eitthvað sterkan axkvor sem að þessi alkemist gæti enablað. Það verður að hugsa vel bönnin hérna á hlutverkasetrinu. Vil ég ekki hleypa ykkur óvart í gegn? það er engin sensarteknir hér sko. Nei. Banna Pango, Pitch Specter. Sko, hann Bergur er búinn að vera að spila þetta svolítið offlane líka. Já, Þú veist, og Yngvi getur náttúrulega að spila þetta carry, en mér finnst mjög líklegt að þetta sé bara locked in offlane Specter second pick. alvöru mæting. Já, eins furðulegt og það er, þá held ég að það sé málið. Það hefur verið að virka. Já, ég held hann að við unnið hann og hann alveg bara fullt að leikjum í röð á henni. Það hefði verið með hérna heila græna síðu í historíun á sér ef við hefðum ekki griffað einn Olbek-leik fyrir honum. Það var viljandi gert. Já, við skulum ekki hleyfa honum að komast upp með græna síðu, sko. Það eru Pegasus. Já, Sús, svona pínu opið second pick. Sýnu skrítið fyrir rím fyrst mér að second picka Sús. Hvað? Þetta er náttúrulega hlýtur að geta verið eitthvað flex á milli hérna Keislu og Fjarkanum og Icefog mid. Já. Vil ég halda því í opnu? Snemma myndi maður ekki hallast að hann sé að hugsa hann sem support. Jó, þú veist, já, hún síðan náttúrulega sést bara hvernig matchupi mid er. Þetta er líka mjög sterk hetja til að fá Axe. Þetta er hetja sem að rössar Axe og þú veist, það eru hetjurnar sem að fíla að spila með Alchemist. En síðan hef ég líka séð Róbert bara spila hann Alchemist bara á gamla mátan sko, verið ekkert að gefa neitt Axe fyrir en bara mikið seinna. Mjög seint í leiknum sko. Já. Og þetta er svona akkurat príma hetja fyrir hann, þú veist, hann spilar mjög flottan carry finnst mér þegar hann er að spila eitthvað svona team enabling carry. Já. Þetta er eiginlega svona okkar eigin Stiratio on consequence sko. Tekur mikið pláss á mappinu og hérna spila svolítið aktíft. Spurning hvað við para upp með þessum Sús hérna. Þarna kemur eitthvað. Klokk, það er Íslandsklukkan. Íslandsklukkan. Göttaðist að hetja leiksins í dag held ég. En ég held að Moisla sé alltaf til í að spila hann sama á hvaða stað hann er í metanu sko. Já, hvernig var hann að koma út í patchinu? Hann kom bara mjög illa út úr þessum patchi, hann var alltaf með 3 faseta og það var með einn mjög góðan sem voru hérna koksarnir og einn fínan sem var hann gætt hookshotta allies og gefið þeim buffs og skjöld og eitthvað. Síðan var hann með svona meme facet sem hann gætt borða chainmail. Já, og þau eru búin að gefa honum chainmail. Hann fekk chainmail facetin sko, það var það sem hann hélt og hann er aftur komið með litlu gömlu koksana. Hann getur samt lamið á sko eins og hann gætt með hinn facetin, hann fekk helmingin af því. Ég spilaði sko eitt Clockwork í gær eða fyrradag og hann var slétt ömurlegur fannst mér sko. En það er spurning sko hvort að ég sé að griffa honum í einhverjum Olbek-leik eða Moisla sem er með hérna 18.000 miljón Clockwork-leiki sé að spila hann í official þá hugsa að sé aðeins meiri hugsun á bak við það. Það er Rubik. Já. Þetta er mjög sterk hetja fyrir Harrison Solo. Hann er alveg sjúklega góður á þessu Rubik. Já. Þú veist, svo sem ekkert einhverju sturlaðir spellar til að stela eitthvað þú veist strax, en Rubik er bara þannig stað í dag, hann er það sterkur að þú veist, þú getur eiginlega pikkað hann í svona næstu hvaða leik sem er sko. Já. Þarft ekkert að sjá eitthvað Jakiro og Underlord Enigma eitthvað, þú veist, og vera hardfókus á að stela einhverjum einum spell. Taka Línu líka, hún er mjög Já, Lína er heldur sterk og þetta er líka góð hetja fyrir hlutverkasetri. Þeir eru að flex henni mitt og carry. Bæði Ingmundur og P eru mjög flottir á Línu og báðir búin að spila hann að slatta í mótinu. Þetta er nú örugglega bara eina af mest spiluðustu hetjunum hjá hlutverkasetrinu. En það er sama, hún var tekin sko, hann var náttúrulega með hann að hann fekk max stakka á Færisól þegar hann ultaði, var facet sem hún var með sko, sem hún er ekki með lengur. Þannig að hann er kannski aðeins minna viable carry en hún er samt helviti góð sko. Fá Lækan í sig. Svara með Lækan, já, Trömm í Lækan. Trömm er búin að vera að gera mjög góða hluti á þessum Lækan. Hann spilaði hann einmitt í hérna seinustu seríu í Kraftilega-deildinni og var bara helviti svesan á honum sko.
Það hafi verið á móti óhreifnökunum. Banna nöku. Mitt. Við erum búin að spila þá svolítið carry líka, þannig að þeim grunar að þessi lína sé bara að fara mitt. Það er að banna carry hetjur hérna hjá Rím. Pínu skrítin að lesa í þessu dröft, sko, þú veist, hlutverkasetrið með 3 ranged squishy hetjur og spec. Þú veist, maður samt þarf að hugsa þessa spektur svolítið öðruvísi þar sem þetta er eitthvað offlane, kaupa örn, vessel, eitthvað, þú veist, heldur en eitthvað ógeðslega hægur carry. Ok, henda út Void Spirit. Vil ég ekki, þannig að þeim grunnar að hérna súsinn sé bara fjarki. Já. Sem að ég held að sé nú öllu líklara, þessi súslækan að fara á offlaneið. Jæja, hvað kemur? Það er að klára tíma sem bara. Nei, Meebo. Það er Meebo. Já. Þetta er einmitt líka sterk hetja fyrir hlutverkasetrið. Bæði P og Ingbundur eru búin að spila Meebo mikið og hann var alveg skuggalega brotinn hetja í seinasta byrjun. Í hérna B-patsinum. Og hann er náttúrulega var alveg sleginn vel niður, hann er samt helvíti sterkur, sko. Banna Puck. Banna Puck, já. Nú er last pickið á mid sennilega á Rím nema þeir ætla að setja Icefog á súsinn. Og þeir eru náttúrulega ekki, geta ennþá flexað þessari línu, sko, þannig að þeir þurfa að fara að valja í það að hérna að pikka eitthvað sem er störla gott lane matchup inn í línu og síðan setja það bara línu carry og counterpicka móti fyrir millinni, þannig að kannski bara fínt að pikka eitthvað solid hetju fyrir leikinn hérna á Rím. Maður sér einmitt, það er ekki ennþá komin þessi Aghanims hetja ef þessi sússi fjarki. En eins og við vorum að tala um aðan, þá þarf það ekkert, það er alveg hægt að spila en Alchemist bara, þú veist, traditional gamla skólan. Ég hef satt miklu meira gaman að því þegar það verða að carryin sé bara að gefa Axe. Og það er líka sjúklega sterkt, hann fær bara mjög mikið GPM, þetta er eiginlega eins og kaupa Midas að gefa Axe. Til þetta momentum-based líka, ef hann á gott lane og liðið á góðan leik, þá getur hann farið í það að gefa bara allum Axe strax í staði fyrir að bara nóg líka, bara þú veist, ef að Icefog er eiga góðan leik á middinu og fær síðan bara Axe í fangið á, þú veist, ég veit ekki, 18 mínútum eða eitthvað svoleiðis. Hvað ætlaði bara að klára tíma? Hörru, Wraith King. Ok, áhugavert. Þetta er nú búið að stokka heldur betur í spilunum. Þetta er þá sennilega support, Alchemist, Súsmid. Þannig að hann er að fara rössa bara Axe fyrir alla og já, en hann er alltaf helviti lengi að því kallinn. Tiny. Ok, einmitt. Já, sænt. Þetta er þá líklega Tiny carry, já, Ingbundur tekur Tiny inn. Hann er búinn að vera að skríða svolítið inn í mettan aftur, sko, þessi Tiny. Ok, og þetta er þá, nei, þetta er Alchemist mid, einmitt. Já. Já, þetta er heldur draftinu bara alveg opnu. Þú veist, þeir sennilega vita ekkert alveg í hver er frá leinumóti, samt. Alchemist inn í línu, það hljóma nú eins og ágætis lein fyrir línuna, sko. Já. Þá er þessi Alchemist ekki að fara rössa og gefa Axe. Já, ekki nema hann eigi alltaf sjúkan leik, en ég held að sé líka bara engin Axe í þessum leik sem er eitthvað vörð þetta að fara að gefa, sko. Þú veist, það er Læk hann kannski svo hann getur bitið Alchemistinn sjálfur. Já, gefið honum Axe þannig að hann getur orðið úlfur. Já. Snillt. Verða svona ógeðslega pirrað þegar hann býtur bara Wraith King. Síðan er spurningin, þetta er svona pínu svona líka stokkar upp þessi offlane Spectre. Þú veist, þetta er svona erfitt að lesa í styrkleika draftana þegar sem að þetta eru svona pínu skrýtnar hetjur, sko. Já. Sem að menn er að spila. Þeir þurfa held ég að vera svolítið duglegir í að nýta ulti hjá henni. Já. Smá svona signature Harrison Solo Rubik. Holy Sus. Já. Freyki búinn að spila helviti mikið á Sus. Við erum ekki séð hann mikið á þessari hetju. Getur mjútað þig, sko, bara svona vinnulega áminning.
Allir mjög hólsum og sætir hérna, tippa hvern annan og good luck have fun og spurning hvernig það endist hérna inn í seinni hluta seríunnar þegar það er búið að spila þess. Skáta hann út hérna á lækanúlfinu með sjá Spectre og Tiny og Busta kallinn. Já, búið Busta kallinn. P.P. Þetta eru hrikalegar myndir. God damn! Strákarnir eru búin að vera duglegir hlutverkasetrun að uppdata hérna prónöfnin sko. Já. Og komin nýjir hérna punktu sponsor og Ingbundur komið hlutóf fyrir framann og meira svona sko. Ancestor maður, heyrir illa. Verðist ekki að ætla að verða neitt hamagangur hérna fyrir eitthvað first plot fyrir runes. Nei. Þeir ætla bara að treyta, þetta er þetta rosalega mynd hjá Ingmundi sko. Og Crazy Leprechaun líka, bræðurnir helviti flottir. Pröfum ég bara að spila Úlfinn sko, hann er ekkert að spila heitinu sína. Nei. Það er náð 3. Bú. Strax komið 3 bounty á rím. Spotta engin wards heldur hjá hver öðrum á mid sko, þannig að það fær sennilega að standa aðeins uppi opsvætin þar. Nú voru gaman að sjá hvað þetta mid fer fyrir Alchemist. Já, einmitt. Hann ætti nú að geta refsað honum á línu, finnst mér. Ekki það að ég sé neitt sérfræðingur hérna línu Alchemist matchupið á millinu. Nei, Shoutout á klubbinn maður. hvílíkur fáni. Icefog að vinna sér inn biased kast hérna. Setja inn Meme Clubs bannerinn. Sjá hérna Flying er að fara í Örn Blade Mail síndist mér. Hann var búinn að queue upp hérna itemum. Það er hérna signature offline buildið. Þetta er náttúrulega gæði sem elskar að kaupa Blade Mail. Blade Mail er ekkert smá skemmtilegur item sko. Já, það er skemmtilegur sko. Við líka færð helviti mikinn armor úr núna eftir að það var skipt úr chainmailinu fyrir þarna nýja armor itemið. En það kostar aðeins meira. Nýja fína armor item. Já, nýja fína. Fullt af nýjum itemum, spurning hvort einhver vilji fara í Cruella's Crocier í þessum leik. Ég veit ekki hvort þetta sé góður Cruella's Crocier leikur. Þetta verður að góða. Moislan er viti lág, en Flying er í fjötrónum í búrinu. Ekkert mana. Ekkert líf heldur sko. Það er nú skárra fyrir Moisluna að vera resourceless heldur en offlanerinn. Þannig að hann fer sennilega að skelli það endi úr þessu treyti. Alchemistinn er að eiga svolítið erfitt. Já, einmitt. Maður sér að hérna P er að baka hann svolítið bæði í resource managementi og bara last hitum. Hann er með helmingi fleiri last hit og 60 næ. Þetta er rosa röff að vera ykkur feitu meilekall eitthvað á móti línu sko. Ég held að þetta verður svolítið one-sided lane allavega. Já. Til að byrja með sko. Já. Ekki mikið sem Alchemist er að fara að gera. Þeir hlupu inn í þetta vísvitandi. Þeir gáttu nú sennilega að lesa það að Tiny væri carry og línan væri mid þegar þeir settu Icefog á Alchemistinn. En það er svo sem ekkert endilega frábært að vera með einhvern Alchemist fjarka og súsmið. Það er eitthvað verið að lemja botlinn. Crazy Leprechaun first plotter á súsinu mitt. Það hefur verið eitthvað hérna fight í kringum laukinn, vildu báði fá Lotus Flowerið. Það eru úlfar að urdan býta hann hérna. Ætti nú að sleppa. Já, sleppum við skrekkinn. Hvernig eru lanesinn að fara hérna í farmi? Þetta er nú bara nokkuð even á sætlinunum sko, en línan er alveg að sko bakar í lasthitum. Já, þetta er bara 20 gráður í 45 mínútur bakan sko. Hann er bara komin hérna
Kannski full gróft. Nei, full gróft. Hann er bara inn. Hann er bara inn. Meira svona. Erðu? Vá, Moisla mín, Þetta voru sko. hrikalegir Ok, koll. hann nær samt alkemistunum og fær XP-ið. Force rotation og deyr síðan. Þetta er bara helviti fínt fyrir línuna, held ég. En Flying er að falla hérna með hann á Signature Offlane Spectre. Vá. Menn eru strax hættir að vera vinnir, sko. Það tók ekki langa tíma. Þeir verður að vera að ná. Nei. Það er svolítið búin með spellana. Trummi er að falla helviti lágt. En þeir eru ekki með nóg til að drepa hann. Rétt sleppur. Rétt sleppur með skrækinn. Þeir eru mjög lágir báðir hérna. Keislan er að klartíða sig upp. Trummi er nú ekki með neitt regen. Lítið að vera að fá á hverjörnum. Eitthvað að veita þetta topp. Tipp tilbaka. Nei, vá, hann er ekki að drepa hann. Nei. Blá. Moisla mætti með batteri og svolítið að skemma gamanið fyrir hlutverkasetrinu. Komið örn á Spectre. Gæti hjálpað eitthvað lítið. Já. Gengur bot. Það er... Vilking er low. Næ, hann er að regen þessu. Já, hann er með regen. Þeir eru sannlega bara að fara að drepa Rubikinn hérna. Hann getur þetta næja sér. Nei, hann snarri ekki þetta næja sér. Konsekvens, annað kill á leiðinu. Svo fleimaðir. Svo fleimaðir, sko. Kísi mjá mjá, kísi mjá mjá mjá. En maður sér einmitt hérna að það er... 10.34 munurinn á last-hitum hérna, sko. Já, Alchemist með 10 last-hit. Það er reyndar galið, sko. Hrannar hefur komið leið á því hvað eru búin að gera mikið grín af honum hérna fyrir lane útkomur í þessu móti. Hann er búin að vera hingað til með pínu hérna, lose lane win game mentality sem er sennilega því hann er búin að spila of mikið með okkur. Já, það hefur sína. En núna ætlar hann að stefna í win lane win game. Það er alveg djúka sig þarna, sko. Já, tekinn. Alchemist level 4, sko. Þannig bara jafnfarmaður og Rubik. Gæti verið. Já, náður í stönnið. Já, þeir... Deindauður sús. Það blokkar. Þetta hann hlýtur að fatta þetta. En Crazy Leprechaun er samt helviti lágur. Hann var með Verifier. Það er stikk eða eitthvað. Snuðut. Já, með stikk. Ok, sideline-in eru helviti jöfnum, það er smá mitti. Hann er að búa til stakka fyrir sig. Já, og hann er líka að pleysa Meme Clubs bannernum. Já, hann er með eitthvað plan, sko. Já, hann veit hvað hann er að gera, sko. Við vistum Rúns að spóna hérna og meðan að P ætlar að fara undir bara tier 17 að dæfa þennan Alchemist. Alchemist kallar út liðið sitt að dæfa mig. En það er allir í með Airpods, þeir ringin í þeim. Spottaði hann stökkin? Ég held hann hafi ekki spottað stakkana, sko, en hann gæti nú samt bara, þú veist, lesið það vera að pinga stakkana. Það er pínu augljós hvað hann sé að gera. Já. Það sem hann er alltaf að hverfa hérna af og til inn í woods. Þetta er Consequence. Þeir eru komin í level 6. Skelli hlægjandi hérna þegar að H-Solo fer eitthvað að drepa hann. Þetta er Spectre-inn og ekki með mikið lífi á hann. Hann náði, hvort að línan hafi ekki náði að klera bara þess að hann tók allt og sér. Já, maður sér 61 last-hit og 8 mínútum. Hann er 42 last-hitum á undan, sko. Já, það er þetta diabolical, sko. Ok, þannig sleppur hérna Rubikinn líka einhvern veginn. Ég sá nú að Crazy Leprechaun TP-að þetta inn og hjálpaði vinni sínum. Drummy.concept artist. Veit ekki alveg, hérna, jókið þar. P saman sem Magney, veit ekki heldur og jókið þar. Finnst ég svolítið skilin út undan hérna. Já, ekki búið að bjóða okkur í gríni. Nei. Þetta geti verið... Það komið hont á Spectre líka.
Það Clockwork að koma hérna bakvið á sko. En það heldur ekkert ulti á Wraith-Kingnum. Crazy Leprechaun kemur hérna inn og þeir fella Wraith-Kinginn. Og Spectre deyr líka. Hann nær að keilukúlan með Coxonum. Ekki gott fyrir greið Spectre sko. Nei. Og hann líka... Ég veit ekki alveg hvernig þetta virkar með sko innneiti hjá Wraith-King af því að hann, fer í Wraith-form og deyr síðan og Spectre deyra með hann í Wraith-forminu hvort að Spectre fái XP-ð fyrir killið eða ekki. Ég held ekki sko. Ég held að hann þurfa að vera þegar Wraith-formið endar. Ég held að þá prokki XP-ð. Það enda góð pæling. Það sennilega ekki frábært fyrir Spectre þar sem að hann að hanga í þessu Wraith-formu meðan hún deyr. Þetta hljómar eins og verkefni fyrir Snorra að finna út úr. Já, hann sennilega veit þetta bara. Já. Eða klukkan mér stæla. Já, hann að gýra sig upp eitthvað eða... Fyrir hann bara... Skelur henn að stökkum frekar. Já. Þeim grunar nú einhvað, þeir að kasta spellum hérna inn. Honda. Elska að kasta spell. Ættu nú að ná klukkunni hérna. Já. Hann að TPa inn á Tiny, það hjálpar hann með þetta en klukkan labbar samt niður en hann nær aflensin á hana. Hann að falla lægra. Dragonsleifi missar og hann með Cox, nei ok, Laguna Blade, kill secured. Ok, þeir smóka hérna á Hlutó. Vilja make eitthvað moves. Þeir að mofa top, það ekki ennþá... Jú, það var að detta inn ultið á Wraith-King, þannig að hann helviti strempin kill. Sérstaklega með turnin svona healthy og uppi. Getur þetta góð mæting frá rýmiðurinn eitthvað að finna hann. Krota alls konar skissur, mappið. Grætti þetta var Moislan, Manju, Moisla, krota mappið. Það svona... Fílíkir stakkar, hann stakkar aftur. Já. Hann alkemistinn hefði helviti gott að því að pikka þetta upp, sko. Og maður sér að hann með hérna 42 lastist, þetta samt sennilega allt neutral creep sko, þannig að maður veit ekki alveg... Spurning hver... Það liggur í networkinu því... Það sem að sætti nú að vera búið að hjálpa honum eitthvað. Já, en þú veist... Alkemist ætti nú yfirleitt á trónu á toppnum sko, ef hann gerir það ekki þá það helvíti röff. Maður sér að línan hérna 1500 gull yfir honum, það ekki frábært þegar það alkemist sko, það eitthvað sé 1500 gull yfir, en þetta helvíti stórt kill. Pikka upp línuröðina og spurning hvort þið fá einhvað í staðinn, mér sýnist ekki. Þeir að reyna að mæta hérna og pikka upp einhverja skaðabætur en það bara ekki boði. Súsin var helvíti lágur en hann slapp með skrekkinn. Það stakka aftur. Já. Þessi alkemist að fara... Og hann langar að komast aftur inn í leikinn á sem alk. Ok, það búið að Lækan búinn að ulta hérna og hlaupa eitthvað mappið. Hvernig hann elda? Hann með bræðurna báðar hérna en hann samt bara svolítið low. Kom með helm. Ok, hann getur nú bara fallið hérna sko. Nei, hann leipur í burtu. Ingmundur getur nú verið svolítið í vesinu. Það helviti smæting á rýmurunum núna. Þeir ættu bara að drepa báða bræðuna. Tvennu tilbúið. Já. Trömbin að beita þá helviti mikið með að standa svona lágur fram að þá. Það brokkar ulti á meðan. Þeir verða eiginlega að ná að drepa hann aftur til að fá einhver úr þessu. Hann svo lágur, ok, hann döður komin í Wraith-form. Hann samt að ná að lemja á línunni og hann nær línunni. Vá maður. Hann að drepa bara 3. Þetta þetta galið sko, ógeðslega vel spilað á Consequence að beita þá alltaf svona á sig í ultíinu og ná að klína upp síðan með seinna-lífinu sínu. Ef hann ætlar að falla þá verður það worth it sko. Já, hann komin yfir línuna í network sko, hann skellir hlægjandi á þessu Wraith-King. Þau drepa Trömmi. Já, hann sennilega að beita yfir sig. Já, eitthvað að brjóna yfir sig. Já, og maður sér það, þannig þeir, þú veist, þeir sakka þessum alkemist með að setja hann mitt og lastpikka hann Wraith-King. Þú veist, maður sér núna, þú veist, það greinilega góð pæling á bakvið það. Þegar Consequence að gera það alveg worth að alkemistina hafa átt erfitt leina því hann svolítið að kúka, sko. Þannig 2 levelum yfir þessum spek, sko. Hann var erfitt með að standa á leinina á þessum Spectre núna. Já,
Hvað er alkemistinn að bilda? Það er góð pæling. Hvað ætlar hann að gera? Já, einmitt, það er bara... Hann ætlar í reyti. Bara í reyti, sko. Hvernig hvað hann gerir eftir það samt, ég held að hann kaupi alltaf reyti hans. Já. Ok, hann veit stela vistumnið á móistunni. Hann nærði strax. Vá, hann nærði með koksunum, verður að grínast eða. Hvað er þessi gæi pirrandi maður? Það eru 2 hetjur að stoppa hann og hann samt einhvern veginn nær að fá vistumið. 2 vistum fyrir rím. 14 mínútu. Það eru stakkar. Já. Þú veist þessi alkemist hetja er helviti fljót að koma aftur inn í leikinn, sko. Já, hann er strax að vera búinn að ná línunni. Hann var vel undir og hann er bara kominn á hælana, sko. Já, þetta er samt svona smá bloated network, sko. Já. En, jú, hann er kominn inn í leikinn aftur. Það er bara svoleiðis. Hann er samt, þú veist, ekki með nýtt, sko. Það er oflega svona smá í reyti hansið. Spectre ætlar að kaupa Vessel. Fínt að Vessel hann allt. Stoppa rítið neða sjónum. Og spurning hvað hlutökkusveitir ætlaðar að... Þeir eru búin að posta upp hérna með 3 hetjur mid. Þetta eru bara supportarnir hjá Rím eru þarna. Clockworkin er að koma sér upp í eitthvað gott flank. Þeir eru helviti djúpir hérna. Clockworkin fer inn með rúbingin og hann bara fellur í súskóttíðinu pluss Cox. Hann nær. Hann fondar inn. Það pikk upp súsinn. LSA mistar. Þetta er gott úti hjá Grimstrók. Nær hann tippi út? Já, hann nærði gott af eins og Yngvendi þarna bjargar innur sinni. Spectre fellur á móti. Endar í 3 fyrir 2 rím í hag og midturnin sennilega þokkabót. Gætu náð. Pikka upp, Clockwork hérna. Moislan er búinn að sleppa með skrekkinn svo oft hann hlýtur nú að deyja einhvern tímann. Meiru svona að tippa P eitthvað. Ok, en Tiny en samt fær svolítið gull frá einhverjum assistum að killum hana og lifir af og er komið núna efstur í network. Og alveg 500 gulli yfir Consequence á Red Kingnum. Líka alveg farin að lemja, sko. Já, þessi Tiny heiti lemur helviti fast, sko. Hann er komið Kristallis á þig. Það er ekki ennþá komið með Secret Relic. Nei, einmitt. Það er svolítið hægt, sko. Það er að finna lækanir hérna. Það getur verið helviti stórt skillið að ná að fella hann. Hann er með Ancient Creepant með sér. Hann er komið með Helm of the Overlord en línan er komin þannig að hann fellur. Finna Moisluna og að ná að pikka upp Ancient Creepið. Það er helviti stórt að ná að drepa þessi Ancient Creep frá honum. Fínasta gull í buddun á Tiny, sko. Já, einmitt. Ná sennilega að drepa hennan turn á móti. Þeir eru aðeins að pressa á turnin samt botta með hann en þeir geta nú bara tipið inn og vernda. Hann myndi maður halda. Lækandinn er ennþá dauður, sko. Radiant's middle tower is under attack. Hvað er hann að það? Já, hann ætlar að í Orb of Corrosion. Já, einmitt. Þetta er eitthvað Bergvöld special, sko, og það er bara svolítið einhver Karkasúsa dævan, sko. Já, flott. Meira svona, sko. Þetta er ekki skellir hlægjandi. Finna Moislu á meðan, sant? Hann hefur andið látið náttúrulega upp á fyrir klifi. Ég bara man ekki hvernig ég sá ekki deyja á þessum stað bara enn. Ég veit hvað hann að gera. Þetta er eiginlega fullt af trjám, maður er eitthvað búinn að höggva þau, eitthvað skóraksmaður. Hann fer að fá Radiance sitt, loksins. Já, samt þú veist, 18 mínúnda Radiance á Alchemist er helvíti röf, sko. You should have known better. Þeir standa svolítið framalega hérna á hlutu og mitt. Þeir eru aðeins að augra. Tynjan er að koma og mæta þeim. Sýnist þeir vilja Já, Rím samt. Stoppa Wraith King.
Rím grunar eitthvað sko, bakkaði svolítið beitað með þessu retting. Hittir Avalanche. Já, þetta nú getur orðið pínur upp sko, þetta hlutu ætti bara aðeins að chilla sko. Þessi retting hetja ekki held ég targetið sko. Aðeins að hægja á. Crazy að labba hérna beint inn í fangið Úlfinum. Það að læsa hann við sitt eigi creep samt. Og gott LSA hérna á 2. En það voða lítið follow-up, þeir eiga ekkert mikið að spellum. Konsekvens bara hlaupa eftir þeim að mana á þetta að drepa sig. Hann átti ekki mana fyrir ulti, eða átti hann ekki ulti? Hann átti ekki mana, elsku kallinn sko. Hann labbað í powercock hjá Rubik sem hann stal. Vá, það sem solo með clutch play þarna sko. Já, einmitt, það bara respect tip. Hann hefur líka verið ábygglega bara, ég að fara að respawna. Já, maður sá líka, hann var alveg að mana þá til að drepa sig sko. Lækanúlfarnir eru svona pínu að angra þá sko. Og missa Dragoslefið þarna. Ekki alveg nóg mikið bursta með þetta fellasúsinn. Þeir brenni úlfarnir hérna. Það er 1 lifandi, gefur henni smá scouting en tæmar út. Helviti farmar á þessum Tiny sann sko. Já, hann er það. Þeir eru með... Þeir finna Tiny eins and. Ok, stoppa skutulinn. Hvað? Já, hann ætlaði að hókja 3. Já, hann var að reyna að hókja 3. Það er... Svolítið finnst mér yfirlítið koncept að hann geti húkað í 3. Það er ógeðslega sterkt sko. Að vera bara með þetta pseudo blink eitthvað... Hefur það alltaf verið hægt? Mér finnst þess að þessi nýlega... Það var bara sett inn í seinasta... Já, það var bara þetta nýtt. Já, 741 þá kom það inn sko. Líka þetta fer ekkert, þú veist eins og blink fyrir að cooldown eða einhverju að lemja þið sko. Þetta gerir það ekkert og þetta er alveg svolítið reyns á þessu. Inksfell TP eitthvað. Já, ok. Aðeins að prófa. Þetta hefur verið gali play sko. Já, þetta hefur verið nett. Ok, þetta er nú aðeins að róast hérna. Hann er að fara í Sandsing Kaja. Já, nú er Alchemistinn að fara að taka lítið í network til loksins. Já, á 21. mínútu. Já. Það er svona röf sko. Hvað er hann að fara í eftir þessu radiance? Er hann ekki bara að fara í eitthvað venjulega item? Það sé engin hiti sem voru að gefa Axel. Hookshot inn á Tiny-in. Hvað er lína? Línan er hérna í bakvið á drepa klukkuna. En Rubikinn er svolítið að falla á móti þetta bara við creeps. Þeir brokka retting ulti en þeir eru að verða helviti resources hérna á hluti. Overwhelmed líka sko. En þeir eru samt bara með manpowerið ennþá. Þeir eru ennþá með 3 hetjur. Bæback á Grimstroke. Finna LSA á reikninginu. Hann er fallinn. Búið að brokka ultið eins og áðan. Súsinn drepur. Já, hann har svona ekkert mana. Bara komið með pöttun á sem stönnar og dáinn. Vel spilið á hlutverkasetrinu. Gott bæback hérna hjá Crazy Leprechaun sem að secura svolítið hennar fight fyrir liðið sitt. Það var svolítið dicey. En bæbackið... Alkin var ekki með sko. Þetta hefði líklegast verið eitthvað allt annað ef hann hefði... Já, líka bara ógeðslega sterkt fyrir það að eiga hann botturn ennþá. Hann er að fara í Aghanims. Spurning hvaða hetjum við henda því á sko. Já, einmitt hvort það sé Sús eða Lækan eða kannski Moisla eitthvað búinn að gaslýsa strákarna einhvern clockwork axe í enn eitt skiptið sko. Hvað er aftur axinn hans núna? Það er bara sami overclocking hérna sem að gerir, buffar bara alla spellana hans í ákveðin tíma og síðan stönnast hann. Þetta er mjög sterkur axe sko, en það er svona eitthvað steikt að milliliðurinn sé eitthvað turbofarma til að gefa 5 sinni overclock. Já. Hann gefur axe á keisluna, já einmitt. Þetta er örugglega sterkasta axe-hetjan í liðinu. Gott að fá hann að Nimbusinn, meira global presence. Þannig er líka komið með... Keislan er með hæðsta networkið að liðinu, það er pínu galið sko. Hann er líka komið með Shardin og er fann að powerfarma sko. Já. Radiant's middle tower is under attack. Radiant's bottom tower is falling. Dire's top tower is under attack.
Og núna líka hækkar þetta hækkar GPM og damage hjá alkemistunum, þannig að hann svona missir ekkert allan dampað hérna. Já. Þetta gull fer ekkert í vaskinn beint fyrir hann. Fyndi að sjá hann hrynja í network-chatinu. Já. Kristna fyrir upp á móti. Skei secura þetta tormentorinn, sjarda á móisluna. Ánægði með það. Getur hann jetpackað út mappið. Þeir ætla að reyna að finna Spectre, þeir sá hann. Ok, þeir eru smoke á eftir honum. Hlut og er samt með ágætis mætingu. Þeir eru þó 3 hetjur hérna í Woods. Gætu breykað hérna á Tiny. Þetta verður bust. Já, smoke breykar, þeir vita af einhverjum. Skutullin á og hookshot inn. Ok, en konsekvens er líka í bakvinnunni að murka supportana. Það er ekki frábært fyrir hlutverkasetrið. Nei, heyrðu, hvað... Og Íslandi er einhvern veginn ennþá lifandi. Já, einmitt. Þetta er pínu rough go hjá þeim. Þetta var gott jump hjá Consequence að geta bara tekið báða supportan út af fætunum instantly. Alkemist er núna mættur, sko. Já. Þú núna bara línan dáin en deyja 4 hérna. Tiny en sleppur svo sem með skrekkinn. Já, þetta var gott jump hjá Wraith King. Hann alveg bara lokaði á báðum supportunum eða áður en þeir gátu sett út eitthvað að spellum, sko. Já, og Súsin er núna farin að... Já, og Súsin er ekkert neitt fjarki lengur, sko. Nei. Þetta er alveg bara turbocore Sús. Hann er farin að gera vænan skaða. Það kannski virka líka svolítið í svona kompi, sama hvort að Alchemist gangi vel eða illa, þú veist, ferka Sús, hann... Þetta er kannski leifur honum bara að verða seinni middin líka. Já, bara hann transition yfir í core. Já. Þannig er eiginlega ekkert bara seinni middin, hann er bara middin. Í Alchemist er bara, hann er seinni middin, sko. Okay, nú er svona smá boltinn kominn vel rím í hag. Já. Þetta er komið 10k netto hlít, svo sem smá blótetta sem þeir eru með Alchemist í liðinu. En maður sá að þessi fight þarna reyndist þeim helvíti þungur, sko. Þeir verða að ná að vernda supportana sína. Leikum komið BKB. Gott manarítinn þarna hjá honum. Það sífast næst á... Og Spectre inn. Þeir pinga, þeir vilja. Já. Sá kannski ekki línuna. Já. Jú, klukkan er búin að finna línu. Þetta er nú ekki frábær frumraun hérna í dildinni hjá Flying á þessum offlane Spectre, sko. Og hann er semnilega bara... steindur. Standa við stóru orðin frá mér, þar sem hann deyr bara. Ok, Sús ulti revílar línuna hérna, geta ekki... Já, og hann cancela TP-un hans líka, hann er dauður. Ok, núna er rýmvélinn svolítið komið í gang. Lappa hérna yfir vorti hjá móislunni og Rím getur pikkað og off bara í staðinn. Tiny gæti fundið Sús kannski. Og sér líka svo nettvort á Spectre, hann er með, þú veist, hann er með helvíti lítið og þessi hetja, þú veist, hún þarf svolítið af itemum til að geta spilað leikinn eins og hún vill spila hann. Já. Hvað er hann að fara í? Hann að fara í Nullifær, já, Nullifær. Ok, 3 hérna á hlut á pústu, bot. Þeir þurfa samt bara að leita af einhverjum pikkum. Það er lítið annað sem ég geti gert í þessari stöðu. 15k undir. Þegar hann... Icefog er bara að fara í næsta axe, sko. Tók Blink Orchid. Já, þetta er að kaupa næsta axe. Hver er að fara að fá þennan þá? Er það ekki þá bara Lycan? Ekki nema henda á Wraith King? Ég held að það sé bara Nei, hérna, ef Lycan eða Clockwork, sko. Já. Radiant's middle tower is under attack. Þannig að það er helviti sterkt að fá þetta Wolfbite á Wraith King, sko. Já. Þetta er svona pínu heiti sem maður er hægt að kæta, en þú kætar hann ekki til að búið Wolfbite hann. Hann fer að detta í AC. Ég mitt, mjög sterkur, sko. Hvað, hann ætlar í AC og Silver Edge? Já. Sá ætlar að brjóta á munum.
Já, ég finnst allt í lagi að breyka Spectre og Tiny og síðan Silver Edge líka bara sterkt item eitt og sér og fínt item á Wraith-King. Hérðu, þarna eitthvað góð, Tiny já, hann bara one bursta í gegnum ásluna. Ok, fínt. Þetta það sem að þurfa á Hluto, að geta pickað off svona hetjur þannig að Rím geti ekki committað í eitthvað 5-man fight því að Hluto mjög erfitt með að vinna þau eins og held ég. Hann fer að fá Daedalus líka á Tiny þannig að hann farin að lemja anskotið fast sko. Já, Tiny mjög stór sko. Hann ekki fólk ekkert að fara í shardina mikið lengur? Var það ekki alltaf bara blóðfullt? Nei, hann Já, hann fekk 9 shard núna í seinasta. Ég bara ekki alveg nógu vel að mér í Tiny breytingum sko. Ok, við góa hérna á Consequence á ulti, hann deyr einu sinni, spurning hvort ég geti drepið hann tvisvar, ég held ekki, þið þurfum sannlega bara að koma sér út. Nimbusin alveg fór með hann. Já, Nimbusin svolítið að baka þá. Hann gæði, jú, hann fellur. Ok, hann fellur hérna, spurning hvort þið ná okkur á móti, 2 Ghost Scepter poppuð hérna, sem að Lycan mobbarnir eru bara að murka supportana. Þessi Tiny og að lemja sko. Ok, hann fellur hérna Radiance-börnunu bara. Moistan fyrir inn, finnur Spectre-inn, en það samt voða lítið follow-up í boði. Ég heldur að það degi báði bara eitthvað Rím. Arkimestin að falla líka. Það er ekki með viskun á hann. Það er ekki með viskun. Hann kemst í burt. Dust, sko. Er kistan að spauga eða? Ég ætla að segja það. Ói, hann nær hún. Vá, maður. Þessi sús að fucking baka þá, sko. Ok, og hann að TP út. Sús bara meilir eins náðu næstu ég bara drepa niður Tiny hinn sko. Icefog gerði honum kleift að blinka þetta inn og secura killið. Ég vil fara að sjá oftar núna líka Tiny Nature's Prophet combo. Já, að setja að hlaðan. Já, við prófum daginn reload systemi. Já. Hoppa trjám og henda trjám. Já. Ég held samt að menn séu bara ekkert rosalega mikið að kaupa axinn á Tiny Carry sko. Nei, hann samt alveg, þú veist, þetta gerir bullandi damage. Já, þetta gerir alveg damage sko. Þetta er bara, mér finnst þetta mjög góð svona defensive spell sko. Þetta voru, þú veist, ef þú vart að defenda high ground eða eitthvað svoleiðis. Já. En annars nú yfirleitt meira value og vera bara með meira damage og ná að drepa eitthvað í einu blink-kombói. Já. Hann komið með Silver Edge, sýndist mér, hann með mjög skada sko. Já, hann kláraði Silver Edge áður en hann fór í Daedalus. P ætlar í... Spectre hérna aðeins að sjóa bot þar sem að rýmhettunar eru en eru ennþá með tier 2 þarna sem er það sem vinni núna. Já, veit hann fer að detta level 20 eða spurning hvað skill hann tekur svo, hvort hann taki, var ekki attack speed og... Þú hefur að segja mig núna sko. Það myndir að þessi 50 attack speed, já 50 attack speed eða bone guard. Hlýttu nú að fara í attack speed, það ekki? 50 attack? Jú, lemja en... Það maður alltaf að sýtja eða vera svona buggandi, það var alltaf ógeðslega gaman að vera með 1.000.000 skellísinn og að lemja. Já, Tiny drepur bara þessi skeletons bara á einu lemji sko. Það er ekkert geðveitt value í að pikka upp fleiri skeletons. Já, Lycan fekk axinn. Já, einmitt. Hann getur bitið hennar Wraith-King. Það var gaman að sjá það. Þessir liðir eru nú ekkert mikið að spá í nefnum Roshan sko. Það er ennþá búið að pikka upp Aegis. Þetta getur verið að... Leið og þú segir þetta. Nei. Það er enginn áhugi. Já, þeir eru samt að smóka hérna eitthvað upp. Ég geti fundið það er ekki gott að finna supportana svona sko. Ok. Hvað gott svo. Þú bara revílar þá akkurat. Harfi Solo eru mjög lágur þeir ná hérna stöndin á hann er döður. Ok, þeir eru samt hérna. Já, finna Spectre-in líka. Þetta er ekki alveg nógu gott. Það er frýr Aegis í boði núna fyrir Rím eða þeir hafa áhuga og svoleiðis. Já, bara spurning hvort þið þurfa hann einu sinni. Já, við getum líka bara sennilega... Hvað er Súsin? Súsin fór bara í kanda líka. Þeir finna samt Sús hérna bot. Spurning hvort þið ná að drepa hann. Já, hann er slindaður og Sús.
svolítið gríti á keistunni en hann samt að secura bara Roshan fyrir liðið sitt og það geta þær ekkert kontesta þetta og þeir hafi nú förga hvort þeir ekkert geta það. Hver ætlar að taka þetta? Já, það góð spurning. Það bara óákveðni. Já. Já, alkemistinn. Það náttúrulega ekkert frábærar hetjur til að vera með Aegis. Þú veist, alkemistinn vill vera með ultið sitt í gangi í báðum lífunum. Reyðkingin kvortið með ultið sitt. Það hefði nú örugglega bara verið skást að fá þetta á Húsin sem fýtaði bara bot í staðinn. Já. Þeir eru með þokkalegt high ground defense líka á Hlutó. Grimsbrók og Lína geta alveg haldið þessum veifum pussiðum út í allan dag. Hann ætlar í, hvað, 3. axil? Já, nú er bara gaman, gefa öllum aðeins. Þannig með fullt af itemum fyrir sjálf á sig. Finna klokkur. Nú eru 2 döðir á rím. Spurning hvort þið geti keyrt eitthvað á þetta. Nei, næstu veit ég bakka bara. Viti upp á sig sökina þegar supportarnir eru döðir og annar supportin sé ekkert support. Hann ætlar í að koma með AC. Já, bara silfurredd. Já, sko, hann tók. Tók hann skeletoninn? Hann tók skellín. Þvílíkur fokkin núbbi maður. Nei, ég veit ekkert um það. Ég er ekki... Ég held að það sé bæði bara mjög gott. Já, einmitt. Það er mjög gott að geta flashfarmað og 1 waves með þessu skeletonum, það er alveg rétt. Það er alveg 13 skelli sem hann er með þá. Já. Það er max dags. Trömm, ég elskar hann að hluta þessu Frosk, sko. Ég man líka að hann var að spila Doom, þá var hann alltaf með, Ravagið. Já. Hann hefur mikinn áhuga á þessum spil. Getur líka verið mjög sterkt, sko. Eins og hálfsekundna bara AOE stun. Whenever the frog is in water. Þetta er í vatni og leipur hratt og gerir mikið damage. Það er svíkalegt, sko. Þetta er líka sko ára á, þú veist, þetta er ára á all liðið þitt. Þessi óra farmar, sko. Já, ég veit ekki hvenær Rím ætti að vera að fæta í einhverju vatni núna. Ég held að sé bara að fara að fæta upp á high-groundinu hjá hlutverkasetrinu næst. Var ég að segja þetta, Alkin er að fá 3. Akkur er þetta já, reyndar. Já, það er bara til þetta næja en frá Rím þegar fyrst að hann stæði þarna. Ok, scouting súsult hérna, sjá supportana aftur. Vilja finna húktur og blokkverk á meðan. Nei, bakkar út. Moislan að channela... Já, hann var að channela outpostunum meðan hann jetpackaði í burtu. Ha? Það er nett, já. Hann, þú veist, jetpackaði, byrjaði að channela og þá heldur, færi jetpackinn þann áfram og hann channeli stoppar ekki. Þannig að hann channelar þessu bara alveg örugglega. Hvaða gigabrain move var það? Hvað er ekki, af hverju er konsekvens að deyja? Það er mjög spes. Ok, þetta er svolítið gróft dæfirna hjá Rím. Poppa Aegisnum og Ísland er helviti lág og konsekvensi komir þetta full-habi og búið að býta hann. Nú koma 2 mjög reiðir úlfar hlaupandi í opið ginið á hlutverkasetrinu. Líka wow, þetta er mikið damage. Brjálaður úlfur hérna. Nörlu færin poppar, þessi Ghostsetter er ekki að gera mikið. Spectre lifir af. Spectre, hann satt, új! Hann slapp með skrekkinn. Ok, Ghostsetterinn klárast á Grimsbrók. Hann lifir líka af. Og Trömming er sannlega bara dauður. Sölvitur. Vá maður, hlutverkasetrið var bara svolítið heppnir þarna að lifa af þetta lækan Ghost. Það voru 2 hetjur sem fóru bara í burtu með 100 ábjö. Það er að reyna að finna eitthvað. Það væri góður tími til að fara að veiða núna en þeir eru að hlaupa samt í vitlausa átt. Þeim graunar ekki þeir sé að farma svona aggressive þeirra woods. Þessi Tiny gæti verið í basli ef þeir... Já, svona á ekki líf. Þeir viljan. Hann á ekki annað líf að Rithking, finnur samt... Já, Clockworkin skátar hann hérna út. Geta þeir komið og hjálpa hann? Nei, þeir geta ekki. Tiny and Dale. Þeir lásu þetta alveg vitlaust. Þeir heldu að Rím hefði farið upp í Sinwoods að farma en þeir voru bara að farma aggressively í þeirra eigins woods. Þar sem að Tiny ætlaði að fara og hafa það bara náðugt og lemmi creeps. Tók bara mótunum klukka. Gleði bremsan. Gleði bremsan, sko. Þessi Wraithking líka voru hann alveg hefi í farmaður. Já, essenstist vatn hafi, var það svona á jörðinu Tiny lappaði í það, er það að segja mig það?
Maður hefur nú ekki séð þetta item mikið nota, sko. Nei. Maður bara gleymir þessi týr, og það bætt Sús við alveg er að 4 fara- nýjum itemum. Bara detta í refresh eftir smá, sko. Það Já. verður... Hann er skemmtileg hendur svo, sko, með kanda. Geta það alltaf að breyka þennan tiny, sko, eru með 2 break. Gott burst gegnum það. Hvað gáður, hvernig endaði með Sús í patchinum með facetina? Saminaðist eitthvað eða... Já, hann er með starti kvild. Ég man ekki eins og hvort að það hafi verið facet, sko. Þetta var náttúrulega frekar lengi svolítið dauð hetja, sko. Var það ekki faceti? Hitt var hérna bouncið á ultíinu. Jú. Já, það væntanlega fekk að fjúka. Já, ætli það ekki? Jú. Já. Held meiri segja, sko, allavega fyrir einhverju síðan, þá var þessi hetja með, sko, 0% vinnrætt í kraftfjöldinni í alveg, sko, 8-9 leikjum eða eitthvað. Spurning hvort að það sé ennþá, það verður allavega ekki líklega ennþá eftir hennan leik, þar sem að Rýmir er konið með 24k lít hérna. Dæjum. Og eru farnir að bóta svolítið í highgroundið með þessar Lycanúlfur og Skeletons. Geta verið með svolítið low commitment. Já. Bók á buildings. Ok, Moislan er mjög djúp núna. En Yngvi er eiginlega dýpri á tinyinum. En það er samt að passa sig hvernig þeir góa hann. Þeir eru að gera það svolítið saman, hann er svo ógeðslega mikið damage. Hann er komið sér tannig líka. Já, nú er bara búið að láta báða supportinu og Rým hverfa. Já, hann lemur. Nimbus secured. Komið Shivas-aspektir. Já. Hvað ætlar hann í núna? Það er góð spurning, sko. Ég hugsa hann vita ekki sjálfur, sko. Hann er bara ykkur flow state að queue upp ykkur random items á offlane spekturinn sinn. Dire's middle tower is under attack. Já, meira svona kvelling til hann okkur nörda vordum, sko. Það er anskotið tanki á þessum tæni. Já, hann er það, sko, en ef þeir ná, þú veist að góa hann saman meðan breyka hann, þá deyr hann, sko. Já. Þú veist, þeir eru alveg með leiðir til að gera það, þeir eru bara executaðar, já. Hann er náttúrulega orðinn 6-flottaði núna, það er spurning hvað... Já, hann er orðinn stóri. Fer hann ekki bara í Shard og Axe og... Jú, þú veist, hann var bara að fara að kaupa þessi consumable items eins og, þú veist... Moonshard og eitthvað svolítið stótt, sko. Það er góa... Finna konsekvens hérna eitthvað að leita á tippinu. Það er fínu lágur og samt. Já. Inksfellið poppa bara nákvæmlega sama tíma og hann poppar úr rútíinu. Hann er steindauður tvisar, þeir eru að bakka þetta út úr Rým, þeir eru búin að missa karriðið sinn. Það er alltaf að elda. Ok, Sússin er helviti gráður að lemja ykkur creep, sko. Þessi skellíðis eru bara veskan, sko. Og eitthvað siege creep eitthvað komin inn í woods og allt í rugli. Hann er að fara í skati á Spectre, syns mér. Já, ok. Það er nú alveg fínt. Alkinn er búinn að gefa sinn 3. Axe, sýnist mér. Það er ekki bara klukkan sem fekk þetta. Já, hver er þeir þá konum með á klukkunni líka? Hann líka aðeins að minnka, sko, networthið var í 25 áðan, komin í 20 þeir eru að halda sér alveg inn í leiknum á hlut og með þessu pick-offs og geti verið annað uppsýklingu hérna, þessum að fremið þarf að geta að hlaupa burtu. Þetta er kannski aðeins og... Já, nú er hann sko broken mitt. Þeir þurfa samt að læna spellunum vel upp til að drepa hann. Hann er með henn að segja Tanic, hann þarf að hýla sig upp í gegnum allt þetta damage frá Rým, það er ekki nóg, sko. Og bæbakka á rettingnum og koma hérna inn, drepa bræðið þetta báða. Núna þarf restiðinn að hluta og koma sér út, en sennilega kemst ekki út á þessum Rubik. 3 dauðir og ekki staðinn, nema forsa bæbakkið hjá Consequence. Ég full svangur á þessum tæni. Já, kannski svolítið gráður hérna. Það er... Þannig að þetta er í Butterfly á Lycan. Já, það er náttúrulega mjög gott að móta þessum tæni, hann lemur svo ógeðslega hægt, sko, hvert íveit er ógeðslega valuable. Lemur hægt, en hvert hit gerir ógeðslega mikið damage.
Ok, taka bara Aegis á Consequence, hann ætlar að eiga 3 líf bara. Ef hann Þessi skellismöður. kemist í refresher þá gæti hann orðið frægur íslenskur rappari 7 líf. Já. Radiant's top tower is under attack. Radiant's top tower has fallen. Ok, þeir blinka bara upp high-groundið. Vá, hvað er mikið damage samt. Þeir poppa sennilega bara ultíinu á honum, ekki? Já, rétt sleppur. Er það? Já. Hann rétt sleppur ekki neitt. Ok, hann á 1 líf eftir. Jöfusins damage var frá línu og þessum spellum hana. Radiant's bottom barracks are under attack. Bara eitthvað random línu spektardrasl. Já, það gæti reynst þeim helviti þungur róður að fara á þetta high ground, sko. Þannig ætlar ég blink á Spectre. Nei, á Zeus næst. Ok. Positionu sér almennilega í þessu fætum. Hann Já, getur Wraith út rosalegum skaða ef hann er látin í friði. Wraith Kinginn fekk 3. axinn frá Alchemist, þannig að það er bara klukkan eftir. Ok. Er þetta ekki bara ennþá að all liði verður Wraith form? Jú. Já, einmitt. Meira svona meme-proof. Og hann fær eitthvað líka, minnum mig. Já. Eða hvort það var bara þetta aura. Já, ég þekki það ekki, sko. Það er í einhverju scouting mission hérna á klukkunni. Hann er oft helvíti framalega á henni og er oft... Hann er búinn að deyja nokkru sinnum, en yfirleitt er hann að ná að setja upp gott vision og gott info fyrir liðið sitt og sleppa með skrekkinn, sko. Með Lotus Orb á hann og er að fara í Ghost Scepter. Svo seldur áfram að leita vordum. Þeir að fá BKB. Spurning hvort þeir ekki vilja við keira núna. Þeir eru að fá Wraith King ultið upp aftur og er ennþá með hann Aegis. Þetta er erfitt high ground. Þau þurfa eiginlega svona helst að ná að póka þetta bara með skellis og Lycan mobs. Já. Þú veist, það er eða bara býta Wraith Kinginn og hann bara stendur hana. Hann er bara svo squishy, sko. Er hann með BKB á Wraith King? Hver var að teikna þetta? Má Ísland segja... Nei, hann er ekki með BKB, það er bara að lína hann að LSA hann og bara deyra hann, sko, í einhverjum spellum frá Pluto. Þótt hann hlaupa ógeðslega hratt með þetta Wolfbiter, en þótt að stönna gallinn, sko. Það er rétt. Radiant's bottom barracks are under attack. Nú er þið splittaðir, Alchemistinn er hérna á topp, eitthvað dandalast. Spurning hvort að hlut og fatti það. Það er að bissa hann. Þeir eru að góa hérna aðeins inn. Tynyin finnur móðsluna á klukkunni enn eina ferðina. Næra hann að... Oh my god, þetta er svo pirrandi gæði, sko. Ói, hann sleppur á Clockwork. Það er galið að hann lifi þetta bara af. Hann er komið með Axe á Tiny. Það er að dispella sig með Lotus Orbunum og jetpacka út. Goodbye, amigos. Þeir vita af Tiny, hann er að... Alchemistinn kominn til þeirra. Nú eru þeir allir postaðir hérna upp á botlinu með opna raksa. Svo hlutverkarsýrið þarf alltaf að vera að færa sig baseið til að klera út hinn veifinn. Já, maður er með úlfa, skellis og einhver neutral creep sem... Já, komið creep og litna á attack speed slow, það er ekki eitthvað sem Tiny fílar að fá á sig, sko. Lemur nógu djúvillig hægt nú þegar. Ok, góð á Tiny. Þetta er hvort þið ná að bursta hann. Þótt hann að taka hann svolítið út úr fætinum. Ok, hann deyr bara, hann á buyback. Þau eru að góa hérna inn á supportana. Íbletið er að enda á Crazy Leprechaun. Hann er fallinn líka. Buybacka Rubikinn, þau vilja ekki buybacka Tiny. Nei. Þau vilja beita það eitthvað lengri en áður en þau sína að þeir eigi buyback. Sko núna þurft að koma einhver buybacks ef þeir ætla að reyna að defenda þetta.
er þetta bara of þungt. Þessi sús er líka Já. með hennar Nimbus, þetta er ekkert smá Þessi sús er sko ekkert lamba að leika sér við. Hann er ekki bara Já, maður sér að hann stendur bara óreittur hérna í baklínunni að æla úr spellum. Já, það er bæbakka á Tiny og Ok, finna kannski hérna Consequence. Hann á ulti. Nei, heyrðu! Nei, hann á ekki ulti. Ok. Ég misti á því að það hefði poppað. Góð sem hérna einn. Spurning hvort að Alchemistinn ná að poppa línunni sýnist ekki, en Trummi er ultaður hérna. Og Wolfbætar Icewalk, þannig að hann getur hlupið út. Og hann er að koma hérna, hann er með stönn. Ég veit ekki þessi committað á Moistuna, sko. Ok, Moistuna betur núna. Það var að taka jetpack TP út, en það var ekki í boði. En þetta voru 2 buybacks á stæðstu hedjunar í Hlutó. Taka hérna buyback á Línu og Tiny. Standa eftir með 1 drax eftir. Shadowblade hérna fram og Tinynum er að pinga allt inn, stendur á wardin, grunar eitthvað og blinkar út. Ætti að bakka bara. Það er súsultað hérna alltaf að skáta hvar heitunar er það þar. Ætlar hann að gefa klukku í vaks? Pinga lækan. Herru. Hann á BKB samt, forst að það bara. Ok, það er þá allavega eitthvað. Það er nálega dágóð stund í Wraith-Kingin aftur. Komið level 25 á 3 Heavenly Jump Charges. Ógeðslega pirrandi. Talent, sko. Ok, Tiny er aftur að mæta hérna eitthvað Alchemist. Heru, hvað? Það er Boots of Travel 2 og Hunt í boði. Þeir getur nú bara drepið Alkin. Þeir eru með gott global presence á Hlutó, sko. Ekkert buyback á Alk, 100 sek. Það er líka ekkert mana á Tiny, hann vil kannski... Já, hann er með Lotus Flower hérna í backpack, stóra Lotus Flower. Radiant's middle tower is under attack. Þeir vita. Þessi koksar, sko. Það er alltaf mjög skoppandi fram og tilbaka í þessum koksum. Og sé samt, það er sko 41.000 gull networth-lít. Samt einhvern veginn fílar þetta, þú veist, þetta fílar nú ekki alveg svo slæmt, sko. Nei. Radiant are scanning. Þetta er náttúrulega svo sturla ríkir á Rím bara út á þessum Alk. Þú veist, hann er bara búinn að bústa upp networthi hjá öllum þessum Ax og sjálfur með alveg sturla GPM eftir að gefa alltaf þessu Ax. Svo sem bara með sama networth allir korðinu sínir. Hvað er hann að horfa? Er hann allir í Dagon á línu? Einmitt, það er bara meira bursta mitt. Sá vill sprengja. Þegar hann er komið Dagon, þá getur hann bara one-shotað hann að Wraith-King sjálfur. En það er nú samt helviti langt í hennan Dagon þar sem hann þarf að konsúma Akanum sinn fyrst. Það er verið að hóta. Það er verið að hóta. Þeir eru forvitni hverju staðsettir. Þeir eru smókaðir út á mappinu, en ef hann hefði últað, þau nú geta fattað að þeir væri búin að nota smoke. Nú eru allar hetjur í spawnar, það er ekkert Hunt í smástundi viðbót. Ok, Bergur er helviti framalega á þessum Spectre hérna. Það er ekki alveg stuðlega að jumpa hann samt og hann er líka með liðsfélaga sína stutt fyrir baku sig. Hvað er þetta bara lengsta feitbolt í heimi eða? Jesus maður, já meira svona bara feitbolt í hálftíma. Það voru bara reyndur á Európa, heyrðu, þetta er...
Crazy Leprechaun hérna íbeitar línunni sinni, gott íbeit, en það sem proppa bara sjardinn hjá Rithing og drepur hann. Og hann komið BKB á Rithing. Þetta einhver svaka fæt hérna bot. Og þeir finna Solo og Rubik, Spectrin að falla líka. Það ekki buyback á en Crazy Leprechaun búinn að buybacka. Nær, Alchemist, en lína fellur. Já, það eru 3 hitjurtöðir að búið að buybacka Grimstrokinum. Línan á ekkert buyback. Eiga engin buyback, sko. Ætti nú að vera bara... Þarna fellur Grimstrokin aftur buyback. Þeir geta núna hlupið niður bara á enda, sko. Þeir vita að það ekkert buyback á línu. Þeir hann hrikalegur. Tæn finnur súsinn. Þannig að það geta hægt eitthvað aðeins á þeim. En þeir sko hlaupa rakleiði síðan. Það næri nú samt bara TP út. Fela sér í trónum. Veitu hvað hann að fara í sviftblinka og býsti við. Já, hann að fara í sviftblinka og því. Þetta líka orðið svolítið erfiður eftir þessi Red King komin með BKB, sko. Hann var svolítið að deyja bara í einhverju línusulli. En nú það orðið helviti erfitt. Þannig að hann næri að lifa af 1 round af spellum frá henni. Veitu? Já, nú... ekki nóg. Nei, hann bara 1 á móti 4-3, sko. Með Skeletorna og Lycan Mobs. Það ekki séns að defenda þetta. Spectrin komin inn aftur og ætlar að reyna að fara í eitthvað kannski one last dans hérna. Alchemist spawnaði, Rubik að spawna, ákveða að bakka brút og rím, taka þetta hægt. Vilja sennilega bara fara í hennan Aegis fyrir seinasta púsið. Þetta líka með Refresher og Cheese. Ég luti stórt pick-up þessi Rós. Þetta verður einn snöggur Rós. Já. Liður þetta nú ekki af fjallinn. Skilji eftir ost og banner fyrir Moistuna sína. Moistla mín. Nammi nam. Vill borða ost, Moistla? Nei, mjölkur og þórskallinn. Hvað hann að fara að selja eitthvað? Já. Selja eitthvað fyrir ostinn? Meira svona bara að vera 5 kílómetri frá liðinu sínu til að selja eitthvað fyrir ostinn á meðan þeir góða hægrand og deyja, sko. Hvað kom þér í Deadlock hérna? Nýhetja, Clockwork. Nú held ég að það er að koma að þessu. Já. Svíkalegt push. Nú Rím sennilega bara að fara að force the issue. Það bara... Já, skátaðu út hérna. Wow, gæður ykkur hookshot, maður. Fá visionið frá Sús og klukkan bara... Spectre anskutur ratar beintinn. Já, Spectre fellur sennilega bara í nimbusnum, sko, meðan að... Það sem búið að býta Consequence, gem á jörðinni. Ok, fellur á Lycan, já. Hann alltaf að deyja bara á svona random bullshit, sko. Ok, buybacks back. Ánskotið mikið í gangi. Og stunna Alchemist bara í 3 korter. Þetta er nú svo bara einsendni fallin, það er lítið sem þeir geta gert í þess held ég. Já. Þeir eiga samt glyph. Það er samt bara Aegis enda á Alkinum, hann er bara brattur, sko. Já. Já. Þetta er... Gengið kallar... Rím taka hérna game 1. 57 miljóna hörku leikur, endaði ekki nema 70.000 gull í networth. Jesus. Úff. Þetta stefnir í helviti seríu, sko, með við hennan game 1. Það byrjaði nú vel hjá hlutverkaseturinn en... Já, fóru hérna, þú veist, náttúrulega bara Hrannar, sko, skeindi middinu alveg bara gjörsamlega, sko. Pikk út hérna, skoða damage numbers, alltaf gaman að því. Sús með alveg... Já, Sús 95.000 damage. Það er þetta galið, hann er tvöfalt yfir bara næstu hit í liðinu sínu sem er Alkin. Það sé nú
ekkert sérlega erfitt að pikka út MVP í þessu leik, það hlýtur nú bara að vera keislan á svona sús. Já, þetta, eftir að hann fekk Axinn, þá var bara on point alltaf ef hann sá ykkur til liðinu sinni í klandri. Einmitt, þá bara einn nimbus í andliti og... Ísland var líka mjög flott sko, hann að beita út mikið að góðum fyrir liðið sitt. Ég man nú bara ekki eftir einum húk hjá Klokk sem hann hitt ekki sko. Einmitt, já, það voru að spila mjög vel á supportunum, bara setja Bisjón með súsinum og hookshot inn. Það eiginlega klikkaði sjaldan hjá þeim sko. Menn eru vel sjóveikir hérna. Akkurat, eru það ekki bara detta í örstutta pásu áður en að smettum Game 2 í tækið? Já. Það held ég. Býttu hann að skipta Akrinn? Býtur ekki á? Nei, ekkert. Fiskurum leiði sjálfsagt mikið mér. Ég held þú þurfir Red Bull. Orkudrykkin. Ég þarf ekki Red Bull til að veiða. Ekki fyrir þig, fyrir þá. Fyrir fiskana. Býtu, fylgstu með. Red Bull veitir vangi. Ekki slæmt en... Ekki svo gott heldur. Welcome everyone to the Kia Tilt-Proof Challenge. We're here to see if 4 gamers can stand up to the test. Ramon getting ready for his greatest challenge yet. He's broken. Lost all composure there. Brokey getting ready. Yep. And he's off. Wallop looking composed. 2, 1. And Wallop, that's a tilt already. All good. I'm so nervous. Karma may be comfortable on the Rift, but will she be at home in our tilt-proof challenge? The acceleration really kicking in. I think I already know. You touched the grass. Uy. Dios mío de mi vida. Oh, wow. I'm temblando. I'm so happy that I didn't eat before. Velkomin aftur að tækinu, þar sem að við erum að sýna hérna frá viðureign Rím á móti
hlutverkasetrinu þar sem að Game 1 er lokið og sem fór rím í hag. Svo maður sjá hérna smá stutta hæglæðsklippu úr þeim leik. Byrjaði svona frekar vel fyrir hlutverkasetrið áður en að rím náði að pick up tempóið eftir að hérna mittið þeirra var aðeins dömstrað. Aðeins, já. Aðeins af Hrannari P á línunni. En náðu að halda í taumana og klóra sig aftur inn í midgameinn og svona voru með svolítið stöðugt lít út leikinn en tók það nú samt klukkutíma að klára pakkan sko. Já, ég held að það er nú ekki verið alveg auðvelt fyrir þú að gera þetta. Nei, þetta var það ekki. En ég held að þetta hafi, sem leiðu þessi sús virtist að fengi hennan aks, þá kom alvöru uppeyja. Já, einmitt, þetta var svolítið skrítið en mjög gott tæming hjá þeim að poppa út súsaksinum frá alk svona sem, þú veist, second item og þurfaðu kannski alltaf að fá hana aðeins fyrr, þannig að hann ekki fengið hann fyrir á 20.000 mínútu eða eitthvað. Já, þetta var náttúrulega... Eða meira, það var bara þetta í reyti eins og 20.000 mínútu. Þessi Alchemist átti náttúrulega ekki break í leini. Nei. En hann komst aftur inn. Já, strattið stóð samt tímans törn þótt hann hafi kannski verið 5-3 mínútna setna tæming en áætlað var. En það má náttúrulega ekki líka taka frá, þessi lækan var... Já, lækanir var mjög flestir, voru bara... Hrikalegur sko. Já, þú veist, og Wraith Kingin líka hélt þeim svolítið á lífi á þessum tíma áður en að þetta Alchemist sústótt fór að poppa upp, hann var alveg að kúka örleikiminn á Wraith King sko. Kannski pínu cozy leinin í hann Spectre, nú ekkert sérlega sterk leinhetja. Hérna er þegar Keisla var nú næstu bara búin að solo-killa Tiny, sko, það var galið. Icefog segur að hérna poppa út og ná þessi kjúra killið. Og línan er bara rétt svo að tepja út. Spurning hvort við séum ekki bara að fara að detta inn í núna draftið fyrir Game 2. Já. Ég held að gæti nú alveg verið sterkur leikur fyrir hlutverkasetrið bara bann út en Alchemist. Þetta verðist vera mjög sterk hetja fyrir það og þeir geta, þú veist, flexað honum mikið og þeir geta henni örugglega að spila hann support líka, sko. Alveg pottjett, sko. Þú veist, þannig að ef hann er að flexa honum í 3 roles og þeir geta bara first pickað hann, þú veist, og setta hann bara þangað sem við vilja, þá gæti það reynst helviti erfitt að fara að, drafta inn í það. Hann náttúrulega lifestealer. Lifestealer er náttúrulega mjög sterk hetja í þessum patch. Batrader, það er Trummy Specialist Hero. Já, það er veist mikið af því. Mjög segur á battinum. Tuskunni hent út líka, þetta er nú ennþá allavega bara sömu bönn og voru áðan. Banna Beast, já, þetta eru sömu bönn. Nákvæmlega sömu bönn. Bannað út Lifestealer, svo er Trummy hetjur og síðan er bara bannað út Crazy Leprechaun hetjur hjá Rím. Við tóku áðan, já, Marcy líka er mitt. Já. Það er repeat. Spurning hvort að Rím taki aftur bara first pick á hann Alchemist, sko. Já. 5 seconds remaining. Já, hlutverkasetrið er með first pick núna, já, akkurat. Banna Grimstrókin samt. Þeir voru ekki alveg að fíla hann. Nei, hann er náttúrulega helvítið sleipur á Grimstrók. Hvort þið pikku upp Alkin sjálfur hérna. Deny pickinum. Það er spurning, þú veist, það er möguleiki fyrir þá. Ég held samt að þeir geta ekki flexað hann neitt. Ég held að það er þá bara Ingmundur sem væri að fara að spila hann. Já. Það er eitthvað verið að hugsa. Já, það er eitthvað að ræða málin hvað ég vilja gera hérna. Ég tel helviti líklegt að Rím pikki upp Alkin aftur ef að hlutverkasetrið gerir það ekki, en það er náttúrulega, þú veist, það er ekkert mál að vinna hann Alk, sko. Þú veist, þeir þurfa bara gera meira ráð fyrir honum. Já, gera meira ráð fyrir honum og vita kannski aðeins meira út í hvað þeir eru að fara hérna í Game 2. Dífa allavega vel onni í reserve tíman fyrir þetta first pick, en það er þetta svona, þetta er nú mest crucial picki sem þeir gera í þessu drafti, myndi ég segja. Já. Eða kannski... Ég er að banna. Kannski Bergur bara pissa. Það getur líka verið.
Þetta oft svona, það á milli game 1 og 2 og bara fara allir að pissa og fá sér vatn og eitthvað og borða og eitthvað og síðan Þeir taka bara sjálfur. Taka alkinn, einmitt. Ég held að þetta sé nokkuð sterkt og taka Doom á móti og Rím. Já, Doom á helviti gott matchup á móti Alchemist. Og líka bara sjúklega sterk hetja. Hann var aðeins nerfaði svolítið í C-patchinum, færði aðeins til talentar hjá honum og aðeins minna DPS á skorstörð og Doom-spellinum. Maður finnur fyrir, finnst mér sérstaklega Doom-spellinum og að fá ekki þennan damage talent í level 15. Já. Það svona hægir aðeins. 20. Já, og þú veist, maður tekur hann ekki í 20 finnst mér sko. En þú veist, færa talent frá 15 upp í level 20 og buffa hann ekkert á móti. Þú veist, hann bara alveg eins og hann var þegar hann var í level 15. Svona... big oof. Já, líka bendi kannski til hann hafi aðeins verið brotinn sem 15 talent, 66 damage. Slark og Luna, hendi í út. Sjá svoleiðis. 3 carry-hetjur. Þetta er náttúrulega báðir spilarar með djúpt hero pool og sennilega þessi Alchemist að öllum líkindum bara carry-hetjan fyrir hlutverkastibrið. Spurning hver vilja sparka undir borðið hérna á Rím. Það var nóg tíma til að hugsa allavega. Já, þeir geta aðeins báðið spilin hérna. Þú er líka búin að opna svolítið á drafti hérna á Hlutum eða first pick hennan Alk. En það er samt svona það er eiginlega svolítið búið að svara honum með þessum Doom. Þú veist, einhver heita sem getur bara negatað healing alveg. Það er Alk ekki að pissi sig við því, sko. Nei. Djúfa sér að þessum nýru serftíman hérna líka henda út Wyvern. Taka Æjó. Signature Moisla Æjó. Við þurfum að fylgjast með hvort hann maxi spiritana í þessum leik. Líka, þú veist, Doom svona örugglega sterkasta anti-heal hetjan í dag. Þú veist, það er kannski næs að pikka hann og þú sérði einhvern Æjó og þau náttúrulega með Doominn þannig að Hlutum getur ekki gert það. Þú veist, mér finnst ekki, sé þá ekki vera að fara að pikka einhvern eigi eða eitthvað svolítið að taka Willow hérna og það er svona solo. Hann er nú helvíti sleipur á þessari Dark Willow. Hún er líka bara svolítið getur verið mjög pirrandi. Já, hún er mjög sterk sko. 10 seconds remaining. 5 seconds. Þú veist að sína hérna aðra hetju hvort þið vilji pikka sko, þú veist, þið þurfum eiginlega annarkvort að sína þú veist, þið sína annarkvort safe-linnið eða off-linnið hérna með að pikka 5 eða þrist. Ok, það er Tiny aftur. Þetta getur nú samt líka alveg verið flex. Ég veit samt ekki, þú veist, ég held að sko Tiny er mest bara spilaður sem carry núna en hann er svona örugglega alveg viable mid og fjarki þótt að sé ekki mikið verið að pikka því það. Og mér finnst ekki líklegt að það sé einhver annar en Há Solo að spila þessa Willow. Það er Muerta og Rubik. Einmitt. Sko Muerta hef ég séð mikið, þú veist, þetta er örugglega mest contestaði carryin í pro-síninu. Já. Og það er alveg sturla sterk, þú veist, hún á helviti veikt lane og veikan early game, þú veist, maður er samt séð bara gæja að fara 0-7 bara á Muertu síðan bara baka þeir leikinn þeir eru komni með tæmingu sitt, sko. Já, ég held að sé alveg öruggt að segja, hún er alveg topp 5 sterkustu leikjumheitur í leiknum, sko. Já, hún gerir alveg fáránlegan skaða. Og taka hérna Rubik með honum. Signature Sand King. Signature Sand King, þetta er sennilega þetta er náttúrulega offlane og mid flex líka. Bæði Flying og P eru miklir Sand King spilarar. Mér finnst þessi hetja töluvert betri mid hetja heldur en offlane í dag.
Já. En Flame getur klárlega maður sér hann ekki mikið í það fyrst mér. Nei, ekkert rosalega samt, þú veist, þetta er ekki veikhetja sko. Hann getur alveg verið mjög sterk mitthetja fyrst mér. En það er eiginlega mjög lítið eftir að Reserved en banna Monkey King hérna. Hann bendir svona pínu til þess að ég vilji setja Sand Kingin mitt. Ég held að það væri frekar Icefog að spila Monkey mitt. Heldur hún eitthvað að færa Muertun eitthvað annað? 10 seconds remaining. 5 seconds Taka hérna eiga 1 bann eftir hjá Hluto. Og síðan eru þeir með overall last pickið á Rím. Bannarleg Srak. Já, það er líka góð hetja á móti Sand King sko. Þannig að það er sennilega að vera að auga hann á millinið. Og þeir taka einmitt það sem ég sagði að mér myndist þér ekki alltaf að gera. Já. Nú hef ekki séð Hluto spila mikið en þetta er mjög góður leikur sko. Doom er orðinn, þú veist, hann reiðir sér alveg, þú veist, lúmst mikið á þetta Scorched Earth region. Já. Og síðan er þessi Æjó þarna náttúrulega bara sterkasta healhet í leiknum að geta slögt bara á henni, það getur alveg bara törna fætum á 0-1 og góða æsplasti. Spurning hvernig ég vilja svara þessu á Rím. Eiga eftir að pikka einhverja mitthetju hérna á Icefog og þeir eiga alveg, já, rúmlega mínútu í reserve time ef þau vilja hérna skrolla djúpt inn í Excel-skjalið. Þú veist, Shadowfiend gæti kannski verið góður hérna, samt ekki mikið sett upp með honum. Þannig ég hugsa Shadowfiend hann á mjög gott lane inn í Sand King. Já, það er nú líka bara solid. Þetta er örugglega bara svona með ein mest solid mid-hitja í leiknum sko. Getur leinað inn í allt og getur farmað hratt með screaminu sínu og góð í rotationum og líka, jú, þeir eru samt alveg með fínt lockdown fyrir hann sko. Þeir eru með að stönna á öllum hetjum. Samt svona misreliable stönn en stönn samt sem öður. Já, stönn er stönn, það er alltaf gott sko. Já. Þetta er samt líka svona, þú veist, 3 blink hetjur sem eru korarnir í hlutverkasetrinu. Eitthvað svona blink burst, eitthvað hoppin saman. Ef þið ná að executa þá fæta rétt með þessum blinkum og taka út kannski 2 hetjur í einhverju kombói, þú veist, þá verður mjög erfitt fyrir Rím að spila fæta. Sérstaklega ef þið ná að þú veist, slökkva á með æsplasti þannig að Moisli getur ekki bjargað einhverjum með einhverju healbursti sko. Svo spurning hvað er þessi Æjó að fara að maxa sko? Já, það við verðum að sjá hvort að maxi Spirit sko. Já. Ef hann maxar Spirit þá ætlum ég að halda með hlutverkasetrinu. Líka spurning sko, ég hef nú ekki séð Consequence spila mikið Muertu. Nei, reyndar ekki. Og eins og ég var að tala á hann, mér finnst hann flottastur á einhverju svona karriðum sem taka mikið pláss. Þú veist, eru svona, þú veist, in your face aktífir karriðar og gera kannski smá pláss fyrir, þú veist, aðra kora að koma inn í leikinn líka. En Muerta er klárlega ekki, þú veist, hún er alvöru for Protect One, þú veist, hard carry, sko. Já, mér finnst hún líka, finnst þú svolítið að lægja heavily á að komast í innan semi-late game? Já. Að þú veist, þarft að eiga gott hér leik til að gera eitthvað damage early, sko. Já, þetta er líka, þú veist, liðið þarf að geta haldið andstæðingum svolítið í stað, þannig að þú fór að lemja í últínuðinu. Þú veist, þeir eru ekkert eitthvað... Hún mun líka þurfa að BKB því að þóttu últar, það eru allt og mörg stönn, þannig að... Hún kaupir alltaf BKB alveg sama hvað, sko. Já, ég held að það verði ekkert sérstaklega useful fyrir en það er komið, sko. Við gætum samt líka bara, þú veist, kæta hana svolítið ef það er haldið rétt á spilinum og hlut og... Því það er ekkert mikið lockdown hjá Rím. Þú
Við þurfum reyndar ekkert að spurja á því eftir svona 20 mínútur þá er Sölvi komið með hérna litla rafvetsi frá frosknum. Já. Aftur 3 rúns fyrir rím. Nei, 4. Nei, jú, 3. 3, já. Við erum með puttan á púlsinu minna. Við líka komum kannski ekki inn á það en Flying er að spila Offline Alchemist. Takk fyrir það. Já, þetta er maðurinn sem neitar að spila venjulega hetju. Þetta er eins og vorum að tala ég var að tala við hann daginn þegar ég var að ræða með hann Doom sko, ég var að spamma Doom, ég fannst hann svo sterkur og já, ég þyrfti nú eitthvað að fara að kíkja á hann Doom. Þá var hann búinn að spila 20 leikir röð bara á Spectre, Terrorblade og Faceless Void Offline sko. Kúlan er bara með Spirits og hann að lemja. Já, hann veit sko. Ég hugsa hann taki bara Stats og Spirits í svona leik. Það er hvort ég er bara einhver eigi, þú getur ekkert hílað, bara taka meira Stats og Spirits. Dodsa snöfni skemmtilegandi. Akkurat. Sölvi lemur. Já, þetta er líka fínt linn fyrir Doomin einmitt að vera bara með, þú veist, eðið sitt og stönna Tinyin off cooldown. Það er ógeðslega mikið damage, þú prokkar, þú veist, eðið og passivið á Doom á sama tíma. Já. Það er helviti röff að leina svona melee kall stundum inn í Doom, sko. Það eru komin lögt, sko, það vilja ábygglega... Já, og Doomin er bara level 1, sko. En er þetta eitthvað? Hann þyrfti að vera með skorstörf hérna til að geta gert eitthvað að viti og hann prokkar level 2 og fær skorstörf. First blood fyrir Keistlun og Rubik. Gefið manninum Axe undir 1. Hann hefur tekið við stýrinu. Einhvern veginn er hann á mótinn. Hann fellur sennilega fyrir þetta líka. Já. Og Trummi fellur líka. Crazy Leprechaun er að poppa hann út. Eigi þristur núna. Já. Já. Þristur hann er ás. Ásdjók. Ég held að þetta verði svolítið öfugt núna hérna á myndinu líka. Já, það er ekki alveg mikið upp á hann og tippið hann hrannari í Game 2 og hann var Game 1 sko. Þá var hann líka svo sem að spila á móti First Pick Alchemist og nú er hann að spila á móti Last Pick Quap. Skrítið að maður sé ekkert búinn að heyra að þetta sé frýr snæperleikur sko. Já, galið að hann ekki pikka snæperinn á sko. Herru, pikka upp móðsluna. Þrátt fyrir að hann var með spiritinu uppi, þá dói hann einhvern veginn. Skrítið dæmi. Shocker. Hann er líka með spirits og overcharge. Hann hatar að tefðira þessi sko. Já, hann er ekki að fara að spila neitt fyrir liðið sitt á þessum ægjó sko. Kúlurnar eru fljúandi. Tefðir eitthvað dog sequence, það er tilgangslust sko. Þetta er samt alveg damage. Já, þetta er alveg smá damage sko. Hann líka lendi deadshotin á Villó hérna eftir þetta, þannig að hann er ekkert rosalega healthy, kallinn. Líka, þú veist, við skali hvað hann síðan á að póka Doomi niður á þessum eigi, sko. Eigi er alveg góður í pókinu, sko. Já, einmitt, ég hefði haldið að þetta væri bara nice lane fyrir Doom, en er samt ekkert, hann er ekkert að hafa það frábært, sko. Nei. Consequence er samt núna efstur í... Hann er að baka liðsfélaga sig meitt. Það er ekki lengur. Ekki lengur. Það er hérna stýttist í kúlur. Alveg að koma Spirit frá móðslunum minni. Hvað er þetta hann takk í level 3? Annað point í Spirits. Það er ekki spurning. Það er bara maxa kúlur. Það verður ekkert mana á eigi lengur sko. Bögg er nú alveg... Tók á móti. Já. Bögg á anskoðum mikið. Svolítið röff lane fyrir Sun Kingin hérna. Veitu hvað er það með Vision á hann? Nei, hann er það ekki. Hann hefur bara verið að... Já, hann er með þarna inn í halvan samstormið kannski. Ok, Tinyin fellur aftur hérna.
og EA líka ná ekki einu sinni Rúbignum sko. Dire's middle tower is under attack. Ok, þetta er nú ekki alveg sama hamingja og var á Lane sáðan fyrir hlutverkastetrið. Nei. Koma spiritarnir, askvaðandi. Milljón kúlur. Ísdæfa flying. Hvað? Og, já. Og vantaði 1 pointi viðbóti spirits, maður. Móista mín. Þetta var svona heiðileg tilraun. Hann var overchargeaður og allt. Já. Já, þetta tók hann annað point. Já, þetta. Það stíkja, hann var næstu búinn að drepa alkemist. Hann var næstu búinn að drepa. Hann er því núna. Sjá þetta. Já, nú komaðir. Bang, bang, bang. Næs, maður. Ég er bara pirraður við að fá þetta í mig. Já, versta er það svona mesta sem þetta gerir allavega að hinga til á þessu leini. Ekki það að konsekvensir eiga mjög næs lein. Hann er eitthvað mjög báður þarna bara. Já, það er svo mikið af spiritum fyrir hinnarheitjurnar að spá í. Þeir geta ekkert einbæstir af múvertunni. Nú er komið eitthvað move hérna mitt. Hann er búinn að nota burrowið sitt og Rúbikinn kemur bara að pikka hann upp. Þetta var flott. Dire's middle tower is under attack. Gott rotation þarna hjá keistunni á Rúbik. Какое же это мясо? Nú eru kórarnir hjá Rím svolítið að stinga af með þessi early last hit numbers. Þessi Koppom og Ertu alveg skemmtilega hægandi. Það er að detta í Wisdom-rúnin, það spurning hvort það sé contest. Icefog er að koma bot á bottinum. Hann á ekki ulti en þeir eiga ekki neitt á hetjunum hérna í hlutó sko. Og þeir vilja fá þetta Wisdom. Ok, svo Róbert lappar aðeins bara inn þarna og deyr. En hvað er það á milli vinna? Hann er ekki með blinki til að stoppa þetta. Já, en þeir taka þessuna samt bara mjög glöðu geði held ég hjá Það getur verið fallin Doom. Já. Nei, hann er að fá regen hérna frá Skorstörð. Það er mæting. Hann er alveg tanki, stendur hérna aðeins í Ice-vortexinu en sleppur með skrekkin og drepa Tiny inn á móti og sennilega er Crazy Leprechaun fallið hérna líka á AA sem Icefog er mættur. Þetta er nú ekki sami Icefog og í game 1. Núna tekur hann og stompar middið og ætlar að bara ekki setja Icefog á eitthvað dog first pick alchemist sko. Hann er komið með tether. Hann er komið með tether? Það er crazy. What? Okkur tók hann ekki í stata? Eða overcharge? Hann hefur örugglega misklikkað þetta ég. Já, ég held það. Heyrðu, þetta er held ég steindauður. Hann á Burrowstrike og Sandstorm, spurning hvort þið séum eitthvað visku. Hann þurfa að mæta hérna og hjálpa sendingnum. Steindauður. Það var ekki menni nógu mikið damage til að drepa Rúbikinn. Hann náði ekki að vænda upp ultíunu áður en hann stóði. Eru æg og fellur? Já. Óheppilegt. Og þetta er Róbert sé ekki fallin líka. Hann á ulti, getur gert hér fyrir all og lamið. Ok, fjeraðir út bara. Defensive ulti nota þarna. Eru ætlar að ná honum aftur eða? Nei. Hann er popping off á þessum kopp. Já, hann er það sko. Líka sturlu staðrið, hann er í kjólnum mínum. Ég ætlaði einmitt að fara að kommenta á það. Þetta er famous kjóllinn þinn. Ég gaf honum hennan kjól og Jóalda vinnur okkar, hann var brjálar. Fór í fílu. Já, hann hefur bara valla talað við mig síðan sko. Það eru 3 ár síðan ég gaf hann hennan kjól. Skilða reyndar sko, skrítið að þú hugsaðir ekki beint til midplayerans okkar, þú bara, ég ætla að gefa allan. Já, vænt. Hvenær hefur Óli einhvern tímann leyft mér að pikka á sig Kvoppi official? Nei, ég veit ekki líka þetta rétt sko. Af hverju eiga kjóli og ætlar ekki að nota hann? Sammála því.
Nú er verið að góa hérna, spiritunir eru búinir. Steindur. Döð kúla líka. Nei. Nei, hann er nú slepp út sko. Overcharger og... Stæðista killið er þessi Muerta. Það er... Kill á Hrannar. Nei, maður. Close, but no cigar. Hrannar fellur aftur mitt. Það protection og þessum kjóli er hrikalegt. Já, þetta er allt í kjólunum sko. Í kjólinn fyrir finals, segir allir. Það er að geita topp á Willow. Finna ekki að því að Rím sé að reyna að make eitthvað move hérna. Það væri náttúrulega Sand King últa svona Steindur. Það er ekki einsni. Þeir eru náttúrulega með rosalegt burst damage. Þeir eru saman á hlutverkasetrinu. Já. Hann er ennþá að maxa spirits. Já, þetta. Þeir gefa bara hann turn og ekki áhuga að reyna að defenda hann. Og Rím er sennilega að fara að pikka upp mid-turnið þar líka. Dire's courier has been killed. Fann hann í secret shopinu. Nei, ég greiði kallinn. Já, það er óuppilegt. Spurning hvað var á honu samt? Það var þetta manna regen itemi fyrir Echo. Já, var þetta að klára Echo sveiparið? Já. Nei, hann átti nú samt eftir að fá brotsvortið í hann líka, þannig að þetta er nú allt í lagi. Þetta er ekki að missa hann einu svaka tæmingi. Doom gæti verið að lappa inn í... Nei. Þú verður aldrei googla Sand King Network. Það er 700 undir Rubik. Þetta er ekki eitthvað misprint? Jó, þetta er eitthvað glitch in the system, eitthvað UI glitch. Gott, ég held að sko Hrannar er að opsa, hann slökkti bara á GameStats. Það er mótastjórnar moment. Nei, þeir komið aftur. Það er búið skamman. Hvað? Það er búið. Nú veitum við aldrei hvað hann er möttaðar úr sem Sand King. Það voru búið slökkva á netúrðinu. Nú er Æjó að fara að koma og gera mesta damage í liðinu, sko. Já, sjá þetta. Hann er með spirits. Willow er að fá að finna fyrir. Hann fekk mér svo killi, sko. Easy spirit secure. Hann Rubik þeir þetta á móti. Hann hefði getað teðrað hann. Já, hann var samt blastaður. Já, ok, þú reyndar. Þessi hetja er nefnilega helvíti góð þessi kjúri eitthvað svona random kill sem að það myndi aldrei verða til nema fyrir hann, sko. Þeir eru með vision samt hérna. Hann er út í sann, sko. Getur líka út, já. Ég vilja fara að þetta varlega Sand Kingin er að koma. Ég held ég sé ekki búinn að sjá Sand King præma últíðið einu sinni í þessum leik, sko. Ég held að hann hafi bara gefnað því. Það er bara þessi gefnað því. Já, þú veist, það eru networthið? Já, mennar. Það er play in the making hérna. Já, þeir eru smókar hérna. Sko, núna kemur Sand King út í... Það kansalaði því. Nei, má ekki út á Sand King. Ómikið snill. Kemur Æjó, gera mesta damage í liðinu. Já, og hann er að fá spirit aftur út í smá. Og hann er bara að elta þá, sko. Hann svo blinkar inn. Núna kemur það. Þetta er ljóð. Unlucky maður. Hann gerði eitthvað. Nó, til að secura kill með æsblastinu. Gefur mannunum heist. Já, hann er að fá heist hérna. Það er samt enda Doom í boði og alls konar spellar. Já, Rím eða þeir vilja. Þeir vilja ekki. Hvað ætlar offlane alkemistinn okkar að gera? Ætlar hann að fara að gefa Axe eða er hann sjálfsaskur? Sko Bergur sagði við mig persónulega daginn, hann þolir ekki að gefa Axe. Já. Hann sagði að hann finnst mjög gaman að fá gefið Axe, en hann finnst mjög leiðilegt að gefa Axe. Það er þetta einstaklega sjálfsvelsk hugsun, en allt í lagi.
Ég fekk í gæri fyrir þetta var með alkemisti liðið sem gaf mér fyrsta axin og það var úkslega góð tilfinning. Já. En ég var Rikki en þetta var drast. Já, flott. Ég hefði bara abandonað ef alkemisti minn hefði gefið Rikki. Ég meiri segja sagðanum að gefa ykkur öðrum. Já. En hann gaf mér og ég nýtti hann ax ekki neitt. Ég lendi líka í þessum daginn á Doom. Ég sagði við hann don't give me axe or give me last og hann gaf mér hann fyrst. Helviti góður. Heyrðu, þetta einn Ok, konsekvenslættur þetta. Reynduðuna, þetta var kannski óverkil þetta blast, sko. Já. Það var dáinn. Er konsekvens að fýta eða? Hvað er hann búinn að deyja á? Getur við giskað? Ég held að hann sé búinn að deyja 5 sinnum. Hann svona 4-5. Hann er búinn að deyja 3 svar. Hver er að fýta meir en hann? Það er galið, hann er alltaf dauður. Er ekki Æjó eitthvað? Nei, Æjó er ekki búinn að deyja 3 svar. Æjó er búinn að deyja 2 svar. Æjó er 3. Ha? Þau eru að fýta saman. Já, ég held að hann væri búinn að deyja 5 sinnum. Það er þetta. Þetta er alvöru Chihuahua dogs. Heyrðu. Varlega núna, sko. Ég veit geitu uppgreita, sko, sér þessar kúlur. Hvað er það ekki sjartinn hans, það sem hann er endalösa kúlur? Er það ennþá í boðið eða? Nei, það er axinn. Axinn hans. Gaur, gefa þessum ax. Já, hvað er alkemistinn núna, maður? Þetta er alvöru gamli guðu OG Karri Æjó hérna kúla fólk döða. Frægur Anna Móisla Æjó. Þetta er Ok, Prima Sanging Volti hérna. Þetta er hann að tanki á þessum Doom, sko. Þetta er hann ekki að Doom ykkur neða? Nei, njóþarfum að það bara deyja. Já. Þetta hefði verið snild að ít og R á eitthvað, sko. Já, ég meina það var náttúrulega bara clean up hjá Kopp, sko. Já, þeir sem þetta eyða svo ógeðslega miklu í þetta Doom kill að þeir deyja 2 á meðan. Og hann er ekki, hann er alveg að detta í rapsana held ég á Doom. Mér finnst svona að vera að bilda það. Já, bara 250 gull. Galið item á Doom, sko. Dire's top tower has fallen. Hann er að rössa pipe. Á Alchemist? Já, þetta er minn bergur, sko. Kaupa eitthvað skrítið á Alchemist, meira svona. Ég meina, er eitthvað, hvað væri besti axinn til að gefa hvað sem er? Já. EA eða eitthvað? Það veist að Sand King náttúrulega ekki kaupa EA í ax. Nei, hvað er axinn hans núna? EA? Það er hann með endurust hérna og það getur cooldown og meira eitthvað. Gott! Já. Þannig þú myndir náttúrulega alltaf gefa Sand King ax. Sand King er hitið sem kaupir bara blinka ax í öllum leikjum. Já, en hann ætti náttúrulega að vera löngu bara komið með axinn sjálfur, sko. Já, þú gefur hann bara samt og hann fær endur hverjum gullið, sko. Það er rétt. Ef hann hefði ætlað að fara í eitthvað svoleiðs dæmi, Rúbin var að kaupa Vrapsana líka. Sá er vel varinn. Já, þeir eru Vraps og Glimmer, þannig að það er með störla Magic Burst á Hlutó. Spurning hvort hann fara í Raps Pipe á hérna Doom líka, nei, hann er Blink Shard. Já, hann keypti Drums svona fyrir liðið sitt. Nú kemur hann bustið. Já, hann er samt svo tanki, sko, þurfa að hitta blastinu sem er gera. Hann úrtar Dúma tæningin eftir á móti. Það er DT á Kopp, sko. Hann er samt að góður á þessum tæni. Pípan er að bjargunum. Eða pípan eða hvað þetta sem hann fekk. Og með einhvern Magic Barrier, já, hann er komið með pipe á Alk. Það reddaði málunum hana. Þetta var 1 fyrir 1. Hver er staðlan? Wow. Þetta fínt maður, það geggja regen. Ég vil ekki sjá á Rúbik hlaupa eftir mér, sko. Nei. Lemja mig. Brjálaði Rúbik. Öskureyður og livjaður. Ég vil reyna að sjá hvernig þetta lúkar. Reyndist eitthvað við hann, er hann bara... Chemical Rage eða Rúbik er bara svo verið á Hlem 2002, sko. Já. Svo, wow. Já, en hvernig attackar hann? Hann ætlar ekki að attacka. Sjá hvernig með mikið regen maður. Holy. Þetta er ógeðslega gaman. Já, nice maður. Wow. Loksins. Þeir eru búin að smóka hérna á Hlutó. Þeir náttúrulega þurfa að geta að drepa hvað hetju sem er
á Sand King eigi ef þeir ná að lína upp spellarunum sinum vel. Þetta er, næ. Eitthvað að vera að hlaða í hérna. Hann finnur lyktina af Kvopp hinum megin við klippið. Rúbik búinn að busta hann held ég. Ok, drömsveitn hérna aftur honum. Núna er P aðeins. Hann er að blinga úr. Crazy Leopard hann fellur hérna. Big Gig is up. Þetta gang. Sáu ég híla hjá Móslinni. Vá! Geðveikt. Það gerir ekki neitt jú þarna kickardinn. Tether value pointið koma vel út. Holy minimap. Þetta er rosalegt. Þetta er rosalegt. Ég veit nokkra sem þyrftu þetta bara í in-game. Við getum bara kastað á textavarpinu in-game núna. Já. Gamla góða textavarpið. Þetta er ókeipis tonni sko. Já. Eitthvað næstan tanki þessi tormentumar. Það eru 5 hetjur þarna sko. Já, ok, fá Rúbik, það er heldur fítshjart. Keislan er líka maður sem er með puttun á púlsinu var þetta svona. Herru, og þeir relocata inn hérna, eða hvað? Vá, deyja bara báðir. Halda áfram að fýta saman. Var þetta Móslan að relocata Consequence inn í vistumrúnið eða? Ég held það. Já, snild maður. Meira svona eitthvað. Líka gott að fara í svona gúllas, relocate eitthvað og taka carryinn með sér sko. Það eru svona 87% líkur og deyr. Ég tek Róbert með mér. Þú eru aldrei að vera komnir í vistumni strax. Þeir muni ekkert eftir vistumunum maður. Það er búið að dúmma Willow. Ok, Doom notað á Willow. Þessi Doom-spell gerir lúmst ekkert damage sko. Það gerir ekkert damage og hann, þú veist, mjútar ekki einu svona item. Gerir ekki, hann gerir magic damage með þetta, hann gerir ekki true damage. Ná ok, hann gerir pure damage, ok. Samt ekki mikið damage sko. Var þetta ekki einu svona hann og gæst ekki nota item eða? Jú, hann var þannig. Nú er það 25 talent. Doom applies mute. Fekk líka hann 741, fekk hann permanent scorched earth talentinn sem er ógeðslega skemmtilegu talent en þarf yfirleitt að taka hinn. Já. Það er alltaf einhvern veginn heiti sem var að ég verði að slökka á honum. Ég hef svona nokkur sinnum prófað að taka perma scorched, það er mjög sterkt. Þú fær líka að þú veist færð permanent regenið sko. Big beefy GPS gæi, heyrðu, þetta er... Þetta er notað, þeir eru með döst, þannig að hann er bara döður. Wow. Bang. Ok, æsplastið á alla að gera það kleift að þeir geta ekkert haldið áfram að leita. Það er svolítið riski að hlaupa upp á hæggrandið, allir æsplastaðir. Þeir eru svona aðeins að krafsa aftur tilbaka í networthinu hjá Hlutó, en þú veist, þeir eru samt með Alchemist. Það veist, 7k lít er eiginlega 10k lít sko. Hann fann að lemjur lítið á þessari mú eftir þegar hann er ekki grífaður af ægjunni sínum, vistumrúnin. Nú gæti eitthvað brjálað gæst hérna. Og það er svona solo hérna. Ég eiga samt ekkert Ice Blast. Það er samt geta burstað í gegnum ægjuhvílinn. Sennilega þegar hann er bara með 2 pointi Tether. Ok, ulta hérna Sand Kingnum til að secura killið á Rúbik. Það er bara fínt. Ná að drepa 2 hérna og tapa engu. Flesta myndu segja það sé worth. Já, þeir eru að klóra í bakkan. Spurning hvað það sé eitthvað þema með möttað Alchemist, Networth og Winrate í þessari seríu. Hvað er að skera á þær núna? Ætlar hann að vera góður að gefa ykkur max eða er hann bara að sjálfa sig? Það er góð spurning sko. Hann er pínu woke ef hann fer að gefa ax núna, ef hann kaupir pipe og gefur síðan ax, það er max woke sko. Það er bara eiginlega Kókjáls Stóls Alchemist gameplay sko.
hann fer í Axe, lætur svo láglauna curry komið með þetta til sín í einhverju sendingu, sko. Í chastity beltinu í hægjendastólnum, sko. Hrannar, þú mátt bara drepa þá, allt í lagi. Koppi kom með sinn Axe. Já, við snemma í Axe, fyrir bara í Kaja Sands Axe. Og eru að fara í Shard. Þarf ekki meira á kopp, kjóllinn síðan rest. Kjóllinn síðan rest, það setur staðan. Stelur Acid Spray og Rubik. Þegar núna kemur eitt í inn hérna á kopp, bang! Hann deyr nú síðan í skrýminu og tikka niður á dúminu. Er þetta meira? Já, ég held að þeir getur nú bara farið í meira, sko. Það búið að eiga í blasta. Já, og Rubik líka búinn að eiga í blasta. Og það ekki með vision á rúbbanum einu sinni, sko. Hrættur að bræðirni sé bara báðir fallir hérna. 5 hetjur dauða fyrir Hlutó. Alvöru Rubik gameplay, Fatebolt, Kill Secure hérna. Liðin á báðum korunum sínum. Dire's middle tower is under attack. Hann var líka helvíti snöggur á tökkunum á Rubik að stela þessu æsplasti, sko. En halda Æjó og Muerta áfram að fýta sann, sko. Já, það málið að ég var ekki að spá í. Já, það tekur ekkert eftir því, sko. Nei. Já, meira svona móisla að stela farminu Rubik með svona spiritum. Alveg að fá Axinn. Já, þetta er reyndar sko mjög stórt timing. Sandking er ekkert með Axe eða nokkuð, hann er ekki að fá hann refundaðan. Nei, hann er að kaupa bara BKB og emitt. Þú veist, ef hann fær BKB og Axe á sama tíma, þá geta þið nú alveg gert eitthvað góðan fight úr því, sko. Nei. Samt 4 smókar hérna að koma, þeir vilja ekki af þeim. Það er búið að æsblasta, finna samt koppin, ef þeir ná að bursta koppin, það getur verið helviti sterk. Já, ná henni. Nei. Nei, hún blinkar út, maður. Og þetta er sennilega ekki nóg, hún er ekki að... Vá, hvað hann var low. Sandking er held í döður. Glimmerið þarna sem bjargaði hana bara. Anskoti tæft. Já, mjög tæft. Alveg klöts glimmer þarna sem var sett á hann. Öruglega frá Rubik. Það er ekkert bara að drepa en það er overkilla. Þetta er núna að fara að líta helvíti röff út fyrir Hlutó. Hvert er þú að relocata? Bang! Þarna er kallinn. Hann er að fá Axinn, hann að fær hérna... Hann er að fara að fá mjög stór timing, fær Axe og BKB, fær loksins að stinga fram úr supportunum í networthi kannski. Radiant's top tower is under attack. Ég hafi gleysað networthi hans Hrannars aðeins svo mikið í Game 1, sko. Búinn að cursa hann eitthvað, aftur í tíman. Það er ekkert konflikt að þennan Rose, sko. Tiny er pikku dauður. Það hjálpar ekki að hann lendir á móti koppu mitt með kjólinn, sko. Já, það er náttúrulega ekki frábært. Þetta geti verið... Það er dágur og svona. Új, maður. Stunnar sjálfan sig. Næs. Meira svona. Standa vorti frá móislinni. Já, nú er brekka. Hefðu þurft að fá þetta Sandking timing áður en þeir fóru að pikka upp eitthvað Aegis og eitthvað svona leiðinda vesen. Komið þú veist 72% win probability á Rím. Lækkaði þetta niður í 65 allt í einu. Öruglega því að Rubik var stönnaður. Já. Og... Dauður. Big.
Egiblast nota samt, þannig að það er erfitt að pikka upp eitthvað meira. Það er konsekvensið, hann er aðleitt hérna á H-Solo sko. Kemst í burtu. Þetta er gott space. Dire's top tower is under Mjög valjúbúlega að eyða tíma í eitthvað svona rugl þegar það er eitið sem vörtunni. Radiant's middle tower is under attack. Það hefði, held ég, verið að orðið bara heldur sterkur leikur hjá hlutverkasetrinu að banna hann Alchemist í staðinn fyrir að spila hann sjálfur, sko. Hann er ekki að vera með eitthvað frábært impact, sem að oft sé og sem búinn að færa ábyrgðan svolítið yfir á Sand Kingin með að dæla networthin yfir í hann. Ok, núna er líka Doom komið með Golem áruna, hann er alveg ógeðslega tanky. Ok, Doom bara Sand Kingin flott. Steindur. Já. Þetta var óöppilegt. Þeir ætla bara að keyra á tier 2 turnin top, það er lítið sem að hlutverkasetri getur gert í því. Teamfightið er að snýst svolítið þetta Sun King Go og Ice Blast follow-up. Þannig að þeir, hann Egiblast hann nú... Já, það er bara eitthvað að bugga þá sko. Og teikna þér á hann sem lappar yfir ward á EA, vita hvar þeir eru að setja upp bot. Og þeir virðast nú bara vilja taka fætina þeim, þeir gætu náðu að drepa Trummi. Vá, þeir dodda hann rétt svo maður, eða hann doddar þá rétt svo meira að segja. Nei, þeir finna hann, fundu lyktina af honum hérna. Hann er komið með pipe og Vrapsana, hann er ógeðslega tanky. Er hann í alvörun að fara að lifa þetta af, og allt liðið er að fara að drepa á meðan. Vá maður, hann er bara lifandi, það er galið. Þetta já. Þetta var ekki alveg málið sko. Hann var með pipe og Vraps. Hann var meira ekki með Golem sem lengur, hann er komið með rafætið sitt. Þurfti ekki að auka max-healthinu að halda einu sinni. Þetta er alvöru. Þetta eru alltaf líka vel itemæsa hjá þeim að lesa það í náttúrulega, þú veist að þeir eru bara að spila í kringum þetta Magic Burst og ef það deyr enginn í því þá bara deyr enginn yfir höfuð sko. Það er pipe, það er glimmer, það eru 2 rapsar. Það eru 2 glimmer, 2 rapsar og 1 pipe. Svolítið moralbrjótandi líka að lendi í þessu. Já. Geti ekki drepið eitthvað einn heimskan Doom eitthvað í göngutúr. Það er unluck. Tiny Spider-Man er varinn. Já, skutular upp á hægróndið. Aldrei vekja mig, Moisla IO er yfir Flying Alchemist í networthi. Klippið. Ice Fog er lágur en ekki nóg og látur að tikka út við æðblastið, enda nóg að glimmer og blastið til að halda henni lifandi. Það er búið að dúma Sand Kingin. Hann er smá í möttinu. Elsku kallinn. Spenna mörg. Nei, Konsekvensi komið með BKB. Þetta er orðið mjög rætt hérna. Þeir eru halda áfram. Súku Avalanche hérna. Spurning hvort þið náu að gera einhvað úr þessu. Það er enginn Sand King. Það er sem komið EA Blast aftur. Doomfellur. Ok, EA Blast og 2. Gott EA Blast. Gæti náðu kannski að drepa Muertuna. Yngur hoppa svolítið á bakluna. Vill ná þessum IO.
Hún alveg þreyttur á hann og er æsbasti runnið út og komið aftur úti á Muertu og hann deyr bara. Consequence triple kill. Helvíti kallinn segur maður. Relocator á topp, bara að fixa wave sennilega. Það nú sennilega geta lamið hennan tier 2 turn niður, en hann skilur Muertuna eftir samt. Hún farið vistomið á Moislunni og Hrannar fatta það ekki. Wow, eins og sér. Unlucky. Pingar það aðeins. Hei, ég er farið. Hver tók það? Ok, ég fá 2 vistom á rím. Alkimistin næst legsta net worth. Já, það er reyndar diabolical sko, það er Dark Willow yfir hennum líka. Hann er að fara í blink. Já. Þeir eru þá konum með mjög helviti gott jump, eru komið 3 blink á korna sína. Gallin er að þeir virðast aldrei ná að vera fyrri til á þessum blinkum. Það er alltaf búið að taka eina hetjuna út með einhverju dúmi og eitthvað áður en að þeir ná að blinka á. Ok, smóka og breyka strax hérna. Ok, Tiny breyka smókinn bara instant. Ok, það blinka bara upp yfir mittið á og dúma Tiny-inn. Þannig að hann vil bakka þessu út og kæta þetta. Eigi blast notað. Hvað er Sun-King? Hann er að prime ultið sitt í bakgrunn. Hann geti orðið stórt Sun-King ultið hérna. Nei, hann stæði. Ok, núna kemur það. Blá, meira svona. Hei, þetta er orðið helvíti svart. Og þetta er líka... Já, hún er bara komin online sko. Já. Hún er líka vel förmuð. Já. Sem þú ert búin að pínu fá að gera bara það sem hún vill í þessu leik. 10-6. Hann er samt að fýta. Hann er að fýta sko. Þetta er eins og ég er alltaf að segja. Robert er svona carry-spilari sem vill taka pláss á mappinu. Og hann gerir það bara líka á Muertu. Hann er alveg sama á að hann sé settur á okkur hypercarry sko. Hann er samt að fara að fýta. Og vinna síðan. Það er yfirleitt bestu carryarnir sko. Já, ég elska carryar sem fýta. Ok, blinka hérna inn á Willow. Ok, taka 2 raxa eftir hennar fight. Þeir eru að spona hérna á hluta og hvort þeir vilja reyna eitthvað one last stand. Þeir eiga enda tier 2 bot, þannig að þeir geta ekki haldið áfram að veila á high-groundinu. Double damage room bot, bæði liðin sjá hana. Spurning hvort að þeir vilja eitthvað reyna að sneka því út. Finna Æjóin hérna, mista samt svolítið kombóinu. Ná æsblasti á Kvop, ekki Æjóin. Drömmi með rosalegt Ravage. Núna Ná geti... dúmið eftir. Hann nennir ekki að dúma þennan 0 nettot alchemist. Já, finnur Sun-King hérna, dúmar hann. Sun-King verður, deyr hún ekki. Nei, það er komið Æjó híla á hana og æsblastið er runnið út sko. Þeir eru ekki með nóg mikið damage til að fara í gegnum Æjó. Þeir kallaði þetta GG well played. Þetta var töluvert meira one-sided leikur hérna í game 2. Já, það var kannski ekki alveg múfið að stela þessum alchemist. Nei. First pick. Það hefði bara getað bannað hann en þá hefði náttúrulega þurft að hleypa einhverjum Beastmaster eða Batrider eða inn í staðinn sko. Já, það er alltaf einhverju heitur sem þurfa að fá að slæta í gegn. Ég veit ekki. Virkaði þægilegu leikur fyrir rímarana og þeir eru komnir á helviti gott ról í þessum móti. Já. Þeir virðast alltaf ná að sýna það að þeir eru ekkert smá góðir að vinna saman sér lið. Já, og svona virðast vera búin að ná
mjög góðu tempói með, þú veist, konsekvens á karriðinum og keistun á sem fjarka. Smá Ísla búin að spila fjarka, núna hann komin á 5, keistlan fjarki og konsekvens karri, þú veist. Þetta var svona fyrstu séri þegar það lúkkuðu pínu röf, sko. En, já, venjast nýjum aðstæðum. Já, þeir eru orðnir mjög flottir. Þetta farm líka hjá mig hörtu, sá var bara ekki... Robert spilaði bara mjög flott og þau voru aðeins að gera grína á hann fyrir að fýta hann. Það var nú... Hann var alltaf með hann. Var líka velfarmaður. Já, þú veist, í sama eitthvað stemdi þá var hann alltaf með hennar leik. Þú veist, þeir skeiluðu alltaf miklu betur inn að leitgeim með þessari Muertu. Já. Svo hann alltaf bara bakaði í koppmillinni, sko. Já. Það er, þú veist, það er erfitt að fara að gefa einhverjum öðrum MVP heldur en Icefog á þessari kopp. Þetta er svona munurinn á að vera með Icefog á last pick kopp eða first pick Alchemist. Maður sér það aðeins. Þetta er alveg góðu gæði til að setja leikinn í hendurnar á. Konsekvens flottur með Conjurer's Catalyst item sem var nerfað þessi seinasta patch en sennilega ennþá mjög sterkt. Ég ætla að sé prókaði að taka þetta alltaf. Og síðan í hlutfalli þessa leiks eftir að Rím unnu þá erum við að fara að spila hlutverkasetur á móti TSR. Já. Sem það bara semifinalsleikur upp á hver fer í úrslit og síðan í næstu viku einhvern tímann verða AHI á móti Rím, þá vinnur þetta þessari serju. Já. Við ætlum að taka smá pásu áður en við keyrum inn í næstu serju sem verða TSR á móti hlutverkasetrinu. Bara sjáumst aftur á Vörmursfori. Býttu hann að skipta akrein? Býtur ekki á? Nei, ekkert. Fiskunum leiðist sjálfsagt jafn mikið mér. Ég held þú þurfir Red Bull. Orkudrykkin. Ég þarf ekki Red Bull til að veiða. Ekki fyrir þig, fyrir þá. Fyrir fiskana. Býtu, fylgstu með. Red Bull veitir vængi. Ekki slæmt en... Ekki svo gott heldur. Welcome everyone to the Kia Tiltproof Challenge. We're here to see if 4 gamers can stand up to the test. Ramon getting ready for his greatest challenge yet. He's broken. Lost all composure there. Brokey getting ready. Yep. And he's off. Well, I'm looking composed. 2, 1. And well, that's a tilt already. All good. I'm so nervous. Carmen may be comfortable on the rift, but will she be at home in our tilt-proof challenge? The acceleration really kicking in. I think I already know. You touched the grass. Uy. Dios mío de mi vida. Oh, wow. I'm temblando. I'm so happy that I didn't eat before.
middle tower, Radiant's middle tower is falling. Radiant's middle barracks are under attack. Dire are scanning. As it please you. Radiant's courier has been killed. Radiant's middle tower is under attack.
Býttu hann að skipta akrein? Býtur ekki á? Nei, ekkert. Fiskunum leiðist sjálfsagt jafn mikið mér. Ég held þú þurfir Red Bull. Orkudrykkin. Ég þarf ekki Red Bull til að veiða. Ekki fyrir þig, fyrir þá. Fyrir fiskana. Býtu, fylgstu með. Red Bull veitir vængi. Ekki slæmt en... Ekki svo gott heldur. Welcome everyone to the Kia Tiltproof Challenge. We're here to see if 4 gamers can stand up to the test. Ramon getting ready for his greatest challenge yet. He's broken. Lost all composure there. Brookie getting ready. Yep. And he's off. Wallop looking composed. 2, 1. And Wallop, that's a tilt already. All good. I'm so nervous. Carmen may be comfortable on the rift, but will she be at home in our tilt-proof challenge? The acceleration really kicking in. I think I already know. You touched the grass. Uy. Dios mío de mi vida. Oh, wow. I'm temblando. I'm so happy that I didn't eat before.
að fara að taka smá hérna, komið sæl, við erum að fara að taka smá breyk á prógramingunni. Skemmtun. Smá skemmtun fyrir okkur. Hvað erum við með hér, Ali? Þetta er nýjasti hittarinn. Pringles Mystery Flavor. Fallout 76, sponsored by. Fílíku spons. Og við ætlum að við erum að fara að giska, er það ekki? Jú, við ætlum að smakka og gá hvort við erum að negla á hvað bragðið þetta er. Einmitt. Já. Besta ríðavaðið hérna. Ég tekið þetta á mig. Nei, nú kemur ég full. Smjatti mæk. Svona smá eins og svona eitthvað hlinsíróp eða eitthvað. Sko, ég er með skrítið gísk en þetta er svona furðulega gott en þetta minnir mér lúmst á svona núðlur. Instant ramen. Já. Ég held að það getur rétt við þér. Þetta er... Sanna líka, let's go. Er þetta instant ramen? Já. Ég er no joke, ég held að ég sé bara negli svo það sko. Instant ramen bragð. Instant ramen. Áður við setja krydd í. Já. Já. Þetta er gott gísk. Já, veist, jafnvel með smá kryddi, af því það er alveg bragð þarna, sko. Það er leikur í gangi á Pringles sem er okkar ágæti styrktaraðili og maður fyrir inn á pringles.com pringles.is eða pringles.com og skrifar þar inn giskið sitt hvað bragðið er og þú getur unnið ferð til Bandaríkjanna. Wow. Fyrir til Kaliforníu. Það er crazy. Pringles stuff. Þetta er svona eins og instant ramen. Þú kryddu allt út í. Síðan viltu hella vatnið út. Og missir alveg svona 70% bragð. Þetta er svona instant ramen segir hannar sem að þú ert búinn að hella soðinu úr þannig að það er svona instant ramen með minna bragði. Gott gísk. Ok, við segjum að þetta sé instant ramen flavor. Já. En já, og þar með líkur okkar gíski. Ég ætla að hoppa frá og fá fjóralal aftur inn og við fyrir meint í TSR á móti Ludo. Já. Hjá meitt.
velkomin aftur á tækjunum. Hérna erum við að fara að keyra aðra seríu kvöldsins í gang sem er undanúrslita einvígi á milli hlutverkaseðsins og TSR. Vá. Já, þetta er hörkurimma. Það er svona kanónur í hérna Dota-samfélaginu að mætast af gamla skólanum, Ingmundur og Brummi. Já. Spurning hver að fara að hafa betur hérna hjá þeim. Hlutverkasetur að spila hennar leik eftir að hafa tapað tæbreykurnum á móti Rím. Og koma hérna alveg helítillir inn í þessa seríu og vilja snúa við blaðinu. Ég vitlaust nafn á liðinu hérna. Jó, það eru rétti playerar. Rétti playerar. Vitlaust nafn. Það kemur fyrir á bestu bæðum. Ég myndi eitthvað bara, það er bara sömu bönn aftur og... Sko, spáði í því sem hvað Blísi er fucking góður á Tusk þegar að Crazy Leprechaun er fyrir að banna Tusk sjálfur, sko. Það er reyndar crazy. Það er certified Blísi moment, sko. Taka út Oracle, Ringmaster. Það er greinilega einhver þema að vera að targeta Crazy Leprechaun hetjur. Það sem maður sá að Rím bannaði líka eiginlega bara hetjurnar hans first phase. Ég segi nú bara skiljanlegt, sko. Já, true. Skil ekki að hverju ekki búið að banna Gyro samt, sko. Banna Gyro? Ég gleym aldrei Gyro, sko. Ok. Snorri Gyro, sko. Hefur hann einhvern tímann spilað Gyro? Var ekki á móti okkur einhvern tímann? Held ég alveg örugglega ekki. Er ég að rugla? Já, þú ert að rugla. Ég er að rugla? Ég er með svo mikið PTSD yfir öllu þess að ég kem á fjöllun í hvert skipti. Taka út Grimstroke hérna líka, spurning hvort þið leyfa honum að hleypa einni hetju í gegnum first phase bönnin eða hvort þið ætla bara að banna 4 hetjur á hann. Þetta er tekin út hérna líka Shadow Demonin frá pollinum, hleypa þessum infamous poll-lits í gegn. Maður er samt búinn að sjá svona, þú veist, nokkra stjörnuleiki hjá pollinum á lit sem hafa endað samt sem áður í töpum eftir að hafa þau verið first pickar hleypt í gegn. Og síðan hafa þeir ignoraðan Game 2. Spurning hvort að það sé eitthvað þema hérna sem að hlutverkasetur er búinn að lesa í. Það er einhverja pælingar. Það er einhverja pælingar, menn er að taka sinn tíma hérna. Annarkvort það eða það er einhverja byssa, það hefur líka skeð. Er ég eitthvað geðugur, er tíminn óslega hægur niður? Já, er verið að trolla okkur? Ok, banna línu. Ok, já, þetta sko, það er núna liðin 1 sekúnda, sko. Já. Okay. Takk hlutverkasetur til að pikka bara hetju, sko. Já. Pikka bein, það er nú eitthvað nýtt frá þeim. Maður har ekki séð mikinn beinspilaðan frá þessu líni. Ég er endar í einhverju sko mani og horfa á hann bandtæmi, sko. Hvað er það? Minna svona drafta bara í slow motion. Það tekur oft nú djöfullir lengan tíma, sko. Ok, Hoodwink, þetta er nú sennilega Blísi Hoodwink. Já, banna Timber. Hata 3. Já, Brummi er smá svona signature Timber eitthvað. Þessi timer er alveg að henda mig bara í rusli, sko. Banna Monkey. Banna Monkey King. Banna Alchemist. Flott. Já, ég set spurningamerki við að banna Alchemist á móti hlutverkasetrinu, sko. Veit ekki alveg með það, peka Lung og Undying. Sko þetta er... Sko, núna líka er ég fann að questina... Hvað er að gera? What the frick? Ok, meira Red King, eitthvað... Hvað, var þetta redraft eða? Hvað er að ske? Mér var að gruni eitthvað þar, sko. Þetta er eitthvað... Sko, já, þetta er bara skrýtnasta draft sem ég hef nokkuð tíma þurft að lýsa, en það er alltaf búið að peka hérna upp Dawnbreaker og Axaran, Lids á pollin og síðan er hérna Undying AA Wraith King. Þetta er þá Undying offlane á Flying, Wraith King er sennilega Ingmundur
Signature Battlefury Red King. Og banna allar Spirit hetjurnar. Vorum bara lengi að pæla í openings og síðan bara speeddraftað næstu 4 hetjur. Ok, það er skrítið en alltaf leið. Að vera ákveðin og óákveðin allt á sama tíma, það er... Já. Bara undan eins og Red King. Bam, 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 bam. Ekki nema þetta var misklikk. Líka þetta sé eitthvað sett upp hjá báðum liðum. Það er bæði liðin bara... Það er kopp. Flæðing hefur verið í með autoklikkarinn í Cottage Simulator 2 hérna fyrir sérinn og glemt að slökkva á honum sko. Bara klikkað á einhverjar hetjur. Ok, Tiny, er þetta þá Tiny Mid eða? Það lítur eiginlega að vera. Já. Rummi Tiny, ok, á móti Quap. Það ætti mér rétt að vera svolítið Quap-favored. Já, samt. Tiny getur alveg securað svolítið farm í þessu lane held ég. Já, hann leið mér svolítið fast. Við hefum ekki séð mikið af Tiny Mid í þessum patchi, maður meira að sé hann carry með þessi right-klikka þetta. Þú getur nú sannlega bildað hann þannig úr milliðinu líka. Spurning líka með hennan Undying, maður hefur ekki séð mikið kreika á offline Undying en það getur verið helviti sterk hetja oft. Og þeir eru nú ekki með mikið til að lemja sko, eins og fyrir Tombstone-in sko. Þú veist, Tiny náttúrulega lemur ógeðslega hægt, Dawnbreaker gera það eiginlega líka. Luna getur... Já, þú veist, ef að Luna er, samt, þú veist, ef að Luna er að lemja Tombstone-in heila fight sko, þá er það kannski bara fínt líka. Hún sé að eða einhverju right-click-búður í það. Þetta er hrikalegt drip hjá báðum liðum, nema EI, hann er bara... Já, EI-in er svolítið svona barebone sko. Fekk þetta hérna frá Quarter og Skjúri og sem einhvern tíma frýtt. Hoodwink líka. Já. Hvað eru skinninn? Vanilla Easy. Hoodwink sko. Ég er líka forritin hvað er að fara að gera með þessum first pick Bane. Ég hef ekki, þetta er eitthvað ekki sem ég sé þá spila mikið sko. Þetta er samt hetið sem að House Solo geti kúkkað eitthvað á. Með 3 predictions inn á ró. Já, það munar öllu sko. Það er scary sko, maður er alltaf að passa sig á því. Pollur, Lids, Bergur er á hetju sem fílar er að kaupa pipe. Það er gott á móti þessum Lids. Það er samt ekki gott á móti neinum öðrum hetjum nema þessi Tiny sé eitthvað magic burst dæmi. Taka gamla góða Kandarösið. Er það ekki bara dutt í það? Jú, og það er líka engin hit til að breyka nýtt í. Hörru, þetta er... Þeir eru að smóka hérna upp í krókinn. Akkur er þeir... 2 þarna? Já, kannski eru þeir að lesa eitthvað í að þeir vilja... Það er búið að breyka það á Dawn. Backgroundið. Dawn ætti að hafa fattað að þeir eru þarna uppi. Já, einn af þeim. Já, breykaði bara Dawn. Já. 30 seconds to battle. Ok, hlut og les þetta nú þokkalega og bara kemur sér undan. Því að þeir eru nú með töluvert sterkara first blood held ég. Þetta er eitthvað ákveðið stratti eða bara gæinn hatar tré. Já, ég veit. Hann er alltaf að spila mann að fara að leina mútið Hoodwink, sko. Það er þetta rétt. Hann hefur ekkert áhuga að láta stöðna sig. Good luck lads, segir kallinn. Mesti PMA gæi í Íslands. Good luck lads, Axarinn. Gekki er vel spilað, kemur líka eftir. Við erum spenntir eftir því. I love it when you resist. Pollur og passa rósin. Minna svona graður í Voicelandunum, sko, please. Veikurinn ekki eins og byrjaður, sko. Hvað? Tréhatur er þetta? Ég hef bara aldrei séð þetta. Þetta er gigabrain, sko. Sneraði mig núna aumingi, segir hann. Og það sína að vera bara snöggur á kvellingbleitinu þegar Hoodwink er að búið til tré sjálfur, sko. Hann náði áður en að bushwalki kemur út. Hvað eru trén eftir lengi að ríspana? Ég veit. Heyrðu, svona næra hann saman. Já, flott. Bara eina tréð sem er eftir. Já, köttaði það niður. Heyrðu, hún... Minna svona tré eitthvað út allt.
Það er eins gott að Brian Spector sé ekki í þessu leik, hann væri bara komið inn í eitthvað trámakast. Já, hann var brjálaður. Héttil myndi ekki bara hliða skipunum og allt vont. P.P. hérna á kopparnum. Ekki í kjól. Það bóðar ekki gott fyrir okkar mann, sko. Þetta er samt kjól, þetta er bara ekki, þú veist, ballroom kjólinn. Já. Það er stóri. Stóri flotti. Stóri flotti. Over my dead body. Radiant's courier has been killed. Ok, búið að drepa courierinn hjá litsinum. Hún var með tango á hann og spurði eitthvað, nei, eitthvað regen. Ná kannski 2 tango eða eitthvað. Býtu. Hvað healthbar var þetta á vorti? Þetta er replay glitch sem kemur stundum gamli hérna healthbarinn. En útkoman er svo sama. Byrja nokkuð even þessi lanes. Þar Lúna eiga smá röff hérna fyrstu veifinn og búið að koma tombstone á hann. Það verða eitt gott bú. Gæti hann hent einu DK, hann á ekki mann, hann á svona stick, sko. Mér finnst hann alltaf að dæfa á báða á degi. Já, hvað? Ég hefði 100% overestimate stickið mitt og dæfað og reynda hann á killinu og dáið síðan. Og klúra leininu. Ó, hversu pirrandi zombie. Já, kökka sér degi púl þarna. Lúnan hérna að secura smá farmundi turninum. Náði alveg að koma sér vel upp þarna. Það hefði verið horrendous fyrir hann að deyja þegar túmnum var droppað, en hann sleppur með skrekkin og fær hérna 2 veifindi turn. Það redda smá leininu fyrir hann. Lúna er ennþá anskotir low. Já, þannig að var drepinn courierinn hjá Litz og eitthvað svona smá hægir á einhverju rítinni sem er að fá og veit nú ekki hvað Lúnan er með rítinni sjálf. Hún er með hérna tango. Stikk og tango. Stikk og tango. Mjög healthy Lúna. Flest öll trén komin aftur. Já, núna þarf eigi að fara í vinnuna, sko. Hvert hann er trén. Það er svo, hérna. Heyrðu hann, það vantaði tré. Ok, Flying er hérna aðeins mögulega að prjóna yfir sig. Hann er með 10 stykk og með 12 DK stakka líka. Og hann er að lappinn í tombstoneinn aftur á pollinum. Já. Zombie kill secure þarna, sko. Hann er helvíti og pressif á þessu leini síðan daginn. Þetta geti verið... Þessi eigi heiti er svo squishy, sko. Rétt. Bergur drepur líka Lúnuna bot. Helvíti, og við mistum bara því. Já, það var líka verið að góða að toppa með hann. Ekki búið að taka nóg mörg tré. Angstæðin sleppið með skrekki, nei. Vantaði þarna nokkur tré viðbót burtu. Nú er samt endæðingin svolítið low resources og Lúna brjáluð. Lúna leits að koma inn með fullt af öllu alls konar. Þessi fokkin spell samt hjá, er feeble spell hjá Bane. Svolítið skemma leikinn fyrir honum. Ná halda þess á honum og það er mjög erfitt að farma, sko. Þeir eru báðir bara alveg að deyja. Ok, Blísi fellur á toppinu fyrir hendur Red Kings. Ég veit samt að Kvopp er ekki að fara að solo-killa Tiny í þessu leika því að ef hann hefði gert það var hann pottitt búinn að segja mér það þótt að þessi leikur átti að vera spoiler free. Þetta sjá hann seinast þegar hann solo-killaði Brumma, sko. Já. Það kom bara Facebook pistill. Já, það var bara sett í mokkan, sko. Hörru, það er...
is under attack. Nú veitum við akkur hann er ekki búinn að segja neitt. Já. Það er líka þrátt fyrir allt þetta ónæði sem að er í gangi bótt, þá er Lúnan samt bara með ákveðið svarm. Já. Ég hef nú ekki haldið það, hann er búinn að vera bara í einhverju möddi með eitthvað Tombstone og Million DK og en Feeble á sér og allt vont. Samt er hann bara 24 rastitt og bara í ákveðið smálum, sko. Þetta er held ég steindur. Nei, ég veit ekki. Ná að cancela hann að... Það er of mikið í gangi. Já, já. Bergurinn er að drepa líka aftur King Chris og Goblin. Dobla. Ok, þeir eru smá að baka þá. Það er líka gott stönn hérna aðan við yngfundi að náða að stoppa Starbreakerinn hjá Dawn. Þeir hefði sannlega dáið á AA, sko, ef hann hefði náða að lenda stönninu. Vá, hann fór inn. Kaldur maður. Er hann crazy? Radiant are scanning. Þeir eru Lich kemur, þeir ætla að secura Hrannar. Er já, hann er bara einn, sko. Hann á blink samt, hann þarf að hanga hérna aðeins blink út. Hann á skrým, getur ekki drepið Axaran eða? Nei, þeir relt hann ekki. Getur drepið Lichins, hann sko. Já. Hann á... Það vil bara blinka út held ég, getur gert það líka. Líka Tiny er að koma. Með double damage Tiny. Þetta er... Láta hann í friði. Space Created, spurningamerki. Lanes er allavega að ganga þokkalega hérna þótt að Hrannar sér smá að suffera mid. Já, svo deyr hann bara. Já, hann alltaf enda með double damage á sem Tiny. Hann fellur bara einu kombói. Hörru, hann var kill á... Já, sætliðin eru að kúka, sko. Þetta er einmitt samt svona, þú veist, þessu Undying hetja, hún á alltaf, eða svona oftast mjög næs lane. Bara spurning hvernig King Chris getur komist aftur inn í leikinn. Hörru, hvað ætlaðu að gera? Nú kemur Coop ulti. Já, ok, gott slíp samt þarna, hann dodgar smá burst komboið og býr til smá tíma. Bummi nægir ekki að drepa hann. Eitthvað að spara þetta ulti líka. Já, ég meina, þú veist, hann er samt ekki búinn að vera með neitt kill opportunity þarna. En þeir eru samt með 3 hetjur mitt frá hlutverkasveiturum, svona lúmst að gera ekki neitt. Já. Dawn fer og stoppar. Já, kemur gott hérna... Berg í rugglinu. Gott killstreak enda þarna, hann tekur samt King Chris áður en að þeir tepja hérna hvað 3 hetjum á hann, eða 2 allavega. Og við vorum með 4 hetjubot. Núna bara hlæjandi solo. Já. Þetta er samt góð innlögnin á Axaran á sér í tóan. Fær hérna slatta gulli og XP. 5 hetjur, 2 upprópunumerki, segir Opsari minn. Talna blinda er valkostur. Herru, núna deyr Tiny-in sko. Greenskip, hann er komin í 6 á bein. Það er það samt það, já, það er eiga koppolti þannig þá. Beis hann skjöldur. Hann hefði getið að denæja hann. Það er samt oft mjög erfitt í hita leiksins að ná að denæja vinnu sínum í einhverju miðju gangi, sko. Maður er ekki alltaf, það er ekki efst í huga, sko. Það er reyndar alltaf efst í huga hjá mér að drepa vinnu mína. Já, reyndar. Og sakna líka gamla og góða bein sem gett verið óþólandi. Þeir eru múið með beinin topp hérna eitthvað aftur fyrir turnin. Spurning hvort þið vilja setja upp eitthvað dive. Eða hvort hann sé bara á rúndinum. Drepa Hoodwing. Please, ég stendur bara eitt vaktina hérna. Hann er nú að fá solo XP og gull og... Dawn er ekki komin í 6. Nei, það er röff. Hann er samt voðað stutt í það. Já. Hann færði núna, hann er með rosalega lítið XP. Og getur hann farið að mæta sko. Red Kingin er level 8 og Dawn er level 5. Það er ekki næs. Hún er komin 6 svona. Hringleikir, þetta. Hörru, það er
Já, þeir eru að mæta með nokkrar heitur hérna. Vilja þeir? Hann kemst brot. Já, fægur. Bergur stendur, hann ekki búinn að fara af þessu leini, getur ekki að hætta DK Lúnu, sko. Já, Lúnan bara komið með Morbid Mask og vil sennilega bara fara í Woods. Og eru helst í svona hálftíma. Það akkurat þar sem hún fer online, sko. Já, þeir eru bara í stífri keppni hérna, hvor möddari, King Chris eða P. Þetta ætti nú að vera dauðabollur. Nei, hann bara farinn. Alls konar stykk og skuld og með því maður. Ok, þeir notuðu Tomb hérna. Turnin fallin bort, spurning hvort þið vilja fara og make eitthvað move á þessum daginn, hann alveg ógeðslega sterkur. Samt svona hetja sem að fílar svolítið líka að láta spila inn í sig. Það er erfitt að force eitthvað góða á honum. Eru þeir góða rifking? Já, ég meina hann á samt brólti og ógeðslega erfitt að drepa hann. Hún er með alveg saman. Kom með armlett, hann er alveg vel tanki. Góða bara Dawn. Fá bara Axlarinn í staðinn. Ætlaði hún ult eitthvað? Nei. Steindu. Já, múfa núna daginn í topp og vilja sennilega bara klára turnin hérna. Standa bara með 5 hetjur og lemja hennar turn. Það væri ógeðslega sterkt ef að TSR myndi ná að svara með þessum mid-turni. Það myndi að gera gott tower damage en þeir eru að falla á tíma með það. Þeir geta típið hérna inn og defenda þetta. Við eigum Tomb hérna. Já, við eigum Tomb, hann er sennilega dáinn á þessum Tiny. Það er að koma Ice Blast sem að lendir á þeim báðum. Þetta er doppla. Dawn líka eða ekki? Jú. Þetta var vel spilað á hlutverkasetrinu. Þetta var geggja Ice Blast. Síðan er þessi Undying alveg gigastrong. Big beefy boy. Já, hann er mjög sterkur, sko. Tankar towerinn, drullu skít sama. Já. Og hann er að fara í Echo Saber og síðan Pipe, einmitt. Þessi Echo Saber á sér heitir líka mjög sterkt. Það farið bara 2 zombie á 0-1 sem að slóa þig að eilífu þegar þú ert að lemja í ultforminuðinu. Og það er ekkert hægt að díla mikið við það á þessum tímabúti leiksins, bara konar 14 mínútur. Liðin eru sennilega bara að fara að treyta Wisdoms. Ekkert mikið fyrir að spila í kringu þetta á hana. Bane og Dawn, Secure og þau. Wraith King er nú bara að stinga af í börðinu eins og er, sko. Hann er svolítið óareittur hann á topp. Fer að fá blink bara eftir smástund líka. Já, armlegt blink. Verðist ekki alltaf að fara inn eitt farming item, eitthvað Radiance eða Battle Fury eins og var að síðan gera áður á þessari hetju. Samt alveg bara ógeðslega hátt networth á honum. Þeir eru aðeins reyndar farnir að reyna að hægja á leiknum hérna á TSR. Það er mjög erfitt fyrir það að fæta inn í hlutverkasetrið. Sérstaklega með Tombstone Ice Blast uppi. Þannig að 2 spellar sem að þeir eiga erfitt að díla við. Dawn getur ekki komið að heala neitt og þessi Tombstone er bara örðuleiki fyrir alla. Brotten Smoke, þeir vita af einhverjum að sjá þetta geti blísi í hóðvingnum og hlaupa þarna fyrir hönd fyrir hóð. Það er burst. Ok, búið að slípa blísi, Ice Blast og Grip. Já, það er öllu tjálta til fyrir rottuna. Blitz reynir að svara. Það notuðu samt alveg 2 stóra spella. Spurning hvort að TSR vilji einhvað að reyna að gera með þá cooldown. Eða hvort þið vilja bara nota plásið til að farma á korunum sínum. Ok,
Ok, Tiny er að blinka út. Ekkert með þess að kalla hafa þetta mitt. Það er pinga reyðkingin, ég held að þeir vilja hann. Já, hann er mjög fara upp, þeir eiga turn það, þeir eru byrjaðir að TPa til að hjálpa Red King. En alltaf með hann armlegt getur kannski toglað sér eitthvað út. Hann er bara farin. Já, Brokka var últið að bakka. Held að það sé rétt múð, þeir eru allir mættir sko á Hlutó. Til að bakka upp sinn mann sem góða bara inn, að Axlarinn grítar hérna eitt við viðbót. Tomb droppað, Eclipse notað, Feskólu notað. Þeir eru búin að tjálpa þetta til hérna á Hlutó. Hittir pingan nema, jú, að fór í. Hann er að slípa hérna daginn sem var farin að falla helviti lágt. Bang! Hvað Axlarinn þeir líka kvopp fellur samt. Tiny ætlar að reyna? Nei. Helviti vont að missa lúnuna þarna. Hann var svona eiginlega eina hetjan sem hann mátti ekki deyja. Hann mátti ekki efna því. Það eru stakkaðar. Já, þeir þurfa að reyna að accelerata farmið á kornum sinum eitthvað. Ef þau vilja að sens og komast aftur inn í þennan leik. Dire's bottom tower is under attack. Hörru, pollurinn er sendur niður á low-groundið með slípolkinu. Hvað? Ok. Sleppur eitthvað með skrekkið. Þetta er bara curryið farðu. Þeir er að fucking elda hennar curry, ég veit ekki hvert sko. Hann er í keksinu. Þetta var aðeins svona smá yfirprjón. TSR taka það skellihlægjandi. Man sést að TSR þeir eru smeykir sko, þeir eru að hópa sig mjög mikið saman. Já. Þegar þeir, þú veist, þá er líka þá er ekki verið að fullnýta farmið á mappinu þegar þeir standa allir saman að bíða eftir einhverju múfi frá Hlutó. Smóka hérna á supportunum á TSR. Taka Tiny inn með þeir vilja make eitthvað move. Hvert ætla þeir að fara? Sko, Tiny spellar plus Hoodwink Burst. Drepa held ég allar hetjur nema kannski Wraith King. Ætli þeir finni koppuna? Þeir finna lyktin af honum. Þeir eru samt, Tiny lappa niður. Nei, þeir finna hann hérna. Náðu þeir að púlsvakka hann og spörst hann hérna í einu. Þeir eru hann bara fastur í loft. Ég veit ekki alveg hvert hann fór, en hann dó. Hann var helviti loftrættur hann í smá. You got rocks in your head, segir Brumi. Það er bara fullkomlega eðlileg setning til að segja við mótverjan. Það reyndar hérna, já, smá deserved kannski, ok. Þeir eru samt alveg svona að ná að farma sig svolítið upp. Tiny er komið með, hann er komin yfir daginn, Lúnan líka. Þeir eru bara even hérna. Það er bara þessi eini anomaly Wraith King sem er svolítið meira farmaður en restinn af leiknum. Já, ég held að Lúna sé að fara að ná hún og samt anskutir hatt. Já, þetta er náttúrulega hetja sem farmar, sérstaklega Wraith King sem er ekki með neitt farmbooster. Þá er Lúnan alltaf miklu fljótari farmer. Herru, hvaða Ice Blast? Damn! En það er Ward þarna á bakvið tier 3-in, þetta er 2-turnin sem hafi kannski spottað hann einhvers staðar á. Þetta var bara Þetta var alvöru, já. Þarna var ég report for cheating ef ég hefði verið þessi Tiny, sko. Þeir vita á honum, sko. Já, hann er mjög low en hann ásamt ulti. Já, hann er líka fljótur að lifestila þessu upp. Með sterkustu hetjuna sína sem er þessi Tiny núna. Þeir þurfa svolítið að hafa hann með í þessum múfum sem þeir vilja mega. Þetta er líka málið með hennan EA, þú veist, Dawnbreaker getur ekkert mætt, þú veist, eins og þarna og ef hann kannski væri ekki búið að iceblasta Tiny en þá getur kannski últað og haldið honum á lífi í smá og reynt að törna þessu en það er bara ekki fræðilegur ef að
Tinyin æsblastaður. Verður það? Aftur æsblast, lendir á Gingri og Brumma, en Vá. samt náðu bara njúkað á alla í Eclipse og Tiny Það er bræðsla. Hver finna hérna beinin í bakliðinni, Axel er náttúrulega að drepa hann, en Bergur er að lumbra á þeim, en það er samt 4 á móti 1, 5 á móti 1. Zombien er ekki nógu sterkur til að standa í öllu liðinu einn þótt hann sé með alla þessa DK-stakka. Vel spilað á TSR, þetta leit nú fannst mér ekki vel út með þessu æsblastið á 2, en þetta var bara sjúklega vel heppnað Eclipse inn í Tiny spila. Hvað er hann að bilda á þessum Tiny? Er hann að bilda eitthvað Magic Burst eða er hann að, þú veist... Nei, hann er bara í Echo Superman, þetta er bara right click. Eins og við töluðum í draftinu, hann er bara að bilda, þú veist, svona per se carry-bildið nema frá middinu. Það er greinilega the way to go með þessa hetju í dag. Að lemja. Hann er að fara í Silver Edge. Það er greinilega eina vitið á þessum kalli. Komið Desso og Wraith King. Hann er svona, þú veist, svona old school high damage build Wraith King dót. Lemja fast. Já, hann vil lemja fast. Hvað er það? En núna er eins og þú sagði þér áður, núna er Lúnan bara eiginlega búin að jafna út networkið á Wraith King. Já, hún er að fá að farma svolítið mikið. Já, og fekk hérna 3 kill á þann og lifði af í þessum fight. Sturla boost fyrir þessi hetju. Verður þið finna húttvingi inn, en Brummi er samt á tökkunum og nærðum báðum. One shot að næstu, sko. Forsa út samt æsblast og Scream og þeir eru mjög lágir og eiga ekkert á hlutó. Spurning hvort að TSR vilja reyna að nýta sér það eitthvað. Þeir eiga alla speluna sína uppi. Dire's middle tower is under attack. Þetta eru búin að vera mjög flott spilaðar senustu svona 5 mínútur hjá TSR. Þeir eru alveg komnir inn í leikinn aftur eftir frekar rough lanes. Þeir eru svona töpuðu báðum sædlunum og frekar hart sem að bendir yfirleitt ekkert neitt í sérstaklega góða átt. Það náðu að svara hlutu og hérna mjög vel í midgaminum. Það eru bara búin að senda okkur í hnífjafnan leik aftur. Einmitt, það er bara 50-50. Þetta er alvöru swing þarna. 48-52 núna, þetta er bara komið aftur tilbaka. Getur bara byrjað á Runes aftur, mínútu 0. Remake. Og sé líka Dyingin er aðeins búinn að detta aftur úr eftir þetta stóra lít sem hann var með. Er hann sem kom með pípu, það gerir náttúrulega helling fyrir liðið að vera með pæpa á móti Lúnu Lids. Staðið svona það sem er búið að vera að drepa þá er þessi Eclipse og síðan er náttúrulega Lids úrtíðin rosalegt. Lids er að koma, þetta gæti verið... Þetta er líka pollur Lids úrtíð. Þetta gæti verið ógeðslegt últ ef hann tæmur þetta rétt. Já, Ói! Daginn, pollur Lids. Finna, já, Lísína er líka últa hérna á Berg. Hann er samt svolítið hangi-maður og færir þetta beinslýp aðeins að halda sig lifandi, en það er ekki nóg til að gera eitthvað úr því. Foppinn það bara að koma sér út. En þeir fá svo sem Tormentor, en þeir tapa 3 hetjum í staðinn. Pollurinn las þetta nú þokkalega hvað strákarnir var að bralla. Það var líka fínt, hann svona beið bara eftir að Wraith Kingin væri búinn að tepja út og engan áhuga að hafa hann í þessu fight, sko. Og draf það bara restina af liðinu. Staðan fyrir eitthvað að jumpa á hann eitthvað að Wraith King multi. Heppileg staðsetning líka hjá þeim, þeir voru 3 Já, þeir stóð flestir saman. Strákarnir voru bara hópnús, ég var ákvað að vera en duglegir að taka Tormentor strákar. Eitthvað, hópefli, síðan bara Núna er orðin svolítið feitt. Þau eru að fara í Butterfly, það verður anskot erfitt að lemja hana þá. Já, einmitt, já. Fara í Butter á móti þessu Wraith King.
Það er líka sama, þú veist, svona value butterfly, þú veist, Red King er með þetta, hérna, guaranteed crit, eitthvað sem hann geti lamið með, og síðan, þú veist, dodger það hit, þú veist, það er sjúklega næs. Plus, já, ok, Þetta er, nei, heyrðu, hann... Það er Axel bara að lifa þetta af, eða? Já, ok, það er fullkomlega eðlilegt. Baum! Vá, heyrðu, vá! Twitch Tours, hérna. Allir í chatinu T-Tours núna, bara King Chris doppelkill á meðan vorum að velta Dawnbreakerinn. Úff. Þetta er búið að vera rosa goldswing síðan á, hvað, 17 mínútum eða eitthvað. Einmitt, þetta er bara Eclipse, þetta er aftur bara Eclipse og Tiny spellar, bara að drepa á alla. Eða Tiny spellar, Tiny að lemja. Tiny eitthvað Echo Super Shadowblade, ég tala um eitthvað spella. Elskar að kasta spells. Já maður, Shadow Wizard Money Gang. Axar er líka helviti tanki, sko. Ég held að það myndi alveg springi þessu æsbelti þarna á topp. Já. Echo Saber eða Harpoon Blade Mail. Heyrðu, það er búið að busta kallinn. En, ekkert meira gert. Ég líka fíla þetta build á Dawn, sko. Þetta er alveg næs. Líka mótið þessum, þú veist, Bane AA supportum. Það er eiginlega bara, þú veist, skuttula og drepa þá í Stormbreakeri. Það er ógeðslega mikið damage þegar þú nærðu að prokka harpúninu á Q. Heyrðu, daginn. Hvað? AA aðeins að gera eitthvað. Ha? What the hell? Akkur... LeBron missaði fríþróuna þarna. Radiant's bottom tower is under attack. Veitu hvað, akkur tók hann ekki damage? Guður, ég veit ekki hvernig tríþró virkar, sko. Ekki spurja mig út í tríþró, please. Ekki no range, já, einmitt, þú veist, það er fast range á því. Ok, nú er það samt... Nú kemur hann. Koma hérna, hann er með Shadowblade á Red King. Það er flott að hoppa hútvingi inn. Og bang! Einmitt, hann er döður, hann deyr þetta á sjartunum. Ógeðslega sterkt fyrir líka Red King, hann geta verið með þetta Spectral Blade og, þú veist, og skeletónana. Þú veist, í gamla passum þurfti alltaf að velja hvort þú væri með Skellis eða Spectral Blade. Þetta er bara töluvert damage fyrir smá gull. Nú bara 1400 kall sem er nú ekki mikið fyrir mann eins og yngva og getur verið með bæði. Nákvæmlega. Dire's structures are fortified. King Kristant hérna með eitthvað Eclipse á... Nei, hann notaði ekki þessu Eclipse. Steindur. Nú er Hrannarvinnu minn að fýta, sko. Hvað er hann búinn að deyja oft? Ok, við hefum ekki kíkja, hvað heldur þú hann sem hann deyja oft? Ég held að hann sem hann deyja 6-in. Heldur hann sem búinn að deyja oftar en Consequence? Já, sko, þegar við vorum að spá þessu þá var hann bara búinn að deyja 3 svar. Við kískum 5. Ég held að hann sem hann deyja 6-in. Ég held að 5. Ok, kíkjum. 7! Shit! Holy maður. Gauðin, ef ég væri Bergur í þessu leik, ég væri búinn að flame hann. Ég held ég væri, sko, leiðinlegur að gíska 6. Æja, upp og áfram. Þegar núna kemur eitt Já, hann Shadowblade crit hérna á eitthvað frænda hérna. Þessi gæði er ekki hræddur við Sentry Ward. Það getur spilað helviti framalega þegar hann er með þetta ulti uppi. Er Reyking eini gæðin í leiknum sem sparkar í grípslega last þetta? Nei, Largo held ég. Hann gera það líka? Ég held að Largo sparki. Nokkuð viss það, sko. Það er eitthvað grjótart við að bara sparka í menn, sko. Það er þetta ógeðslega lélegt use of resources að halda bara einhverju risa sverði og vera að sparki í ykkur viðrinni. Já, þú veist, það er þungt. Þú þarft stundum aðeins að spara hendurnar. Wow! Þú, sparkaði hann. Nei, ok, hann dó bara. Hörru, ok. Mínu þetta annar staðar. Beinin fellur með hann. Nú er hann að brjálaður. Já, þeir eiga samt allt hérna í báðum liðum. Ég held að bæði liði væri alveg til að taka fætt núna nema King Chris er bot, já, einmitt.
Hann er bara að góða hægra flott að halda áfram að stinga við nettur. Vá, Brummi ert að spauga. Flott. Sko, King Chris er að taka raks á meðan og Brummi er bara 1v4 að restina af liðinu, sko. Já, sælir. Þetta er enda diabolical, sko. Hann er ekki með MKB, hann næri ekki að hitta hana. Hann er með emitt. Er þetta King Chris? Hvaða fokkin Turbo Omega Giga Sigma Chat move er þetta? Nú er ekki brjálar, sjá þetta. Já, veist. 1, 2 og hann krittar og missar. Nei, missa æsbastinu líka. Dawn frekar að koma inn, hann getur drepið eigi inn á íski á sér Dawn. Sko, er hún í alvörun að fara að lifa? Nei, hann deyr að spektrarbreitinu. En Red Kingin er að fara að falla líka hérna, er það ekki? Nei, ok, nei, þetta er Bane komin í bak og hann dodgar Tiny. Tiny kemur. Og drepur hann bara. Vá, þetta var svo vel spilað þá TSR. Að committa bara í þess að raksa á meðan Tiny er að disrupta öllum, þú veist, það gæti ekki TP það tilbaka nógu snemma. Wow. Sætt. Núna er samt einhvern veginn... Er hún nú komið Bergur brjálaður? Já. Hann er náttúrulega ekki með stun, no stun gaming á þessum. Flott. Vera Abyssal Blade, sko. Ok, þú veist, það er líka svo pirrandi að tapa ykkur raks svona, sko. Hvað er Luna komið með núna? Hún er komið með Butterflyin, hvað er hún komið meira? Hún er komið með Butter og alveg að fá accent og 5 sekúndi accent. Hún er nú þegar búin að vera að dílita fólki með base ulti, sko. Já, einmitt. King Chris eiga rosalegan leik eftir að hafa verið bara að pakka saman í leiðinu, sko. Meira svona lose lane win game eitthvað. King Chris, Luna, Rax. Styttist í AC á Dawn. Líka mjög gott butterfly pick-up, farið það bara þörda þetta. Hvað er Wraith Kingin að Q-a núna? Ætlar hann að fara í svar eða ætlar hann að ekki neitt komið í svar? Nei, það er mitt. Maður sér líka oft, þú veist, Luna sem er autopilot, hún hefði keypt Akanim svo undan Butter. Bara sjúklega vel lesið hjá honum að fatta að kaupa Butterfly, sér hann að deyri ekkert nema Wraith King bara að lemja hann. Ógeðslega gott value pick-up á þessum tíma leiksins að vera komið með Butterfly svona snemma. Og Rax núna, mætt. Einmitt. Já, maður sá bara í þessu timingi aðan, þú veist, hann bara... Hann fer bara í Daedalus núna og ég held að hann bara 1v5 þetta, sko. Já, þið þurfa að ná okkur góðu beingrippi á hann og bara drepa hann, sko. Þegar það er... Hörðu, Bergur lifir þetta af einhvern veginn. Það er litt sliðin á honum sem er að fara að drepa beinin. Luna með frían tombstone, nam. Nú er þetta orðin bara smá brekka hjá hlutverkaserjunni. Ég veit ekki... Erfitt fyrir það að komast inn í hennar leik, sko. Ok, Ingmundur... Hvað? Þið voru að spá í örgulega góa... Ok, láta Litzing hverfa. That was cost, segir ég. Já, þetta er röff, sko. Þeir eru ekki með nógu margar hittir á mappinu. Litzing er döðið tvisvar hérna. Það er bara staðan. Það er að ná að tipja hann. Já, ok. Það er ekki staðan. Buyback og Litz líka og svolítið kannski... Já, 5 buyback að maður, flott. Dire's middle tower is under attack. Þetta er þá Roshan fyrir King Chris hérna. Það er ATC vasan. Þeir eru þá að drepa Lúnuna tvisvar ef þeir ætla að gera það. Það verður einstaklega erfitt að drepa hana einu sinni, þannig ég veit ekki alveg... Já, hvað er langt sinni hann dó senast? Bara í leining? Ég held hann hafi bara dáið, hann hefur með 3 death. Þú veist, hann dó bara á leininu senast, það ekki? Hann dó... Já, bara hann á leininu 34 myndum. Já, bara rétt á hann? Já. Hann var á leininu. Já, reyndar rétt, hann var á leininu. Síðan var hann í Woods eða eitthvað, ég að ljúga. Eitt gott Silver Edge crit bonk frá Tiny ætti að dílita flestum. Þetta er að finna hérna Bergur líka bara er ekkert mjög tanki lengur, sko. Nei. Það er bara, hann er með, þú veist, hann er með lítið network, sko.
Það var áðan, gat verið mjög næst að fá eitthvað að jumpa hann tanka þetta og setja tombstone niður og síðan kom liðið og eitthvað. Núna bara deyr hann. Þetta einmitt, Undying svona, hann getur verið sjúklega sterkur í fætum ef hann næri að poppa ulti og DK kannski 2 hetjur. Double DK og eitthvað svona, þá hann sturla tanki og deyr bara ekki. En ef hann jumpaður, bara eitthvað bera ofan, ekki búinn að ulta, þá hann ekki neitt. Springur hann bara, Hann bara góður inn á reyking. Já. Hann mikið damage samt. Já, ok. Já, þetta prokkaði. Hann bara one-shotaði hann. Hvað gerir þetta physical damage, þetta spectral blade? Er þetta ekki pure damage? Þetta pure damage. Pure damage, einmitt, já, pure. Með, fór bara gegnum glimmerið þarna, skemmtilegandi. Axar hann finnur. Poppa og hann að poppa ulti á Red King. King Chris að falla, hann með Aegis samt, þeir báðir með 2 líf. Þetta einhver anime fight hérna á karríónum. Ætlaði ekki... Red King vill meira, hann ætlar að... Ok, núna fer henni Lúnan deyr, tvisvar hérna. Damage gera hann samt í einu kritti, Það ógeðslega mikið damage, Það með Lúnan... Lúnan þarf að vera heppin og dodsa þetta kritt hit. Hvað hann gerir 75% af damageinu í pure, setna. Já. Það ógeðslega mikið. Þannig að segjum bara eitt Silver Edge crit. Já. Þú það. Já. Það eiginlega bara, ef að Lúnan veitar það með Butterflyinu, þá vinna þeir fætinn. Ef ekki, þá deyr Lúnan. Þannig ef hann væri í MKB, hann myndi prokka það og Silver Edge. Já, ef hann væri með enn MKB, þá væri þetta nú öllu líklegra að hitta. En ætlar hann ekki í MKB? Það óþarfi, eins og BKB, öll svona KB item eitthvað, bók drasl. Hann ætlar í... Hann að fara sennilega bara í Nullifier. Já, það reynda að dref fyndi, hann byrja bara að fara í Radiance núna, Það mjög fínt fyrir hann að fá Nullifier í þessu leik. Þetta ekki alveg með þetta slíp hérna á Undyingin. Hörru, vá, Axarinn minn. Nei! Já, hann deyr. Skutullinn, á pollinn, þumnum droppað. Ritstúltið, for what? Bara fer ég eitthvað fucking turbo tanki Undying. Já, hann fór í 0, duglegust okkur. Já, hann fer í 0. Það náttúrulega gott að geta lamið Lúnuna, en það líka gott að geta bara deleta supportunum. Hann gerir það með Nullifier. Sérðu hann sparki inn á tower, byrju, ég trú. Já, sætt. Ok, tospa. Það eru 2... Já, einmitt. Ég held að hann sé dauður. Það var meira svona bara losing tíma Red Kingin. Nei, heyrðu! Ó, hann farinn. Hvað gerðist þarna? Getur hann fengið þetta af cooldown og meðan hann í riftformi og... Já, það hægt, Já, það var það sem gerðist. Já. Vá, munaði bara einhverju sekundu eða eitthvað, hann hefði bara dáið. Heyrðu, hann búinn að queue upp Rapier. Já. Geð sjúklingur, sá eftir að MKB for what, Ímynda núna, Blink, reyna að lemja Lúnu og hún dodge. Já, ég var að mér hlakka til þegar hann kemur Silver Edge að Lúnunni, bara með billion damage, lemur hana, hittir ekki og deyr. Það var ég fokkin nett. Hún stendur í creepi og hann ætlar að stönna hana og hittir creep. Þú veist, Ingmundur svona I have God on my side, gaur, hann ekkert að fara að spá í einhverju, þú veist, evasion eitthvað, það bara 25% líkur, hún veitið, nei bro. King Chris var að skella í 1 stykki, there is no God, Já. Hvað Fizzy P að gera hérna, maður? Hvað ætla hann sem búinn að deyja oft núna? Hann var með sín 7 á þann, ég ætla að segja... Segja 12. Nei, 11. 10. Ég ætla að vera góð til að segja 10. Ok, ég segja 11. Please klikka á kvop núna og sjá 10 deaths. 9! 9! Wow, what a gamer. Herra, nú Lúna að fara dílíta þessum Tower of Rax. Já. Það bara spurning hver vinnur, Butterfly eða The Power of God in Anime. Hvar Wraith Kingin? Hann að bíða? Stendur hann að? Þeir eru ennþá með melee Raxa mid samt. Þeir náðu ekki að klára mid-Raxan alveg á hann. Annars væri þetta fyrir Megatronum.
Ég sé að býða eftir Kopp. Já, þau vilja gera það. Það er riski að... Hvað ætlar hann að gera? Ætlar hann hitti! Já! Hann hitti! Áfram Jesú! Það er... Hann deyr bara! Vá! Sko, þetta er svo mikið damage. Nú sjáu þér ekki lemja Dawn, sjáu þetta, hittur á. Bang! Það er engin með Butterfly lifandi núna. Spáðu hvað var umöðlegt að vera með MKB núna. Það er ekkert Butterfly hinnu liðinu. Heyrðu, hann fellur. Já, þetta er líka BC sko. Heyrðu, hann er ekki með Rapier Q-an lengur. Nei, please Q-a meira Rapier. Hann hafði trú á sjálf sér og fór í sviftblink frekar. Nei. Nei, þetta er... En það var spurning, hvað ætlar hann í hvað í staðin fyrir armletti þá? Það er til infamous Ingmundur Red King leikur þegar hann gerði ekkert nema að kaupa Rapiera sko. Ég er alveg til í að fá annan svoleið sko. Hann er að leita sko. Þetta er líka með mikið movement speed í þessu Silver Edge. Já, og sá leikur var einmitt á móti TSR líka bara í seinustu deild. Þannig að við erum að gætum fengið bara hérna replayi af þeirri veislu. Eru þeir að fara að koma í... Það er náttúrulega engin Defense núna of í the Ancients eða? Ok. Hann er samt ekki tanki sko. Nei, hann er ekki tanki sko. Hann er swift. Búið að nota pæpið líka. Já, hann er mjög swift. Snöggur. Þeir eru að múfa hérna bot. Spurning hvort ég vilji samt eitthvað vera að fara high ground núna. Lúnan er komin aftur. Hvað er langt? Rose er að fara hérna, getur spónað núna á bráðum. Þau vilja sennilega bara setja upp fyrir það. Það er þá topp. TSR eru staðsettir þar. Búinir að posta upp. Ég var að kíkja hvort þetta sé nokkuð early Rose spawn sem þetta er ekki. Þeir eru að múfa hérna, spurning hvort þau vilja smóka. Ok, vá, Yngvi blinkar bara yfir Blísi og ok, Blísi samt. Já! Ok, skutullinn heldur honum á sínu stað og hérna tóttir beinin. Ok, finna lúnuna aftur. Oh my god, þessi lúna deyr bara. Hörru, Reyking er í súpunni. Já, hann á ulti saman. Hörru, hann one-shotar Lynch, allir býst yfir. Já. Ok, þeir eru allir dauðir í TSR. Hannar er dauður. Hörru, það eru buybackin. Þrjú buybacks. Okay. Og Reykingin, já, hann er bara að bakka maður. Og fór svo 3 buybacks. Axtan hleypur á sinu Tombstone, taka stöðuna. Ok, finna hérna eigin. Það er alltaf einhvað en samt helviti svart að drepa einn eigi fyrir 3 buybacks. Lúna buyback eitt af þeim. Hvernig er TSR með 87% win probability? Það er reyndar galið sko, það voru 92 á hann. Ég er alveg meira til að guttir að hafi verið 92% á þann en ég er ekki til að guttir að segja 87% núna. Já. Þetta er samt einn ókipis. Það er helviti fyndið að horfa á network-grafið núna sko. Nei, heyrðu? Þetta er alveg smá 1v9 leik. Reyking á móti heiminum sko. Já. Hvað ætlar hann að taka í stað að vera armletti? Hann hlýtur að fara í eitthvað... Rapier? Hann er alltaf með gullið í það sko. Já. En hann er að missa svolítið mikið streng. Hann þyrfti að bara beila og skóna svo að fara bara í eitthvað galið sko. Streng þegar með damage. Hann er að fá hérna talentið til smá 300 health. Það er þetta crazy sko. 300 health en hvað svo? Ok, Brummi hérna þurrni inn. Bergur blinkaði öskra á hann og sagði hann að fara. Já, get off my lawn. Þeir eru svona svolítið á stóla og reyna að snake út þessum mega creeps á TSR.
Líka það er 80s á Lúnu en þeir þora samt ekki raskat að fara upp á þetta high ground sko. Þeir gætu tekið Tiny-in sko. Já, gott finnskip, hann með Axe líka, þannig að þeir ekkert að cancela þessu neitt á næstunni. Akkurat. Og Axtarinn kemur inn og er bara að fara að deyja fyrir veikið. Það hefur voða lítið upp á sig að vera últ alltaf inn í þetta EA-blast. Og svo, bang! Já, einmitt. Já. Spurning hvort það sé 82% win probability en þá. Nei, það er 76 einhvern veginn. Styttist í 25 á enn daginn líka. Hann er komin í Rapier. Já, meira svona Rapier. Þetta er ímyndaði samt núna ef hann deyr. Já, þá er gaman. Þá er Lúna að fara að hlæja. Já, þetta er svo mikið Sigma dæmi sko, kaupa þennan Rapier. Hendur nú mikið, hann hendur náttúrulega bara armlettinu út eða ekki. Jú. Bang, bang. Þetta er helvítist damage. Vá, man. Sér hann er smá svona smeykur sko, maður fýta Rapierðum. Ég held að hann ætti bara að vera smeykur sko. Nei, ekki vera smeykur. Það er alveg góð þarfið. Sko, ef hann næri núna bara að lemja Hoodwink, til dæmis, það bara deyr Hoodwink einu one shot, bókstaflega. Tiny grippaðir samt, Invis. Þetta er back. Flying fellur hérna, en þeir náttúrulega tóku Raxana mitt. Fyrstu Raxanir fallinu TSR. Hvaða, nú er hann eitthvað. Já, hann er að fara. Hann er græður. Bonk. Ég held, sko, ok. Getur hann dáið henni tvisvar eða? Þetta er... Hann er að fara að deyja tvisvar, ég sé það núna. Þetta var snill! Sjáu að hann setja Hoodwinkina. Þetta var ríkalegt sko. Þetta er alltaf lega, hann kaupir bara annan. Já. Hver hefði getað séð þetta gerast fyrir sér? Já. Þetta er svo mikið mím sko. Ég er mjög forvitinn hvort þeir hafa verið að tala í comms seinasta Red King Rapier leik á móti TSR. Þetta er búin að pínu deja vu sko. Þá var hann alltaf að kaupa nýja Rapier í staðinn fyrir BKB og var á móti Underlord og svona Magic Bursti. Nú var hann að kaupa Rapiera í staðinn fyrir að kaupa MKB. Never forget sko. Sko nú er ég ansi hræddur að það geti komið Megas. Ég held að það komið nú bara Megas svolítið hratt sko. Já. Okkar ástkæri söngvari Megas að fara að koma svolítið hratt, segir alveg vinnum minn. Ok, bæbakk á Red King. King Chris getur náttúrulega að býta Rapierinn tilbaka hérna, já. Bergur, taktu Rapierinn. Já, please. Hver er Rapier? Hún tók hann aftur. Ok, hún er samt grippuð en það er ekkert follow-up. Bara, hann vill hjára bara Megas, hann er samt nærði ekkert, hann deyr bara. Hann er með Satanic samt. Ok, og TP út, nei. Það er svona soloður og góður. Er hún að fara að missa hann aftur? Ingmundur er low, hann er ekki út í það. Vísi er eitthvað TP aftur tilbaka. Ok, King Chris er samt að fokk gera skap. Það er að gerast það. Er P að fara að taka hann að Rapier? Oh my god, hann er... Rapier liggur. P Rapier! Blísi Rapier! Blísi! Oh my god, sko. Meira svona Blísi Rapier, sko. Þetta er besta sem ég hef upplifað á ævinni, sko. Hell yeah! Þetta er bara top 1 uppáhaldsluturinn minn í Dota ever, Blísi með Rapier, sko. Þetta er líka galið, þetta er elimination leikur upp á finals, sko. Þetta er bara eins og verið lower bracket finals. Ég ætti að kaupa Rapier. Þetta win probability graph veit ekki hvað snýr upp niður niður. Þetta er líka bara skrítnasti leikur. Herðu, Gem líka. Lýsi ekki með spot fyrir hann Gem, hann er með Rapier. Það ert ekki vision eða þú getur one-shota alla. Nei, einmitt.
Líka húddving með Rapier, það er ekkert spauga frá Íkorn. Það er eitthvað bara að reyna að klára eða? Hann er með Rapier! Það keypt annan! Meira svona sko. Þetta er svo mikið déjà vu sko. Þeir eru bara að fara að klára. Þeir eru allir dauður á course. Bang! Ég veit bara að húddving er að fara að koma hérna. 1 Q er að fara að bánsa á milli og drepa. Hvernig eru buybacks? Er eitthvað nálægt buyback eða? No. Hálf mínúta í lúnuna. Nei. Lemja. Rapier í jörðinni. Hann lemur. Já, þetta er búið. Engir sensar, GG. Guð minn góður. GG vel spilað, segir Rakstarinn. Ég tek undir það. Þetta var skemmtilegur leikur. Þetta hefði verið signature throw. Já. Þetta var samt, þessi alveg hringsnérist sjálfan sig svona 6 sinnum held ég. Ég er bara með gæsahúð sko. Rapier, hvað fór hann? 4 sinnum á jörðina held ég. Þetta, já. Ég held að hann mist hann, hún mist hann. Lúna mist hann tvisvar og síðan misti húddvingan í endan. Þannig að hann lá 4 sinnum á jörðinni. Úff maður. Þetta var alveg rimma. Win probability graffi var bara flogaveitt í lokin sko. Já, þetta er líka, þú veist, þeir lane svolítið hart úr hlutverkasetrinu, TSR comebackaði það og síðan comebackaði hlutverkasetrið aftur. Við þurfum náttúrulega, ef við ætlum að fara að útnefna eitthvað MVP í þessum leik, þá var það bara Rapier maðurinn, Lisi. Já, þetta er uppáhalds eina mínútan mín í þessum leik. Hvað var damage done hjá okkar manni þarna? Hvað, húddvingnum? Hann náði ekki einu Acorn. Ég vil vita bara maður þessu, hvað er hann þarna? 16k. Ég vil meina að hann hafi verið í 10k. Já, svo tók hann upp Rapierinn. Já, 7k bara hann á einu Acorn shoti. Attakkaði tvisvar. Ingmundur með XP per minute. Dauðans hérna sko. Hann smá one-v-9 að hann leik sko. Þetta var svona klassík Ingmundur 1v9 eitthvað leikur. Nú er ég samt mjög forund, ég vil vita hvernig kom svo. Hann keypti fyrsta Rapier en allir voru svona já, ok, flott, þetta getur virkað. Svo missir hann. Þú verður að kaupa annan satt, þú missir. Instabæjar annan. Þú verður að kaupa annan, þú verður ekkert, nú ætlum ég að kaupa PKP. Eitthvað, þú veist, þú verður bara, þú ert bara all in eða ekki. En það er bara spurning hvort Game 2 verði í svipund úr á þetta og ef svo er, þá bara valla get ég beðið sko. Já, ég er full að trúa að þetta verði æsispennandi. Ef við ekki bara taka örstutta pásu og vippa okkur síðan í seinni leikinn? Jú. Það ekki? Býttu hann að skipta akrein? Býtur ekki á? Nei, ekkert. Fiskunum leiði sjálfsagt mikið mér. Ég held þú þurfir Red Bull. Orkudrykkin. Ég þarf ekki Red Bull til að veiða. Ekki fyrir þig, fyrir þá. Fyrir fiskana. Býtu, fylgstu með. Red Bull veitir vængi. Ekki slæmt en... Ekki svo gott heldur. Dire team back. Dire team back. Radiant team back. Welcome everyone to the Kia Tilt-Proof Challenge. We're here to see if 4 gamers can stand up to the test. Ramon getting ready for his greatest challenge yet. He's broken. Lost all composure there. Brokey getting ready. And he's off. Well, looking composed. 2, 1.
And whoa, that's a tilt already. All good. I'm so nervous. Carmen may be comfortable on the rift, but will she be at home in our tilt-proof challenge? The acceleration really kicking in. I think I already know. You touched the grass. Uy. Dios mío de mi vida. Oh, wow. I'm temblando. I'm so happy that I didn't eat before. Velkomin aftur, við erum að fara að keyra í gangi hérna Game 2 TSR mótil hlutverkasetrinu eftir alveg sko drullu skemmtilegan Game 1. Já, þetta var ennþá mikið gæsóð eftir þessi Rapier play og alveg bara þró hægri vinstri, Rapier á jörðinni, allt í skrúinni. Nú erum við komin í bara sum vönn. Já, við erum líka að banna í rauntíma, ekki slow motion eða bara hérna flash. En einmitt, þetta eru nákvæmlega sömu bönn og senast. Þeir tóku út, sko, en það eru búin að svissa first og second pick. Þannig að það er opið á Grimstroke fyrir hlutverkasetrið sem var ekki opið seinast. Ég man bara ekki, þeir first pickuðu Bane á hlutverkasetrinu. Ætli þeir hleypi litsinum aftur í gegn? Ég þessi lits var nú ekki með neitt rosalegt impact fannst mér, sko, en þeir taka Hoodwink aftur. Hann var náttúrulega með Rapier í senasta leik, sko. Já, hann var stór hættulegur í mínútu. Já, hann eikortjáttaði hann einu sinni. Já, taka Grimstrokin sem var einmitt bannaður first face á hann. Vilja hleypa þeim í hann frekar en línuna eða eitthvað annað þarna sem þeir eru búin að henda út. Þú veist, ég veit nú ekki til þess hvort þeir sé eitthvað að spila neitt sérstaklega upp á þetta Grimstroke ult í eitthvað svona kombo, ég held ekki, sko. Þeir eru ekkert að pikka eitthvað Force, eitthvað Doom eða eitthvað svona drast til að eiga hérna fyrir tvöfaldan spell. Að banna Wraith Kingin. Já, það var alveg sterkur Wraith King, sko. Já, ég held að það sé mjög góð ákvörðun. Samt svona, þú veist, Ingmundur er ekki svona gæði sem að stræka með að fara að pikka sömu heituna tvisvar, sko. Svona stemningsmaður.
Hann tók Tiny tvisvar. Já, einmitt. Og hvernig endaði það? Það endaði ekki vel. Ég held að hann sé búinn að læra það, sko. Já, og maður alltaf bara spila alltaf gaman, sko. Þá stundum vinnur maður. Og það er gaman að vera Wraith-King sem lemur. Já, það er gaman að vera Wraith-King sem lemur. Banna beinin bein. líka. Hann var eitthvað sleipur á þessum bein á solo, sko. Þetta er svona, þú veist, Harrison Solo er svona gaur, ég held að hann geti eiginlega að spila alla fjarkaði leiknum, þú veist, mjög þokkalega, sko. Hann er ekkert að grenja yfir þessu banni, sko. Nei, það er bara næst í röðinni sem hún er langur að spila. Endur Battræðir. Ég veit nú ekki hver aðeim hefur verið að spila Batt, er það ekki bara Brummi mitt sennilega? Jú, það sé eini sem að er bara að pikka upp liðublökumanninn. Og banna 2 middhetjur þá strax í þessum Timber og Batt. Hvað ætlir pikki á Berg núna? Það er eitthvað gúlas, eitthvað skrítið. Radiant team pick. Akkurat. Fæst orð bera minnsta ábyrgð, segi ég bara. Nei. Þetta er góð hetja, ég bara vona eiginlega að spila hann carry, en ég er einhvern veginn alveg viss að gera það ekki. Já. 5 seconds remaining. Þú veist, þetta er svona, þú veist, Alchemist, Witch Doctor, þetta er pollurinn. Rasta baby. Þú veist, Alchemist er svona heti sem að manni svona finnst einhvern veginn, já, maður getur flexað þessu midd og jafnvel fjarka og eitthvað, þetta flexa þessu hingað og þangað og síðan getur Bergur bara að spila þetta offlane. En þú veist, það er ass. Það er ass, sko. Þetta er ógeðslega sterkur carry, spila bara carry. Og nú sagði Bergur ábygglega bara gaur. Já. Hann getur lítið yfir þessu kvarta, hann er að drafta fyrir liðið sitt, sko. Spurning hvað hérna núna þurfa að revíla fyrsta coreinn og þau þurfa líka að gefa upp, þú veist, 1 lane. Það sem þeir eru búin að pikka báða supportana og verða að gefa upp 1 lane matchup fyrir hlutverkasetrið að pikka inn í. Það er eiginlega bara leiðir þetta sé svo hægt núna. Já, þetta var miklu betra aðan. Þá þurfti maður ekkert að spá í hvað þið myndi pikka, það er bara... Maður ná ekkert að pæla eða neitt. Það er tætt, hann er stór hættulegur þennan. Já, hann var nú samt, það var aðeins slögt í honum í C-patsinum, hann var svolítið nerfaður þar, en hann er, þú veist, hann er mjög sterkur, hann er bara ekki alveg að, þú veist, það var svolítið mikið brotinn fyrir það. Ég veit ekki hvort það veit þetta allir, ég er nýlega búinn að uppgötva þetta. Þú getur deniað fiskunum. Getur deniað fiskunum? Þú getur deniað fiskunum. Þetta veist ég ekki. Þetta gerði ég fyrir slysni, ég óvart að klikka á og deniaði þeim. Ég held að það myndi aldrei gerast þegar allir myndi skóla mig til Titan. Nákvæmlega. Takk fyrir það. Og ég er nú alveg búinn að taka nokkar leikja þess að ég leik mér að því að deniað fiskum sem ég finn, sko. Já, getur þú veist, ef þú ert í andstæðingarliðinu deniað hans fiskum. Ef hann nægir ekki fiskum áður en ég deniað honum, þá er hann bara fær ekki stakki. Já, ég vissi það ekki heldur. Ég held að þú hefði verið að spila Titan og deniað þínum eigin fisk. Já, nei. Það hefði enda verið típist þú. Það hefði verið típist ég. Ok, spurning hvað þið vilja taka hérna alltaf svaru sem tæt. Það er mjög næst að vera með break á móti þessari hetju. Einhver sem builda Silver Edge eða bara native break. Það byrði núna að pikka þér hægt. Taka Pango og Rubik mitt. Ok, mjög næst Rubik. Gott að stila Ravage og inn í hennan, já, stikkinu. Fá Ravage. Og Pango, þú veist, ég veit að hérna P. Rannar er búinn að vera að spila svolítið Pango, búinn að eiga mjög góða leiki á honum allavega í pubs og innhásum og svona. Bergur getur nú örugglega að spila Pango líka. Þótt ég nú ekki séð það, en hann nú getur held ég spilað allan fjandaðan, sko. Þannig að þetta er kannski eitthvað flex til að halda opnu. Monkey King. Ok. Þetta er sennilega eitthvað til að svara Pango mitt, myndi ég halda. Þetta sé brummahetja. Held nú að Monkey ætti að eiga fínt midlane, sko. Já, hann á fínt midlane inn í Pango, sko. Ef að Pango er mitt. Þú veist, þeir geta náttúrulega bara svissað eitthvað til.
Þú veist, ef að hann geti nú pikkað eitthvað kvopp eða eitthvað svoleiðis en kannski ekki stuð eftir fyrsta leikinn, hann var svona pínu. Já, þetta var kannski ekki eins gott að maður að búast við en... Nei, en það er mjög gott leina á móti Monkey samt sem aður. Já. En spurning hvort þið geta þá ekki bara fært Monkey ef hann myndi pikka kvopp hérna, hvort þið myndi þá ekki bara færa hérna... Pangoðan offlinu. Nei, þeir eiga last pick á hlutu. Nei, ég var að spá að þið myndi geta fært Monkey Kinginn þá carry. Já. Ég veit ekki hvort að King Chris fíli að spila hérna Monkey. Já, Banadúm. Þeir eru ekki að lesa í Signature Offlane Alchemistinn. 10 seconds remaining. 5 seconds remaining. Spurning hvað vilja banna, hvað vilja bara banna lúnuna. King Chris var helviti góður á að náða hann. Já, líka bara þrátt fyrir að eiga umulett lane, hann recoveraði mjög hratt. Já, hann var mjög fljótur að farma sig upp á lúnu og típiða inn í réttu fætina með Eclipse klárt. Ég myndi segja líka að það var eitthvað bara mjög mikil heppni að Wraith Kingin náði alltaf að hitta hana með crit. Ég held að hann hafi aldrei veitað þetta crit hitti frá Wraith King. Og er allavega held ég svona mest safe bannið sem þið geta farið í hérna. Síðan, Blyftil er búið að banna hann. Wraith King bannaður, annars eru nú svona flest allar carry-hetjur bara galopnar hérna. Radiant team ban. Banna Júkin. Jugg, já, mitt. Hvað carry-hetju væri þú svona að horfa á fyrir hlutverkasetrið? Nei, en fyrir TSR segi ég, sem last pick, ef við gerum ráð fyrir þessi Monkey sem mitt. Það var að leina inn í... Ég myndi ábyggilega taka lúnu aftur af því að það gekk mjög vel, sko. Já, mitt. Annars er ég ekki alveg viss. Nei. Hvað hann myndi vilja taka inn í þetta, sko. Þeir eiga hérna, bæði liðin eiga nú slatta af reserve time eftir, hefði vilja spá og spekulera. En TSR þurfa að pikka núna banna drá inn í það sem þið sjá hérna. Já, einmitt drá, King Chris drá. Það er nú ekki séð mikið af drá neitt. Nei. Hvorki í kraftilega-deildinni eða próleikjum eða pubs einu sinni. En ég held að hetjan sé samt ekkert eitthvað endilega veik. Það séu eitthvað fín. Er hún ekki bara að skríða í 50%? Hún er bara mjög... Jú, eins og í einhverjum svona leik. Þetta er eitthvað mjög næst leikur fyrir drá. Það er Pango getur svo sem hoppað á þig. Ég held að það hafi líka alveg smá götta, þannig að það er ekki lengur hægt að vera endalaust með passivið upp á Glaciernum. Já, þau göttu það var sjúklega sterkt fyrir þessi hetju að geta bara staðið á Glaciernum og alveg sama hver blinkaði á þig. Þá varstu bara með billion agility, sko. Hvað er Ursa? Ursaber. Já, ok. Þá trú ég nú allavega ekki að setja Alchemistinn offlane, sko. Never know, sko. Kannski væri bara einhver Razor á borðinu hérna fyrir hlutverkasetrið. Já, ég held að Razor væri nú bara mjög góður, sko. 5 seconds remaining. Mér líst allavega vel á Razor hérna fyrir þá. Hún er með svona, ef við næri linki á Ursa eða Monkey, þá... Sniper here! Meira svona frýr sniperleikar eitthvað, sniper here. Þetta er frýr sniperleikur. Já. Incoming Playing is Pangolier. Þetta er svolítið gott fyrir þetta flex pick opportunity á þessum Pango, sko. Þeir voru búin að svara hann vel mitt. Greinilega heldu að Hrannar væri að fara að spila mitt af því að hann er búin að vera að spila hann svolítið mikið. Já. En þú veist, Bergur náttúrulega bara með það upp í erminna að geta alveg spilað eitthvað Pango, sko. Það er ekkert mál. Og Sniper að fara að leina inn í Monkey King. Það er helviti næs fyrir Sniperinn. Já, hann ætti nú að eiga fríklegin það, sko. Já. Þeir eru ekki með mikið á hann Sniper, sko.
Monkey getur reynd að koma sér á hann sko. Já, þeir geta alveg komið sér, hann er bara, Sniper er bara með svo mikið að drastilega, þú veist, hann er með Gransuna og Pike, þú veist, og hann getur keft Shadowblade líka, þetta er góður, þetta er mjög góður silverheadsleikur. Það er náttúrulega líka, þú veist, ef hann fer í Pike, ég sé marga að fara freka bara í. Já, ég held að Pikeinn sé miklu betri sko, en ég sé mjög marga að kaupa þetta Hydra's Breath. Ég held að fara inn í Pikeinn ef þú ert í stöðu þar sem þú virkilega þarft að geta komist undan sko. Já, sko, þegar þú ert einum leik frá Finals, þá kaupir Pike, en ekki Hydra's Breath. Ef að skjóta á hvor hann tekur það? Ég skal veðja á hérna Pikeinn. Ég held að hann er svolítið Hydra's Breath gæi sko. Já, það er sant, já, hann er skynsamur ungur drengur. Good luck lads. Wholesome Maxarinn. Hvað er H-Solo að skrifa? Have luck, good fun. Er Yngvi of cool til að segja good luck, have fun? Auðvitað er hann það. Muniði hérna einu sinni í deildinni, já, þegar að hérna Chromium var chat-restriktaður og Dr. Baby veldi að tala fyrir hann í liðinars. Það var enda dref. Það var ekkert eðlilega gott. Good luck, have fun, káfa fannar. GG, káfa fannar. Þetta er að fara að vera skrítin fyrsti fight. Já, einmitt, ég hef maður nú ekki oft séð liðin postuð upp eitthvað hérna, sko. Þeir ætla sko ekki að leyfa Ingmund að fá góðan leik. Sko, hvað er þetta að gerast? Þetta er eitthvað, þú veist, þeir vita að bræðurnir koma alltaf hingað, þeir eru búin að horfa á eitthvað replays eitthvað. Þeir eru að fara inn. Sesselið standa alltaf þarna. Já, geðveikt, þetta var snillt. Meira svona eitthvað. Tippa Monkey, sko. Já, blikkall, lol. Sniper here. Þetta eru 3 bounty fyrir Pluto. Verja skógin, já, einmitt. Já, hann er samt byrjaður að höggva trén, sko. Og þeir báðir. Þetta virkaði í smástund áðan, en Lisi var nú fljótur að hitta bara í fyrsta tréð sem hann skuti. Já, þetta samt böggast, þetta fokkar hellig í honum, held ég. Sko. Sniper er hér, sko. Skrítið að spila Sniper svona high-tier leik og eiga ekki $200 að Space Marine skinnið á hann, sko. Galið að hann sé ekki í gamebúningnum. Já, skil ekki hvað er að þessum dreng, sko. Kostar hann ennþá $200? Ég held að Nei, ég held að dissan alone sé 120 eða eitthvað. Aha. Það má kannski ykkur fact-checka þetta, en senast ég tjekkaði, sko, þá var þetta mökk dýrt, sko. Ok. Ég man bara þetta ógeðslega dýrt þegar kistan kom út, sko, en ég held að þetta hefði nú aðeins droppað. $140 kostar spacesuitinn á Sniper. Það er nú ekki einu sinni 240, var typo. Er það settið eða bara byssan? Það hlýtur að vera settið. Það er settið. Já. Það er 30 skall. Þetta er gott sett, sko, en heyrðu, Blísi er dauður. Dauður. Það er náttúrulega ekki lagi, sko, hann á ekki sér tré búið að drepa hann. Hvers á einn maður að gjalda, sko. Ok, Hrannar denied water rune. Það er crazy, sko. Brunni water rune, ok.
Einsinn er Börsa og bang. bara nokkuð jafnt á stað, sko. Já. Alkemistinn aðeins hérna yfir tætinum og snæperinn aðeins yfir Monkey. Já, Monkey er nú bara ná honum. Hörru, þetta geti verið... Pollurinn með gott kask hérna inn í mæliti. Já, hann er dauður á Rubik. Bango er í ruglinu. Já, hann er með samt svarsbokul út. Ef að flying á spellarna sína á réttum tíma þá er alltaf mjög erfitt fyrir þessu Örsu eitthvað að lemja hann sko, hann er alltaf með 2 hopp frá honum. Þau vilt að kæta bara í burtu frá þessum overpower hittum. Akkur er Monkey alltaf nakin á hausnum? Ég er bara, þessi Monkey King er búinn að vera UI-glitchaður 6 patsa í röð. Já, hann er samt yfirleitt alveg nakin, þetta er... Er Brummi bara sköllóttur, þetta segir mig það? Getur ekki klikka á þarna íkonið niðri? Nei, hann er með hár hérna, hann er með hár, nei, hann var ekki með hár áðan. Áður hann mischifaði, þá var hann sköllóttur, nú var hann með hár. Hvað, ég skil þetta. Þetta er bara eitthvað fucking game still in beta þegar kemur á Monkey King, sko. Vá, það hefur verið að leggja Blísi í einelti, sko. Já, ekki stinduður að... Jú, ég held það. Hann er samt með evasionið. Já, og hleypur hratt. Hann er búinn að taka pointið mitt í Scurry en ekki í Acorn Shot. Þannig að veist ég hvað stemdi. Svo er hann að farma hann bara anskot vel. Já, þetta gaf hann rosa mikið space þarna að Pollurinn hefði náð þessu killi á, setja upp þetta kill á solo og skert flying svona lágan, sko. Okei. Örssan svolítið stinga, fílast hittum allavega á þessu botlinni. Já. Sko það Blísi skal deyja. Svona nú er hann döð. Já. Það er ekkert evasion, það er ekkert tré. Monkey eins og að taka það sem hann getur út úr þessu leini. Styttist ég að missa hárið aftur. Já, bara næstir að mislífa það vantar nýjan líkaspart á hann. Núna er Bergur að fara að taka svolítið mikið damage. Spurning hvort þið ná að taka Pollinn bara með. Gröfina. 1 pop eftir, nei, hann lifir þetta. Easy for belti stýr, maður. Sko hann er svo lágrátt vittstóttur og hann langar svo mikið að drepa Pangoinn. Axlarinn fellur topp. Þetta var ekki að byrja vel á offlaneinu hjá TSR-mönnum. Blísi kemur hérna í 6 mínútur rúnið og er til að secura það fyrir Brumma. M1. Radiant's middle tower is under attack. Blísi, main character syndrome, shield rune, eitthvað. Þeir ætla að reyna en Grimstroke ætlar að koma og bjarga frenda. Þeir þurfa að bakka. Hann er með þetta shield rune, það gæti nú rettað hann allavega einhvern smá tíma á hann Scurry eða? Nei, hann er döður. Já. Blísi ekki alveg að eiga nógu góðan early game hérna. Aðeins búinn að deyja á leininu og síðan scuffed rotation hérna og mid. Hann er búinn að vera sleipur en hann er kannski fann að vera of sleipur fyrir sjálfan sig, sko. Já, þetta er bara góð mæting af hlutverkasetrinu. Sá að þeir langaði að dæfa snæperinn. Þeir vilja... En ef þeir ná að drepa Arkinn, sko, það er stórt kill, en þeir ná því bara ekki. Þetta er nú svolítið mikið sem er ekki að ganga upp hérna á TSR. Space Graded á Sniper, hann er núna að stinga af í lasteftunum áttur. Já. Herðu, hvað gerðist? Ok, hann hefur sennilega bara verið nógu lág þannig að hann geti gossað hann og drepið hann einhvern veginn. King Krist að fara að falla fyrir eitthvað. Wow, þetta er báðir, maður. Svaka damage á svo svarsbökkli. Já, toxic mótostjórn eitthvað, voicelina og anstæðinginn. Ræm upp, Dunn og Axel hérna. Þeir eru með Acid Spray.
og Inksvel í follow-upið. Hann er svona stór. Það hefði ekkert allt áframhaldið, sko. Já, það er bara hættið með mæting, held ég. Jú, fund á sér. Já, nú er komið smá middif eftir að Monkey fór að reyna að fara í eitthvað rotation sem gengur ekki upp, sko. Þetta... Og Sniperinn bara frífarm á meðan og Örsan dauð aftur. Bergur, Pango, please. Bergur einhvern veginn með engin lastið en alltaf að drepa Örsuna. Það er enginn að taka þetta illusion rúna. Ingmundur er að fara að deyja. Ingvi döði hérna núna, en Monkey er líka og líka pollur af Witch-dótturnum. Nú er Sniper að eiga frían Sniper-leik, sko. Gott hepi hérna hjá Snipernum, koma og pikka þetta upp. Er hann að fara í itemið? Sko núna líður hann eins og hann sé ósýnilegur og kaupir Hydra Spread og fítar síðan. Hálnaði með botturnin hérna. Þú veist, Örsan getur valla stað á einu, hann er level 5 sko. Og hann er alveg langt í 6 hjá honum líka. Það er ekki alveg málið. Bergur skáti. Bergur skáti, já. Ok, svona laning stage fer nú að klárast og það má segja með Sönnu að hlutverkasetrið hafi svolítið bara... Hann ætlar í battle fyrir staðir að reytjans. Önnið, já, ertu nýr hérna? Ég er nýr. Þetta er Ingmundur special, sko. Já, maður segja að hlutverkasetrið hafi unnið bara öll lanes. Já. Það var líka í seinasta leik, þá unnuðu bæði sætlininn og TSR náði að spila midgameinn alveg frábærlega. Það er enn og aftur. Ok, Ravage notað, Rubik gæti stólið í hérna ef hann er nógu snöppur. Ok, gott fyrir TSR hérna að pikka upp 2 kill á supportana en slæmt fyrir TSR er að Örsan deyr á meðan. Er ég að sjá rétt að hann sé að fara að Hydra Spread? Má sjá, hvað? Nei, hann er að fara í Silver Edge. Sko, ef hann er að fara í Mailstorm, þá er hann ekki að fara í Hydra Spread. Æ, gríf, ég hefði viljað sjá hann fara í Hydra Spread. Ég held að sko, Mjölnir Pike sé alltaf betra en Hydra Spread eða eitthvað annað, sko. Það er reyndar. Ég fyrir einhverja stöðu lent svolítið mikið í því að fá Sniper millin taka bæði. Já, Mjölnir og Hydras. Nei. Pike og Hydras. Já. Já, snilt. Og ég veit ekki af hverju. Sko, ég hef alveg lenti í tvisvar sko, bara nýlega. Leifir þetta nú öðvöldlega af með stóran stykk. Hann velur hérna að fara í diffusalið frekar en Mage Slayer eins og margir að gera núna. Það er líka alveg einstaklega lítið magic damage í liðinni á TSR. Þeir eru allan að, þú veist að Kornum eru bara með physical damage. Það eru Monkey ætlar hann að reyna eitthvað. Wardin og Witch-Doctor gerir pure damage, þannig að græði voða lítið að fara í eitthvað magic fyrst. Wow! Hann kickflippaði niður kantinn. Hver er staðan? Hann fyrir ekki í Earthshock. Hverju öðru á hann að stela? Ég veit ekki Ég hef bara viljað sjá hann törna og lemja hann á mót. Já. Bara overpower Rubik eitthvað, gaman. Sýna hver aður. Já. Mér er að stakka þetta triangle. Alchemist er að fara að púlla upp og kassa út. Ok, hoppurinn er nú bara dáinn núna sko. Mitt, búið að stela Maledict á Rubik. Mjög góðu spell til að stela. Stela til að spell. Stela til að spella. Lisi er level 5 á 12 mínútu, það er ekki frábært. Monkey að leita á... Þú viljum nú bara fara að taka hann að botturna á hlutu held ég. Hann var nú ekki mikið eftir hann, já, einmitt.
Rúmlega hálnaði með hann. Dire's top tower is Það væri örugglega bara sterkur leikur að fá snæper þangað og lemja hann aðeins. Mér er svolítið galið að segja ekki búin að drepa snæperi samt, hann er búin að vera alltaf framalega sko. Já, einmitt, en það náttúrulega engin midturn, þú veist, það svo erfitt fyrir þá að rótita á hann. Dire's top tower is under Þeir attack. gætu fundið hann hér. Og lappa leini skittan. Hann og Monkey Ok, hlýtur nú að hæða niður og döður hérna á snæpernum. Þetta stórt kill. Bara fínt að Monkey fær killið. Nei, Young Bolli fær killið miklu betra. Stiljuþúr. Botturnin náðið næjuna mörgla bara núna. Forza Rolling Thunder frá Pango. Það að koma Wisdom. Ég held að þeir getur fæta þetta Wisdom á TSR. Þeir þurfa bara, já, þeir geta gert það. Snæperi samt að respawna. Monkey búin að finna stakkana, þeir eru allir að fara í þetta. Hann klera litla stakki. Þetta er triple stakkaðar instance í þess mér. Þetta er samt erfitt contest sko. Snæperinn komin aftur núna. Þeir eiga samt allt, eiga rafið. Það búið að finna. Please, ég ekki ennþá komin í level 6. Please, einhver nái Wisdom rúni fyrir Please. Ok, hann var að dinga, komin í level 6. Ok, þeir ákveða að kontesta ekki Wisdom rúnin eða þess að stakka sem ég held að hafi kannski bara verið fínt. Það var í lofstutt snæperinn til að fara í eitthvað Wisdom rún play. Radiant's bottom tower has fallen. Hann alveg detti í diffusal á Pango. Það getur hann diffusa hvað einasta situation sem hann vill. Já, þetta líka alveg svolítið low mana hetjur. Er þetta kill? Þeir eru náttúrulega með Maledict á hann, sko. Já. Það rosalega góð leið til að drepa Tide að setja Maledict á hann. Hann held ég bara döður. Já. Tók nú sinn tíma sann, sko. Já, en þú veist, það enginn sem getur komið og hjálpað þeim þarna, sko. Nei, leiðilegt að vera Tide en þarna líka fastur bara. Já. Og bara bíða. Já, líka þú veist, það ekki séns að þeir drepa hann nema bara Rubik sé með Maledict. Annars, þú veist, hann getur verið með Maledict en hann getur svo sem drepað hann líka með Hoodwink ulti. Hvað þessi Monkey með? Mér finnst hann ekki að farma, finnst mér. Hann bara endalaust að hoppa í trjám. Hoppa í trjám. Já, hann ekki ennþá komið með... Hann að fara eitthvað Echo Saber. Já, hann búinn að vera bara... Já, hann svolítið fátækur á þessu Monkey, það alveg rétt í þér. Þú Alchemist að fara að koma. Lendi í smá rugli. Hann komið með Armlet. Battlefury að fara í blink. Ok, hann með Maledict á sér á sem Alchemist og hann Hoodwink út af líka. Hann með þetta regen. Já, hann með svo mikið regen, sko. Og Armletti líka, já, einmitt, hann tókla bara Armletti og skellilega því. Það vantaði samt ekki mikið upp á hann. Heyrðu, wow! Þetta fucking play, sko. Inksvöla Rubik og hoppið í trjánum og inn í veggjónum sínum, sko. Þetta rangt, sko. Þetta svo fyndin hetja, sko. Heyrðu, hann veit. Hann veit. Ef það eitthvað... Nei! Þetta minn Gísli, sko. Ef það eitthvað leið til að bösta stakkinu aðeins að leika sér, þá það svona, sko. Já, þetta var snill. 17 mínúta Battlefury á Örsunni. Það oft verið betri staða en það, King Chris. Alchemist eitthvað, hann komið með... Hann komið með blink, hann blinkar á kurriðarnum hjá honum. Hann sennilega að fara í blink þó Pango líka næst, sko. Það ekki? Jú, einmitt, þú veist, síðan var þeir bara báðið með blink. Geta góða saman. Það komið blink og Tide líka. Ætlaði að reyna... Hvað fór Tide í? Bara naki blink, eða? Nei, hann fór í einmitt, fór í Vlads og síðan blink, ok. Þetta mjög næst Vladsleikur. Banani! Monkeyin og Örsun fíla mjög mikið þessa ári.
Komið með þetta ekkosepur og farið í Desso, einmitt. Þetta svona fyrsti Alchemist-leikurinn sem við sáum í dag sem actually, þú veist, Alchemist Network, sko. Já. Restin búinn að vera svolítið gúlag. Já, ég held að þessi hetja sé pínu kannski bara karri-hetja. Sért ekkert mikið að setja einhvern annað. Já. Já, ef hann support eitthvað, það þarf að ganga allt anskotið vel, svo. Já. Herðu. Ból og últa bangoinn. Og hann samt að bara últa fyrir Lýsi-últið. Það samt vera að murka Ingmund hérna. Örssan alltaf gerir sjúklega mikið damage við hann, en ekki nótt að drepa hann. Hann að reachina upp með chemical rage-inu. Ég með diff og hann getur slóð hann og vilt. Einmitt. Það ykkur að leika, hann eiginlega svolítið að brjóta á þeim lappirnar hérna. Þeir eltun út allt og hann bara skoppar hingað og þangað fram og tilbaka. Drepa 4 hetjur á hlutverkasetrinu og tapa engum. Radiant's bottom tower is under attack. Ég veit, þetta leit nú þokkalega út fyrir TSR í smá stund, síðan bara Pango-últi var aðeins að skemma fyrir þeim, sko. Já, einmitt. Hann líka, það munaði mjög litlu að Pangoinn hefði burstaðar áður hann næði rúlinn út. Já, og Rúbikinn með staur. Radiant's bottom tower is under attack. Og overpower, nú hérna blautur draumur og alveg öfn að rætast. Staur og lemja. Það gæði veit hann ekki hægt að vera með staur og lemja á sama tíma, sko. Þú veist, hann getur lamið. Staurinn náttúrulega lemur, sko, en staurinn fær ekki overpower. Nei, en svo overpower hann þegar staurinn búinn og... Já. Blink. Rúbik með 104 damage, það mikið, sko. Já. Vinna svona Rúbik eitthvað, overpower, lemja eitthvað. Það þetta blinka örsuna. Sko myndi Abi ekki bara vilja aðeins að farma? Nei, óþarf maður. Sko, af hverju hann að farma að hann getur lanið flæði? Já, en þú veist... Bless. Smagurinn. Það hoppar út. Djúvill getur þessi Abi samt hoppað maður. Hvað að gerast? Ég veit ekki hversu oft ég hef verið að elda þessi hetju og ég bara, þú veist, að lemja hann og síðan bara hoppa hann upp í tréð. Þannig á að vera... Svona bara farið. Þannig á ekki geta hoppað upp í tréð þegar ég að lemja hann, sko. Nei. En samt einhvern veginn gera hann alltaf. Snæperinn líka ennþá svolítið óáreittur í þessum leik. Herðu, komið Axe á Alchemistinn. Hverjum var hann að veita það? Það lítur að vera Pango. Já. Gaf Pango og Axe, hann alltaf sjúklega sterkt með þessu diffui. Og hann núna að fara í meitslegir. Ok. Vill prokka ógeðslega mikið á sulli og anstæðinginn. Það Já, sérðu þess að mana þjá hann, bara Axe hann á það. Það mistíf dodsaði snæperúltið. Það líka brummi, sko. Hann hrikalegur. Ok. En fínt rafið hérna, finnur snæperinn ógeðslega gott út hjá Pango. En Pango svolítið að labba yfir þá hérna. Já, þeir eru svolítið mikið allir döður á TSR. Það var ekkert follow up á þetta rafið, svolítið fínt hafi verið. Já, snæperinn hafði samt dæla út miklum skada þótt hann hafi lent í rafitinu og verið eitthvað með tætt í enninu. Hvað snæper komið með núna? Hann búið með? Nei, hann að fara í... Já. Þessi Pango Axe kom líka mjög sterkur inn hana. Bara þú veist, 1 Shieldcrash, prokkar, diffuðu síðan aftur svarsbakul og bara Monkey Kingin átti ekki urðu af mana eftir það. Hvað? Þetta bara að tjekka hvort það verði einhver. Spurning hvort ég vilja setja upp fyrir einhver tormentur núna. Eða hvort ég vilja bara halda fram að pressa mappið. Ok, kemur leyniskipta mín hlaupandi með haste. Sniper here. Ok, Örssan að farma þarna bara rétt hjá og Rúbik með Dead in the Water. Hvaða spell hann ekki búinn að vera með á þessum Rúbik? Hann elskar að stela spell. Hann með blink og ankorið, sko.
Ok, Örsan. Þeir veitir náttúrulega ekki af honum, en hann bara hérna hliðin á þeim. Þeir fara bara í tormenturinn. Það er enginn að fara að kontesta. Nei. Það sko. Ok, fá Rubik's Yard. Getur notað hérna liftið til að seifa vinnu sínum. Já, og fær náttúrulega Shardin líka ef það er upgrade í boði. Nú er hann að farma anskoti mikið á Pango. Já, þessi Pango er náttúrulega, hann fekk Axinn sko, þess vegna er hann með svona mikið networth. Og hann er að fara, einhver að fara í næsta Ax. Hver fær það? Nei, ég myndi setja, er eitthvað góð, það er náttúrulega gott að setja, sko ekki gefa þessum Dog Sniper Ax, sko ég myndi gefa Rubik Ax. Sko Grimminn samt gæti líka alveg lent á sér sko. Grimstroke Ax er drullu sterkur. Það er samt þarf vel að vera góð hetja, náttúrulega er fínt að búa til af Monkey King. Já. Og Ursa svo sem líka, kannski aðra Monkey King. Monkey er bara ekki með nýtt. Hann er búinn að hætta þetta dessuinn. Já, það er að fara í Maelstrom. Emitt. Það er búinn að skjóta sig alveg smá í lögnu á þessu Monkey sko. Þeir eru allir að típja hérna inn. Sko rúllið er að klárast eftir smá. Þetta er hrikalegt rúlsamt sko. Já. Þeir keyptu allan á nægan tíma þannig að liðið er mætt hérna með honum. Núna er hann döður á Pango. Þeir pick upp 2 killirni á TSR. Ingmundur blinkar inn. Spurning hvort þeir vilja reyna að fæta þetta. Brummi er sterkur inn í hringnum, en hringurinn er runnið út og það er Inksvel á alkymestinum. Þeir geta samt kannski drepið hann hérna. Nei, hann missar á Malediktinu. Unlucky maður, ég held hann, ok, hann deyr samt. Það var að Malediktaður. Sniper gameplay hérna sko. Þetta er náttúrulega frí sniper leikur sko. Já. Sniper here. Svo eitthvað að... Hann er komið með Ax. Þú búið að gefa þessum Dog Sniper Ax. Það er svo toxic að gefa þessum Sniper Ax. Ég bara áttum ekki á því sko. Það er einhver Rubik að solo karja leikinn, búinn að stela bara öllum spellum hvern einasta fight og þeir gefa þessum Sniper Ax. Það er crazy sko. Nei, þetta er mjög gott pick-up en líka... Nú byrjuðu Ursa er hérna. Já... Á litlu ferðinni. Ég er ekki sem Ursa vilji vera hérna samt sko. Hann var tekinn og Abbi hittir ekki. Meira svona Sniper eitthvað. Bang. Já, geðveikt. Nei, hann næði. Hörru, núna Blísi. Það er ekki drepið hann please, flott, takk. Ok, núna er Bergur einn að rúlla samt. Hvar er liðið hans? Þeir eru að koma hérna. Ok, Angor. Hann er alltaf með þetta Angor, hann er alltaf með eitthvað snildaspell. Já. Það er án 2. Já, það er Maledikt á Pangonum, en honum er alveg sama samt. Hvað er allar þessi gæði að lifa af því? Nei. Já, það eru helviti sterkir Ludo. En þetta er held ég bara einn lengsti tímfætt allra tíma við hennan tier 2-turn sko. Þetta byrja, við skulum minnast á það, þetta byrjaði þegar að Flying rúllaði inn á Ursuna fyrir svona 3 mínútum. Og blinkaði þarna yfir kliffið og eitthvað, það típið allir inn, þeir eru bara ennþá þarna. Og þau eru ekki aldrei búið að lemja turnið inn. Herru, hvað var allir að kaupa núna? Annan Ax? Er hann strax? Nei, nú það segja að það er komið strax með annan sko. Það hefur verið gali sko. Hann er búinn að segja, jæja, Otta að gefa Ax dæmi, fór hann að kaupa sér item. Taka rósina það hver á skilið að bera Aegisinn. Er það Sniper eða er það Alchemist? Það er Sniper, frýr Sniperleikur. Frýr Sniperleikur. Það er líka að gleymast að Sniper er hér sko. Það er rétt. Þeir ætla að finna hvern. Já, þeir smóka hérna.
Með Rúbikinn fyrstan. Pango og Alchemist eru ekki með. Já, takk. Takk, Moisla mín. Moisla með hjartfullar komments hérna á Twitch-chatinu. Ég því miður ekki með Twitch-chatið fyrir fram á mig. Ef ég væri með það fyrir fram á mig þá væri ég líka ekkert að lýsa leiknum. Ég væri bara eitthvað að jappa við Twitch-chat, þannig að kannski bara fínt. Finna Blísi hérna, hann er samt með glimmer, þeir eru ekki með detection á hann, en hann er samt kominn í ansi hann er búinn að finna lykt. Hála nýs hérna. Það er svo sett maður. Blinkstone self, gameplay, eitthvað. Christmas er farið basser. Já, akkurat. Hann lítur að vera að fá BKB það á Curry. Hörru, Sniper gear? Nei, please, einhver vision. Vá, flott, verð dust. Noob support. Frýr Sniper, vá, djúsis. GG and mid, and fast. Hann er svo sem með Aegis líka á þessu Sniper, sko, skulum ekki glemma því. En þú veist, það hefði verið fínt að poppa honum. Já, þú veist, það Shadowblade var hérna komað með opnu sköldu þarna, það er saman að vera með það heil lengi. Já. Og Alchemist er búinn að queue upp á annan Axe, þá sennilega fyrir Rubikinn. Eða hérna Grimminn. Mætti nú halda að vera gáðilegur úr Urban. En hvað veit maður, það endur eftir hug. Radiant's top tower is under attack. Hvað ætli sé? Langt í Blísi Rapier. Outposti hérna, þannig að Sniperinn getur nú bara TP-að til þeirra, eða ekki, með hennar Aegis. Hann getur líka shadowbladea sig inn í eitthvað neutral camp og fara að farma, það verður úkislega mann ef hann ekki gera það. Hörru. Burst. Ok, finna Rubik hérna, það er nú bara fínt kill. Já. Vá, nei, please. Minna svona eitthvað, lifa alltaf af með ekkert. Hörru, Akkerið bara fyrir á eftir honum, alveg saman. Já, þannig að það er spellimuna meðan hann er að rúlla, en það er nú að klárast núna og Akkerið er enda á honum í smá stund. Hörru, hvað er Sniper? Þetta er mæk hérna sko. Sniper gear? Spurning, hvernig er hann á líka? Hann er búinn að tanka svo mikið að drastli á þessum Pango, sko. Clean up. Og að þeir finna King Chris líka á orsinu og forsta 9 sekundar BKB-in hans. Bara til að hlaupa í burtu. Spurning hvort þið ná honum ekki bara samt. Hann er að fá stönn eftir nótt. Sko. Já, hann er nú samt, sko. Það er mitt. Þetta er bara fullkomlega eðlilegt. Hörru. Hann er inn, okkar maður, á Alchemistinum. 2 buybacks. Expanded á supportunum í TSR. Það er ennþá Aegis á hann sem Sniper í 1,5 í viðbót, sko. Og hann er að fara í Vogue Pike. Þannig að ég vinn þetta veðmál sem að er engin veljum fyrir. Já. Hollurinn, dæbakkaður, molnaður, meltaður. Þeir eru að spona hérna Monkey og Tide. En ég veit nú ekki alveg hvað þeir ætla að gera í þessu málum hérna mitt hjá sér. Hvað segir ykkur? Monkey getur gert eitthvað. Hann er nú komið með BKB. Já, þú veist, hann er svolítið kominn svolítið langt náttúrulega frá liðinu ef hann fyrir að finna eitthvað þarna. Ég held honestly þeir væri í betri stöðu ef Monkeyin hefði verið aðeins duglegri að farma í byrjun á leiknum af því að þá væri hann kannski í betri stöðu til að hoppa á Sniperinn en núna... Já, já. Það voru líka alveg bara svona nokkur unlucky, þú veist, go sem gengu ekki upp, sko, sem að, þú veist, hefðu alveg getað gengið upp. Já, búið að gifta Axe og Rubik. Anskotið er þetta gjafmildur Alchemist. Hann er búinn að gifta sko 3 Axe og hann er samt bara, þú veist, up there in net worth, sko. Maður sá eins og hinum Alchemist leikjuna þá gaf Alkin bara 1 Axe og komið bara neðstur, bara neðan fyrir eitthvað Dark Willow eða eitthvað. Hvað er Bergur að kaupa hérna? Satanic á Pango. Hvað er sjúklingur áhugavert?
Þeir smóka hérna, getur fundið Rúbik. Hann með samt Ghost Scepter, þeir geta ekki lamið hann en það nú runnið út risa Maledikt á 3 hetjur. Spurning... Verður þetta clean up? Nei, allavega ekki Billy, Sniper og Grimstroke eru bot. Radiant's middle barracks are under attack. Dire's top tower is under attack. Þetta bara stefni frían Sniper-leik sko. Monkey hoppar. Galið að sé eitthvað Grimstroke 1 að sjó á veifinu eitthvað. Hörru, Grimstroke fekk Axel. Hvað að gerast með hérna farming-skiptið á þessum... Hann er búinn að gefa 4. Já, hann er búinn að gefa 4 haxa. Hann gaf Rubik Axe fyrir svona 37 sekundum og síðan bara gaf hann Grimstroke Axe eftir það einhvern veginn. Það er galið sko. Já, byrjuð þarna. Þetta er ekkert smá, þú veist hvað er mikill tíma þetta milli, það er ekkert að sjá það, nein. Ég held að sé ekki hægt sko. Þetta er alltaf mjög stuttur tími sem hann tók hann, hann alltaf fær GPM fyrir hvern axe hann gefur sko. Hvað er hann komin mikið GPM núna þá? Þannig með 60 bónus attack damage fær hann ekki líka, þú getur ekki séð hérna extra bónusskóld, það var 2 fyrir, hörru, risa Ravage á 4. Nú er spurning hvort að þetta sé nóg til að díla við þetta nettohlýt sem þeir eru með. Og hann King Crisp bara ráðnar. Já, Monkey Kingin var líka bara ekki með sko. Axarinn fann þarna frábært Ravage en það bara því miður er ekki nóg. Þeir deyja bara 4 og fá ekkert í staðinn. Nú er alveg spurning hvort að TSR vilji reyna að standa eitthvað meiri í þeim. Lemja hérna gegnum backdoorið, glyph, flott. Það er náttúrulega frýtt glyph, þeir fá glyphið við melee raxinn, þannig að að gera eða smá tíma í þeim. Sniper er lemur bara sko. Já, hann er með double damage og Sniper líka. Það er gal, Yngvi er búinn að gefa sko 4 axa og hann er samt yfir hæðsta korunum í TSR. Það er pínu crazy sko. Ég ætti að segja að hann, hvað er hann að fara í AC? Já, hann var að fara í AC. Og þetta er Pike og Sniperinn líka. Hann er bara en super tanky, high armor, attack speed. Já. Lemur fast. Já, og all liðið hans sem er Akanim. Búið að króta á mappið. Bergur ábygglega að segja að drullast að vera með liðinu. Einmitt. Þetta er Sniper here. Þú farma bara veist mikið. Þú ert með overall svona 20k goldlít yfir alla. Þetta er svo umulig hetja þessi fucking leyniskytta sko. Hræðnar gæti nú bara verið drullu fyndun og bara eitthvað moonshot líka sko. Nei, skulum ekki gera það. Ég held nú að TSR gæti nú bara að fara að kolla þennan leik ef ég á að vera hreinskilinn. Já. Það eru 3 dauðir, ekkert buyback og... Ekki að reyna að vera leiðilegur en ég held að þetta sé bara búið. Já. Þetta er bara 2-0 hlutverkasetrinu í hag og þeir eru þá búin að gulltryggja sér sæti í úrslitum Kraftfélagdeildarinnar 5. Já, þetta var eiginlega bara mjög convincing. Já, Game 1 var nú ekki convincing sko. Nei, en Game 2 var convincing. Það var bara snemma sett. Já, einmitt. Þetta líka bara komu allir mjög vel út á lanes í þessum leik. Já, þetta var bara win lane hjá öllum. Þú veist, þetta líka bara held ég svolítið unnið líka í draftinu. Ég held að það hefur leikið svolítið á það með þessum flexpickum. Getur við ekki séð það núna hvað hann gaf angst? Er það ekki öll dippin bara? Það eru hvað, fyrsti, annar? Já, getur séð í network chartinu dippin hjá, já, tjekkaðu hvernig supportarnir fá Axe. Mér langar að sjá tímamismunin á Axe og Rubik og þegar hann fær. Ok, 32. HA?! Guður, what?!
Ha? Nei. Ok, með að fara á alkemistinn, hvað var, getur þú sé gull? Þetta er akkurat mínúta, hann er með 4200 GPM, confirmed. Hvað, hann bara insta bæjar ax? Þið þurfið ekki að check my math, hann er bara með 4200 GPM. Trust me, bro. Damn. Ég held að þessi MVP alkemist hennan, sko. Já, hann átti alveg stjörnuleika á þessum alkemist. Og já, Þetta hef ég aldrei séð áður. Og líka hann var samt, nei, 1000 GPM, 1064, já, akkurat. Hann líka alveg frábær leikur hjá Berga á þessum Pango. Já, hann alveg, þú veist, ég myndi segja þegar kemur að teamfightunum þá var hann MVP þar því bara það að geta komið í veg fyrir að vera rafilsæðir, hann var alltaf komin í kúruna fyrir. Já, maður líka sá það í draftinu, þeir voru alveg að búast við því að þessi Pango væri mitt. Já. Og það snýri svolítið upp á þá að Bergur geta bara tekið hann og fengið sniper here. Svo fenguð þið bara Bitcoin miner carry frekar og... Já, einmitt. Bara opnaði gagnaver á botinu og ekki keypti 27 akanems á 3 myndum. Það eru mjög að dragst líka, vertu rólegur, sko. Já. Þetta var... Ég er lost, sko. Já, en eru ekki bara óskar hlutverkastitrinu til lukku að vera komnir í finals og bara þökkum TSR fyrir frábært mót í kraftdeildadeild 5. Já, þetta var mjög góð framist. Þeir eru því miður dottnir og leik hérna, en það er nú bara rétt í blá lokin og voru búin að einni sériu frá finals, þannig að þeir standa sig alveg frábærlega vel. Og já, við erum þó að fara að sjást næst á 50-daginn held ég, þegar að Rím er að fara að kljást við AHI hitt sætið í úrslitum á móti hlutverkasetrinu. Já. Kljást við það ekki bara þá? Já. Bara takk fyrir áhorfið og takk fyrir okkur. Já, takk fyrir. Býttu hann að skipta akrein? Býtur ekki á? Nei, ekkert. Fiskurum leiði sjálfsagt mikið mér. Ég held þú þurfir Red Bull. Orkudrykkin. Ég þarf ekki Red Bull til að veiða. Ekki fyrir þig, fyrir þá. Fyrir fiskana. Býtu, fylgstu með. Red Bull veitir vængi. Ekki slæmt en... Ekki svo gott heldur. Welcome everyone to the Kia Tiltproof Challenge. We're here to see if 4 gamers can stand up to the test. Ramon getting ready for his greatest challenge yet. He's broken. Lost all composure there. Brokey getting ready. Yep. And he's off. Well, I'm looking composed. 2, 1. And well, that's a tilt already. All good. I'm so nervous. Carmen may be comfortable on the rift, but will she be at home in our tilt-proof challenge? The acceleration really kicking in. I think I already know. You touched the grass. Uy, uy, uy. Dios mío de mi vida. Oh, wow. I'm temblando. I'm so happy that I didn't eat before.